Silav û rêz xwişk û birayên hêja û rêzgiran û ezîz û gelek berêz. Evroke jî me babetekê hey dîsa jî li ser kawdanê Herêma Kurdistanê û babetê me yê ev şeve dê li ser hindê bît kanê boçî ev desthelate anku em çên pitir bêjîn binemala Barzanî û Talebanî vî miletî hinde rezîl û riswa dikin, vî miletî hinde hejar dikin û vî miletî hinde paş têxin. Kekê Omer tu gelek bi xêr hatî. Kekê Omer tu jî layfî şêr ke û bo hevala firike da. Dîwana me germ bît careka dî jî xizmeta xelkê xwe bikeyn pêk ve. Babê Xiyasî serçava hatî pismamê ezîz serserê min. Evroke babetê me li ser hindê ye, merem pê çi ye anku armanc pê çi ye, binemala Barzanî û Talebanî êkil zona zer êkil zona sews. Dê bêjî babê wa du jinê tînayîn her êkê jorekê ve û her êkê mala wî ya cuda ye ev e bi tenê tişêt çavdêriyê li jora xwe biket û hikmî lê biket eva dî jî cuda tişêt hikmî li jora xwe biketin. Yanî bi rastî jî ev ê te du binemalê gelekî bê rêz û bê qîmet in. Bi rastî jî binemala Barzanî û binemala Talebanî du binemalên rastî jî caş in, rastî jî xaîn in gel miletê Kurd. Û eger em bên û temaşa bikeyn, bi rastî jî demê em bibînîn ev miletê wisa em em bi di vî kawdanî de dibînîn li ser muhîtekê neftê, gazê û xazê û di van di destê van diz û gendel û zehtota ve, van xaîn û talançiya ve em dibînîn ku çawa rezîl û riswa ye, em dibînîn çawa yê hejar e, yê qerdar e, yê deyndar e û di eynî dem de tu temaşa bike ev ê tenê bêrêztirîn kar li gel Silav ser çawa berwarî bi xêr hatî. Li gel mamostayê me dikin, li gel fermanberê me bikin, da zarokê me jî paşkeftî û nezan bikin. Yanî bi rastî jî tu her karek û kiryarekî temaşakê ye vê desthilatê ji xiyanetê zêdetir li miletê Kurd nake, taybet jî li Başûrê Kurdistanê. Demê demê tu kesek bî welatparêz bî, kurdperwer bî û jîngehparêz bî, tu çawa vî kesî li ser xwe qebîl key serok û rêberê te bît? Tu çawa vê deselatê qebîl key ku ev deselata 2 mîlyon birmîlê neftê difiroşîtin û ev desthelata henê me wisa birsî ket, me wisa rezîl û riswa ket, me wisa hejar ket, mamostayê me bêqedr û bêqîmet ket, mamostayê me bêy mûçe û paşkewt biket û vî paşkewtî vî mûçê wana dizîtin. Rastî jî ev kar û kiryarê tenê naêne qebîlkirin û ev tiştekî geleke dîre ji prensîpên kurdatiyê û welatparêziyê, lewma jî divêtin em li ser vê xalê jî ev rûke rawestiyên ku mala Barzan, mala Taleban armanc jê çi ye hosa miletî rezîl diketin. Mala Barzan, mala Taleban bo çî hinde dizya ji miletê Kurd ketin. Bo çî hinde miletê Kurd dixwazîtin yê paşkeftî bît, yê nezan bît, yê xasxazok bît yan jî bi tenê eger êk mûçexor jî bîtin, mûçê wî ji bo wî bibîte mizgînî. Bi rastî jî ev jî eybeka geleka mezin e. Lewma jî daxwazê ji hewe têja dikem hîn hemî layfî şêr bikin û tila xwe li şaşê bidin da mêvanê me zêde bin û em dê li ser vî babetî rawestiyên. Ev şeve her koylek û melaqek jî bêtin dê rêkêdeynê bila bêtin kanê wî çi heye bila bo me bêjîtin. Em dê bersivêt wan jî deyn û dê zanîn kanê Kekê Omer kerem ke ez ê te daxwaza kirî. Kekê min ê hêja. Kekê Omer tu gelek bi xêr hatî. Oy xêrendar bî rêz û silav bo te û civata te. Spas û rêz bo te civata min bi heweya xweş e û bi heweya germ e. Kekê Omer eger ez bikeme pisyarek arasteyî te bikem û bêjim yanî partî û yekêtî anku binemala xaîna Barzanî çi merem pê ye, armanc jê çi ye? Yanî hinde miletî hejar dikin, hinde parê zehf, hinde serwet û saman kefte destê van binemalê tenê de û hemî tiştekî li vî miletî vespêrin û vî miletî berev hejarî diben û vî miletî berev feqîrî diben û ew eynî dem de vî miletî berev paşkeftin diben. Ev e xaleka geleka giring e. Wan çi armanc pê heye? Ew bo çi dikene? Ewa divêt milet. Boçî wa divêt millet yê paşkeftî bît. Kevok bi xêr hatî ser çava. Fermo kekê Omer. Xwedê kakê kîvî vê desthilatê an ku van her du hizba wekî dibêjin ya bi xwe firse dîtî xelkê xelkê xişîm û xelk em nabêjin xelkê xişîm bes xelkê dilsafî û vê gavê bi xwe bi xişîm danin bi xwe yê yê bi delîve dîtîn ku ku ser misalat bin û diya divên hema hemî hemî dema û hemî gava hemî kes li bin dest û bin desthilata wan a bîtin. Vêrê bila xelk wekî Bobê Dêrkî gotî bila eqlê xwe bide deşûlî ma heta kengî Kurd û tu jî deşûlî wekî wekî çaw hema em dêjin gelek can bijîn em teqlîdê nakin bes ba hinek min mirov teqlîda kesên şaraza û û û baş û yanî evên evên pêşkeftin destî da û pêş dikevin mirov teqlîda wan kesa biketin teqlîda wan kesa neketiye kuêle bît û û her ezbenî ezbenî û ez xulam û ev e. Li vêrê bo me diyar bîtin sekê heta nûke jî te behsê mûçey û bûçey û û û û mûçê fermanbera kir. Heta dihî jî wezîrê darayî herêma Kurdistanê da di daxuyaniyekê de got Heta parê me ji Bexda têt em dê lîsta mûça hazir e em dê mûça deyn. Li vêrê em dibêjim ez nabêjim wezareta darayî ez bêjim wezareta veguhastina parey. Ji Bexda bû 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 Herêma Kurdistanê bû fermanbera. Vêca bila xelk bila xelk li bîra wan a bîtin û rojê rojên dahatî de wekî dibêjin aqlê xwe bidene şolî û û û nemînin ser wekî dibêjin ya bab û bapîra bila em rêzê bab û bapîrê xwe digirîn bes gelek tiştê xelet em ê fêr kirîn vê em li ser wê xeletiyê berdewam nebîn em li ser ser zimanekî zimanê pêşkeftinê bîn zimanê eqlî bîn eqlê xwe bideyne şolî Nemînîn kuêle û û û û xazxazok li ber ber destê van her du hizba çinkî wekî te gotî ser behra neftê em bêjim ez bêjim heke xwe meleva di nav behrê ji da bin yanî heke vê gavê melevaniya ji nav nav vê gaz û neftê de bikin bar bike têra wan nakin çinkî bo çî çinkî yek edalet û û dadperwerî di nav vê desthilatê de nîne. Belê. Rast e, dest xweş kekê Omer ez jî gel te hev hizirim bi rastî jî evana divêtin me paş bêxin, evana divêtin me nezan ken û evana divêtin me hejar ken boçî wekî te kerem kirî da ku ew berdewam bişên desthilatê li me biken û eger tu temaşa bikey wê de mala Barzanî blok bike ew kîşke kanê navî bû min binêje da ez wî blok kem kekê Gîvara. Ez dibêjim me hemî mêvanê hêjahî gelek xêr hatin ser çava. Tu zanî her kesekê xebera bêjît ew tişt bes carekê bêjît û dê wî blok kem. Tenê dê derkevît û careka dî neşêt bête di jora me de. Belê ew ê xebera bêjît bila kerem ket. Belê. Belê. Sekê li vêrê nimûne me hey ez dibêjim ev deselate jî yanî van xîlalê van 32 sala de van 33 sala de gelek ya serkeftî bû tu xutê da ew xuta danay xuta bê bê yekê dibêjin kesên kesê ava ketin ser bê aqiliyê û û û yekê dibêjin yê nezan Heta radeyekî jî ya serkeftî bû, bes ez bînim roj bo rojê, sal bo salê di salê dahatî de ev xelkê nezan û û yê paşkeftî dê pêş dê pêş kevît û dê zana bîtin û wekî berê namînît. Çinkî me çendîn dergehê heyîn ev e berî nûke belkî dê bijîn Ev ev teknolojiya wisa nîne bû. Vê gavê heke tu li kanalekê ragihandinê te daxuyaniyek daba da îhtîmale wê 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 daxuniya gotina te da wekî xwe da parçe parçe kin belê pal vê gavê li vêrê herêkî kanalekê hey û ragihandin gelek şêwaya hey tu şê peyama xwe bigehînî tu şê hizir û bîrê xwe bêjiye xelkekî nîşa xelkekî bideyê rastiyê rastiya xwe û dewrûberê xwe nîşa xelkekî bide û li beramber xeletî û neheqî û needaletiya beramber bo xelkî diyar key da xelkek bizanîtin ku ku xelkî dihête guhorîn û înşallah dê dê berev pêş çîn. Ekîd ekîd. Di bila te piçeka dî jî axiva da min. Fisteqa xwe xwar ba. Xwedê bira ku ez manê tu vê tu pisyarekê ji me bikey û eger şiyanê me da bîtin em serbax vîn em dê bersivê deyn bira. Ekîd ekîd ne ne çavê te maçî dikem destxweşiyê li te dikem kekê Amed dê pisyar hebin û dê gelek pisyara ji te û hevala jî kem. Kekê Karwan tu jî bi xêr hatî ser çava û ew hevalê taze tên jî eger em hindeka yanî kit kit bi xêr hatina wan jî nekeyn divêt li me biborin lê ez hemiya dibînim û hemî ser çava bên bi xêr û silamet û hîvî dikeyn ku babetê me şêr ken û tila xwe li şaşê biden û jora me jî follow ken bi vî navî da ku followêt me jî zêde bin da ku jora me zengîn bibît û mêvanêt me jî berdewam zêdetir lê bên da em jî pitir bişên xizmeta hewe bikeyn. Tu zanî kekê Karwan min divêtin ez bijme birayê xwe yê hêja bawer bike Boçî min berî çend rojeka gotinek kir min gotî em zindîkujêt mirîperistîn. Min di kîrê de ev gotine kir di jora Hişyar Koçerî ve ew ê stranbêj layfek vekiribû. Ew ê jî bi xwe gazinde dikirin harîkariyê wan ayêne kirin wekî pêdivî û gazî min kir gotî em hez keyn tu bo me hindekî bax bî li ser vî babetî. Ez mêvan kirim ez çûme wê dirkê Sefîn Kalo jî hate wêrê. Min jî min ev gotine kir min gotê yanî ev gazindê tewe Dilşat Nêrweyî jî hat bo twê jorê de û gelek hunermendê dî hat bûn hemî jî ew bûn evêt ku negehiştîne mafê xwe evêt ku xedir li wana bûy ewên ku yanî hatîne ji bîrkirin ta radeyekî Keke Ömer eger tu mayka xwe bigirî dê dengê min baştir ête te û dê te hevala jî. Belê spas. Lewma jî min gote wana em miletekî zindîkujê mirîperistîn. Bi çi şêwazekî jî tu dişêyî vê gotinê bikey? Yanî vê gavê em dê bêjîn kîvî. Em hema hema dê behsê kîvî keyn. Eger vê gavê tu temaşa bikey xizmeta kîvî diket û her roj bêt layfa veket û sê saet û çar saeta jî li ser kursîkeka req û hişk rînte xwarê û mêvana wer bigirît û pisyara biket û babeta şilo veket û bersivên hevala bidet û xêrhatina hevala biket û ji bo hindê da ev milet e, ev xelk e, ev genc e hişyar bibît gehîte hemî mafê xwe wekî te û babê Dêrikî her duka gotî pîçekê serê xwe bidene şolî, mêşkê xwe bidene şolî, hêstoyê xwe nebaden, te zaniya ne. Vê gavê Kes qedr û qîmetê min nizanît an kes qedr û qîmetê Umerî nizanît ez kes qedr û qîmetê êkê wekî berevan Umerî nizanîtin. Belê heker hat û sibahî çavêt me ketine serek vêca em bi kuştin çoyîn, em bi mirin çoyîn, em nesaxiyek çoyîn, em bimrîn şnîka dê berê xwe bideyê dê çawa methêt me êne kirin û dê bêjin ma vêca ma mirovekî bi aqil bû, ma mirovekî çav netirs bû, ma mirovekî xwe gorîker bû, ma mirovekî nizan kuro babê min were vê gavê de ez û tu pêkvekar û xizmet û xebatê bikeyn da em bişên vî xelkî hişyar bikeyn da em bişên vî xelkî ji bin vê zilm û zordariyê bînîne derê da em bişên vî xelkî we bikeyn karekî wisa bikeyn ku em bişên bibîne Perjanek ji bo vî xelkî da ji bin vê zilm û zordariyê derbas keyn. Lê eger tu bêyî û tu temaşa bikeye vî miletê wisa yê reben, wisa yê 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 zulimlêkirî. Em ê deçîne ser muxber. Belê. Erê dengê min tê te ew e? Kekê Ömer deng tê? Dengê te tê. Bele dengê tê durist e bes e. Tu wê tasîrê te çû xwarê vîdeo. Belê. Belê. Dengê te durist e bes karwan daxil bû ez bêjim axift wek ku dîs ne li gel te bû. Aha. Eynin daxwaza maykê kir min lewa eynin serî bes Belê belê nê hate maykê hatet maykê da bes ihtimale ka telefonek bû hatiye çi. Bersiva yekî daye ji min ve. Belê belê ne kêşe ye. Berdewam be. Em dil hîviya wan jî bîn ne mişkîle ye. Wîn hemî bi xêr hatin, serçava hatin ew mêvanên ezîz û ew mêvanên hêja, ew hevalê şinî ku hatîne di jorê de hîvî dikeyn hevalê xwe mêvan ken û gazî hevalê xwe biken. Û ev ê ji derve jî guhdariya me dikin tila xwe li şaşê bidin da jora me zengîntir lê bêt û babetê me yê ev şeve jî babetekî gelekî giring e bawer bikin eger em hizrê xwe bikin eger em ji dil li ser vî babetê rawestiyên dê heşên hemî êş û azarê miletê xwe ev şeve deyne niyasên an jî deyne zanên. Baş halê te Zeynep. Xwedê kekê Elî ew Elî Elî Mihemed e. Ew Elî Mihemed e silav diket û pisyara halê te diket. Sopas ez zanim yê dibêjî behsê plan û bernameyên êketî jî bike. Plan û bername. Dê bila bêt bila bêt bijî were. Kesekê Kak Elî jî kakê kîvî Kak Elî kesekê rewşenbîr e çunku quta derçûyê zanko ye û gelek hizir û bîrê tû gelek can in yanî babetê tû can şirove diket. Yani ne derçûyê zanko Ne bar bike derç wekî dibêjin qutabiyekê şû ez ez fexrê bem ku ku cîlê nûke yanî ewela em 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 yêdborîn şî wextî bes ez Ez ê dilxweş im yanî ez ê geşbîn im gencê tu wekî kak Elî hizir û bîrê tu yanî yê serdemiyane ne ne yê wekî dibêjin yê gemargirtî ne. Emer ma ma Barzan ne berda berda maney azad bê Barzan. Belê wat gotin wala min bi xwe îşta peywendî pê nekiriye bes deng û basê berdana yê bo me hatîn. Kardo necar kada kardoy wergirîn kardo. Manê bira kakê kîvî ne yani ez nizanim ser çi esas bête girtinê bû çi tête girtin yani ka bila bila her kesekê bête girtin sera çi tête girtin yani eger xeletiye kiriye ve dadgeh û û polîs û dadgeh bila dewrê xwe rabin her kesekî ji me bit kî ji me bitin wextê xeletiye kir an jî berjewendiya miletî de nebitin berjewendiya xelkî de nebit em em amadeyî biçine ber dadgehê û ber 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 dadgehê û danpêdanê eyda xwe bikin yani ser çi esas yani çawa hatibû girtin û kê girtibû ser çi esas hatibû girtinê yani bû Yani ev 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 ew azadiya ew jê dibêjin em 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 azadiya Kurdistanê hey ha ev êkiş wan nimûna bû berî çend rojeke berî sê roj û çar roj e bo xelkî diyar bitin ku azadî nîne azadî ew e bes bi wan heye yê desta bo biqutitin bo wî azadiya hey ku xebera bêşte xelkî dirist e ev e bes eger tu heq dewa daxwaza maf û mafê xwe bikey û mafê xelkî xwe bikey û û miletê xwe bike hingê li bêrê tawana û tu kesekê dirindeyî û kesekê dijî berjewendiyê miletê xwe yî. Belê. Tu zanî Kekê Ömer Kekê Ömer dengê min deng ve det boçî? Mayka hewe ya min ya ser mayka se mayka min a vekiriye ya ser seyarê ez dê çime xwarê ya xwe dê hez dê guhdar bim paşikê dê mecal hebî dê em daxil bim. Bila bila baş e em dê hîviya te bînin bila ser çava. Bila ezîzî tu ezîzî. Ka kardo ji xêr hatî bira. Xêr hatî kekê kardo. Silav şew baş be qurban. Serçawa zor bi xêr bê ka kardo em şew babetê me babetê me li ser hindê ye ku boçî ev hikmeta binemala Barzanî û Talebanî vî miletî hinde rezîl diket, hinde riswa diket, hinde hejar diket, feqîr diket, nezan diket, paşkewtî diket. Armanc jê çi ye? Tu çê bû me li ser baxvî û bêjî bira. Fermo. Belê, têgehiştim. Yani مەقسەدت ئەوەیە بنەماڵەی بارزانی و تاڵەبانی. بەڵێ. بەڵێ. بنەماڵەی بارزانی و تاڵەبانی بە خۆیان فەقیرانە هیچیان نمایە. شتێک نییە لە بۆوان. شتێک نییە لە بۆوان. هیچیان نمایە کاکە. ئەوجا ئەوانە لە خۆیان ئەمە تاوانبار دەکەن دەستیان خۆش بی. ئەوان هەر خۆیانە ملەتی تاوانبارکان لەبەرەوەی ملەتەکە گەوجە گەوجان یعنی گەوجێندراوە گەوجێندراوە کاکەوە گەوجێندراوە ئەوانە ویان لێکرد ئەو هیان لێبێ لەن ئەو ملەتە زۆر لەوەی گەورەتر بوو. ئەوانە کە سووچیان کرد بەحقەت یعنی سوک کرا لەلایەن حکوومەتی عێراقیش سوک کرا ئەوانە سووچیان کرد مع الاسف لە بۆ سەرکردایەتی کوردی نەدەبا سەرکردایەتی کوردی ئەمن با پێ بڵێم چێ سەرکردایەتی کوردی ئێستا لە بەغدا لە کوردستان و لە دەرەوە وڵاتیش پارتی یەکێتینە ئەوانە گەندەڵیان کرد نەک حزبە کوردستانیەکان دی نە باشترن بەهەرحاڵ ئەوجا نازانم ئەوانیش دواتر کە دێنە سەعوکەم ئارمانجیان چییە یعنی چیان دەوێ بەس بە کۆی گشتی پارتی و یەکێتی نوێنەری کوردستان بووینە لە هەموو شوێنەکان لە هەموو شتەکان پارتی و یەکێتی بەعقەت کیانی کوردیان تێکدا خواش لێیان قبور ناکا ئەوەی کەش دوایە کە دێتە ساحکم دوای پارتی و یەکێتی ماڵی ئاوابی ئەگەر شتی پێکرا ئەگەر شتیش پێ نەکرا هەر ماڵی ئاوابی. بەلێ بەلێ کەکی کاردۆ پراستی ژی یعنی ئەف کارێ تێتە kirin karekî plan kiriye û ev plana henê jî ya jehr kiriye pirasî û ev yani ev hejarîkirina milletê Kurd ji layê binemala Barzanî û Talebanî ve an jî em pitirşê bijîn ji layê Partî û Yekêtî ve ev e karekî gelekî metirsîdar e û karekî tirsinak e li ser milletê Kurd û pêşeroja milletê Kurd çunkî bi rastî jî eger em temaşa bikeyne Hemî mileta, milet û pêşkeftina mileta li ser destê genca, ser destê ciwana, ser destê cihêla pêş dikevît û geşe diketin. Belê eger temaşayî Kurdistanê bikeyn dibînî ku deha hezar û tu çê bêjî bi seda hezar gencêt me, cihêlêt me ev rûke li Kurdistanê bi berîkeka xalî li kolan û cadda digerin û bê kar û bê kesb û bê şol û ev hemî jî karekî plankirî ye. Ev plana henê min divêtin ez ji her hevalekî bipirsim ev e çi planek e? Partî û Yekêtî boçî dixwazîtin vî xelkî hejar ket? Partî û Yekêtî boçî dixwazît vî vî xelkî nezan ket? Partî û Yekêtî boçî dixwazin vî xelkî paş bêxin? Û ev e gelek gelek ya giring e divêtin em li ser vê çendê rawestiyey çunkî bi rastî jî Partî û Yekêtî armanceka geleka jehrawî û metirsîdar li ser vî babetî ya hey, lewma jî divêtin em pêkve kar bikeyn ji bo hindê da ku em vê planê welê bikeyn ku ev plana he serî negirît û ev plana henê bibîte rêkek ji bo azadiya vî xelkî ji vê plana jehrawî û ev e bi rastî jî yanî demê tu temaşayî vê vê planê bikeyî hîç dijminekî miletê Kurd bi vî şêwazey Kurdî paş naêxît û Kurda nezan naket û Kurda hejar naket. Tu berê xwe bidê mesela li Tirkiya di bin destê Tirka ku meztirîn dijminê miletê Kurd e. Kurda kareba xwe ya hey, ava xwe ya hey, gaz û xazê xwe yê teng, şolê xwe yê hey, moçeyê xwe yê hey, jiyaneka ya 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 şehane ya hey. Ji ber bilî ku di bin dest in e ew em behsê hindê nakeyn. Lê ev di bin dest in ev tiştê tenê hemiyê teng. Ba eger tu temaşa bikeye Başûrê Kurdistanê Em yê azad bûyn û eger tu vir temaşa bikey ew serok û rêberê me bi xwe hilbijartin jî ev e ew serok û rêbere ne ew ê bi sala kar û xebat û xizmet kirî li çol û çiya û li derbederiyê û li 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 rojên giran ev rûke em azad bûyn ketîne destê wan a lê ew bi hemî şêwazekî xedrê li me dikin xiyanetê li me dikin. Me difiroşin û ev ê tenê bi rastî jî bi hîç şêwazekî kurdayetiyê li gel miletê me nakin an jî li gel me da nakin û ev e karekî gelekî metirsîdar e bi rastî jî ev e armanceka geleka jehrawî pîs e li ser pêşeroja miletê Kurd. Çunkî eger em bên û temaşayî miletekî bikeyn demê di desthilateka diz û gendel û xaîn miletekî birêvebet û wî beref paşkeftinê û hejariyê bet Wateya wê ev desthilat e an ev serok e an ev rêber e an ev binemal e ya vî miletî beref nemanê dibe û ev e. Bi rastî jî planeke hîç dijminekê miletê Kurd neşiyaye li Tirkiye, li Iraqê, li Îranê, li Sûriyê li gel miletê Kurd biket ewa evro ke binemala Barzanî û Talebanî li gel miletê Kurd ken li Başûrê Kurdistanê. Û ev tiştê henê Yani ev plana he divêt bête aşkera kirin û ev plana he divêt neête qebîl kirin û divêtin em hemî pêk ve diş rawestîn û divêtin xwandinek li ser bête kirin. Divêtin ew kesên jîr û zana ne, ew kesên bispor in, ew kesên aqilmend in, ew kesên ku dîrok xwandî, ew kesên zanista komelatî şarezayî tê de hey, ew kesên siyasetê û zanista siyasetê têk vedden û danûstandinê tê de dikin, divêt li ser vî babetî bêne deng û li ser vî babetî xwe bikene xudan û li ser vî babetî bêdeng nebin bi rastî jî. Yanî bi rastî jî ev e karekî gelek û gelekî xirab e. Divêtin skala bêne tomarkirin li Mehkema Federalî ya Iraqê, divê skala bêne tomarkirin li li UNê anku em şên bêjîn li welatên nêvnetewî û bi rastî jî ev karê henê li ser hîç diktatorekî li gel hîç diktatorekî naête qebîlkirin. Lewma jî ev rûkel Kurdistanê ev karê li dijî miletê Kurd bi hemî şêwazekî yê tête kirin ku ev miletê he paş bikevîtin. Ev miletê he nezan bîtin. Tu berê xwe bide vê teknolojiyayê, tu berê xwe bide vê pêşkeftinê, tu berê xwe bide vê serwet û samanê Kurdistanê û tu berê xwe bide evî dahatiyê Kurdistanê ji dahatiyê navxweyî bigire, ji harîkariyên hevpeymana bigire, ji derokên yên sinorî bigire û ji harîkariyên dewleta Iraqê bigire û heta vê gav berî vê gavê jî ji ji parên petrola Kurdistanê bigire tu dê bînî ku yanî bi milyara dolar heyvane têne axa Kurdistanê de. Lê tu temaşa bike ev diz û gendel û xaîn e mûçeyê paşkeftê mûçe û paşkeftê fermanber û mamosta nadenê. Lê eger tu temaşa bikey ev diz û gendel û xaînê di binemala Barzanî û Talebanî wek dijminkarî kar dikin xizmet dikin ku vî miletî paş bêxin. Vî miletî nezan kin. Û eger te bivê tu temaşa bike li vê dirkê gotineka geleka giring ya heyî. Li ser paşkeftina her miletekî. Eger tu berê xwe bideye plana paşêxistina miletekî dê bînî ku sê sektera bi xwe ve digirîtin divêtin tu wan her sê xala cêbecê bikey dê miletekî şêy paş êxî. Xala êkê Kesên pêşeng in, kesên qidwe ne, kesên zana ne, bispor in, şareza ne, dê wana bêrîmet û bêqîmet key, dê wana bêbuha key, dê wana welê key ku hîç qîmetek nemînît, hîç karek nemînît, dê wa hejar key, dê wa li wan key ku li dîwanekî jî de wan çi qedr û qîmet nebîtin. Lê eger tu plana duwê temaşa bikey, plana duwê ku tu miletekî bêqîmet bikey a miletekî paş bêxî, Tu dê xêzanê herifînî, xêzanê tu dê jêk vekey û her êk bi xwe kar biket, her êk bi xwe xizmetê biket. Ne kurî haj deykê hebît, ne deykê haj kurî hebît, ne babî haj kiçê hebît, ne kiçê haj babî hebît û her êk bi xwe kar ket, her êk li mesrefê xwe li xwe biket. Ev e bi xwe jî malxerabkirinek e. Û ev e xwe jî dîte paşkeftinek. Xala siyê jî çi ye? Xala siyê ew e eger tu mamostayî bêqedr û bêqîmet key. Eger tu mamostayî bêmûçe key. Eger tu mamostayî bêyî hemî pêdawîstiyê di jiyanê bikey, wate mamosta li berî vê gavê eger li zanistê geriyaba û û li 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 ilm û merîfetê geriyaba, Evro ke mamosta spêdê heta êvarî li pariyekê nanî digeriyêt ji bo zarokê xwe yan jî ji bo xêzana xwe. Eve jî karekî plankirî ye. Ev her sê karêt min gotîne te an ev her sê xalêt min gotîne hevalêt hêja, bawer bike eve hemî planêt binemala xaîna Barzanî ne ku plan van kara diketin. Plan Xêzanê terifînît, plan xêzanê bêqîmet diket, bi plan kesên pêşeng û jîr û zana bêqedr û bêqîmet diket, bi plan mamostayî bê mûçe û bêyî paşkewt diket, bi plan we diket ku mamosta. Haşay mamostayî mamosta mirovekî nezan û paşkeftî bîtin, spêdê heta êvarî dîv rizqê eyalê xwe ve bîtin. Û ev ev xwe jî dibîte egerê hindê ku miletek paş bikevît, miletek nezan bît, miletek daxwaza mafêt xwe neketin. Û ev e karekî gelekî metirsîdar e û hîvî û umêdêt min ji xelkê min ew in li ser vê çendê bêne deng û li ser vê çendê jî bêdeng nemînin û bi rastî jî ev karê he an ev kiryarê te an ev planê tenê gelek metirsîdar in ser doza miletê Kurd û li ser armanca miletê Kurd û li ser dewletbûnê. Çunkî bi rastî jî heta miletek pêş nekevît, heta miletek zana nebît, heta miletek zengîn nebît û hemî pêdawîstiyên jiyanê wernegirîtin, ew milete berev dewletbûnê naçît û ew milete neşêt mafêt xwe bixwazîtin. A ji ber vê çendê jî divêtin miletê me bixwînîtin, miletê me zana bibîtin, miletê me jîr bibîtin, xelkê me daxwaza mafêt xwe bikin û maf çunkî maf têne standin, maf naête daxwazkirin. Çunkî mafêt me ev rûke Kurdistan ne milkê babê kesê ye ku hema bêt xwe bi ser miletî dadet û çi hesaba bo kesê neket û ev dahate û ev serwet û samane hemî bo binemaleka diz û xayîn û çeqel bin, bo binemaleka diz û talançî bin û vî miletî wisa rezîl û riswa bikin, bawer bike nabît bête qebîlkirin. Bawer bike divêtin ev xelkê her rabîte ser xwe, divêtin ev xelkê henê van tola hemiya ji vê binemala diz û gendel û xaîn vekin. Kekê Kardo zêdebarî gotinek te heye tu ji bo me bêjî fermo. Qurbanim qisekanin ciwan bû dest xoş bî. Qisekanin ziyad li edî xwe ciwan bû. Belam ew binemala na wella ewa her li لە لە یعنی لە هەموو شۆڕشەکان خیانەت هەبووە لە هەموو شۆڕشەکان ئەشە ئازری نامەردی هەبووە لە شۆڕشی لە شێخ مەحموودەوە بگرە هەتا خوارێ لە هەموو شۆڕشەکان غیانەتیان لە کورد کردیە لەبەرئەوەی کوردیش نەبووتە دەوڵەت هەتا ئەو دەقەیەش کە لە شۆڕشی مەلا مستەفات بگرە بە لە شێخ مەحموودی بگرە هەموو هیچی لە بەرژەوەندی کورد نەبووە بە حەقەت ئەو کاوانە غیانەتیان کردیە ئەمەش باجەکەی دەدەین ئینشاڵڵا باجەکەش قبوڵ دەکەین ئەتوو بەڕێزی لەکنە من خۆشەویستی قسەکان زۆر جوان بوو هیوادارم ئەو خەڵکەش کە live ەکەینە تێبگەن لە قسەکانی جەنابت باقات بنەماڵەی پارتی بارزانی بنەماڵەی پارتی بارزانی دەزانی کوردیان سلێ کرد کوردیان فرۆشت و ئێستا کە هەست دەکەین لە پەرلەمانی عێراق و لە ئەوەی گەشت لە مەحکەمەی فدرالی هەموو شتەکان هیچی لە بەرژەوەندی کورد نما یعنی ئەمە عەز دەکەم بزانی کاک ئەوە یعنی ئێستا کورد ئەوها تەمەشای دەکەم بە تڕێلەک تریاکی گیرایە یان منداڵی لەسەر گیرایە یعنی لۆ یعنی کورد ئەوهای لێبێ ئەنگۆ یعنی لۆ خۆتان ئەوها لێ کرد کاکە ئەنگۆ بنەماڵەی کوردن دوو بنەماڵە سێ بنەماڵە چار بنەماڵە ئەنگۆ خۆتان ئەوها لێ کردابایە ڕێکتان کردابایەوە شتەکان نەتان هێشتابایە کورد ئەوها مزایدەی لەسەر بکرێت لە بەغدایێ ئێستاکە واللە وباللە وتڵایی خۆ ئەو شتانە باشە کە لە عێراق دەیکا بەس دەبایە کوردستان بیکە بنەماڵەی پارتی و بارزانی باشتانیان بکردابایە یعنی لۆ شتەکەتان یەخسە دەستی عێراق لۆتان کرد عێراق هەموو شتەکان لە بن دەستی خۆتان دەرنی لۆ خۆتان نەکردە برا گەورەک لە بۆ ملەتی کورد خۆتان بکردابایە کەسەک پێشکەوتوو خۆتان بکردابایە کەسەکی کوردپەروەر ئێستا خەڵک کە یعنی کە قرارێک دەرەچی لە مەحکەمەی فدرالی خەڵک دەستخۆشی لە مەحکەمەی فدرالی دەکا وەتان نەکردابایە خەڵک دەستخۆشی لە مەحکەمەی فدرالی بکا وەتان بکردابایە خەڵک دەستخۆشی لە جەنابتان بکا ئەنگۆ ڕسوا بوون ڕسوایەکەتان هاتە نەوعەکی بە حەقەت یعنی ڕسوایی دەرەجە یەک ڕسوا بوون ملەتشیان ڕسوا کرد خواشتان لێ قبوڵ ناکا ڕۆژەک دادێ یعنی وەی لێ دێ وەی لێ دێ وەی لێ دێ خەڵک تەمەنا دەکات دەبابە لەسەر قەڵاتی هەولێرێ بی دەبابە ناو سلێمانی بی یعنی خۆ. Eger millet dawa bike leknewane hiç ştek li dewletê Iraqî asayî hemû ştek ke millet dawa bike. Milletîş hende lengo bêzare, hende lengo bêzare yani şerm li xotan bikin. Şerm li xotan bikin ango gehiştine rojekî ew hatan lê bên nav perleman yani dû hizb debne dû kutle, dû kutle debne sê kutle. کاکە ملت چاوی لەنگۆ بوو بەس ئەنگۆ چاوتان لە ملەتی نەبوو ملەتیش ئێستا لەنگۆ ناڕازیە بە دەرەجە یەک ئەوجا خوا خوا نەتان خاتە بەر نەعلەتی ملەتی نەعلەتی ملەتی بە حەقەت. بەلێ بەلێ دەست خۆش کەکی کاردۆ. کەکی کاردۆ ئەم دێ بەرەڤانیە کەین و هەمی گاوەکێ ژی دێ مافێ ملەتێ خۆ خوازین و هەمی گاوەکێ ژی دێ ملەتێ خۆ هشیار کەین و ئەف چالاکڤانێت ڤێ گاوێ لە دەرڤەی وەڵاتی بڕاستی ژی وەکی شەماڵکەکێ نە وەکی شەماڵکەکێ کەکی زاخۆ بخێراتی سەرچاوە و ئەف شەماڵکە هەنێ دێ هەر یا ڕوون و گەش بیتن و هندی گوتنێک هەیە دبێژیت هندی تاریاتیا شەvê یا تاری بیتن نەشێت ڕووناهیا شەماڵکێ بەرزەکەتن. ji ber vê çendê jî ew hindî zulm û zordariyê bikin ew neşên dengê me ji me bistînin û ew neşên me bêdeng kin û em dê hemî gavekê jî di xizmeta xelkê xwe da bîn ji bo hişyarkirina xelkê xwe bi rastî jî em dê wekên ku di vê hilbijartina bêt da berê miletê xwe bideyne hilbijartina û em şiyayîn rastî jî yani ev ne wekî pesneke em wekî çalakvan bixwe bikeyn an jî ne metheke em bixwe dikeyn lê li zar devê Mela Bextiyarî û li zar devê Fazil Mutnî demê her duk dibêjin ku dehî heyva deh sala 2021 da em şiyayîn 700 hezar denga ji partî û yekêtî vekeyn. Belê mixabin em neşiyayîn vî 700 hezar dengî bibeyne ser sindoqên dengdanê. Belê vê carê em dê hemî kar û xizmetê keyn û xelkê me biçîte ser sindoqa dengdanê da partî û yekêtî dengane ênin. Çunkî vê carê dengê hiç kesekî naête dizîn. û partî û yekêtî neşên sextekariyê bikin, ji Xwedê bawer bikin. Eger partî û yekêtî bes şiyabane sextekariyê bikin û ew şiyabane dengêt miriya bikene sindoqên dengdanê da ewana ek rojê jî hilbijartin paşne têxistin. Belê çunkî ew neşên Umma Muttehide ya gotiye hîn vê carê çavdêriya sindoqên dengdanê nakin em dêkeyn û hikmeta Iraqê dêket, Komisyona Hilbijartinê Iraqê dêket. Ha ji ber vê çendê jî partî û yekêtî dê şikestineka geleka mezin înin, partî û yekêtî dê beref nemanê çin û ev opozisyonê taze li Kurdistanê rabûyîn dê mufaceêt gelekî mezin kin li herêma Kurdistanê û bi rastî jî rastî jî ev care dengê hiç kesekî naête dizîn. Divêt her kesekî bawerî bi vê çendê hebît. Nebêjîtin ez biçim û neçim wekî yeke. Nexêr, wellahî ew ê neçîte ser sindoqa dengdana ew meztirîn xizmet bo binemala Barzanî û Talebanî dike. Wellahî we billehî her kesekê vê carê neçîte ser sindoqa dengdanê ew dibîte şirîkê vê xedr û xiyaneta li me hemiya dibîtin. Ew dibîte şirîkê van vê zulm û zordariya binemala xaîna Barzanî û Talebanî li me dikin. Belê. Wallah hemû carê her wesa bûwe hemû carê ئەو انتخاباتەی ئاخیری کاکە بەس ئەو انتخاباتەی ئاخیری وەڵڵی بنەماڵەی بارزانی و تاڵەبانیش نەچونە سەر سندوقی دەنگدانێ بەس قەسەمەن وەڵڵا قەسەمەن وەڵڵا سەوتی خۆشیان هینا ئەوجە بە هەر نەوعەکی بی ئەوجە ئەو جارەش ئەگەر کۆمسیۆنی عێراق بەشداری بکە ئیشاڵڵا ئیشاڵڵا کۆمیسیۆنی عێراق بەشداری دەکات لەو مۆزوعەی تەزویر نەکرێت چونکە لە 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 ئەلکترۆنی ئەو شتانەش پارتی یەکێتی لە ئەلکترۆنیش گەورەترن چونکە پارتی یەکێتی اعتراف لە بۆ ئەلکترۆنی ناکەن بۆ معلوماتت بەڕێز ئەلکترۆنی لەکن پارتی یەکێتی شتێکی ئاساییە لەوەش دەکەن شتێکی نۆرمالە لەکنەوان. نازانم تو شارەزای ئەم بەخۆم وەک کادیرێکی یەکێتی چەند دەنگدانە لەسەر سندوقی دەنگدان ئەم سێبەر بوویمە وەکو کادیرێکی یەکێتی سێبەر بوویمە ئێستا نا ئێستا نا ئەو جارە انتخاباتە بی ئەوانە شتی خۆیان دەکەن یعنی ئەگەر هەر ئەو ستەمە بی ئەو ستەمە بی پارتی و یەکێتی من پێیان بە ستەمە نییە ئەمن دەنگ دەدەم یان جەنابت دەنگ دەدەن یان یەکەشکە دەنگ دەدا لەکن ئەوان شتێکی ئاسایی ئەوان دەنگی خۆیان دەدەن بەس ئەگەر ستەمەکە بگۆڕێ ئیشاڵڵا بە ئیزنی خوای باوەڕ ناکەم ئەوان دەنگ بینن بەس ئەگەر ستەمەکە بگۆڕێ گەر ستەمەکەش نەگۆڕێ قەنەعاتم هەیە ئەوان هەر یەکەم و دووەم و سێیەم. گەگێ کاردۆ ez çavê te maç dikim. Gegê Kardo vê carê boçî Mehkema Federalî Perlemanê Kurdistanê ji şeşî heyva 11 2022 her biryareka day ewana ew biryare kire biryareka neşer'î çunkî şeşî 11 ew perlemane hate bi bêşer'iyetkirin anku ew şer'iyete ji wî bi perlemanî hate wergirtin. Lewma jî Serlozanê hene vertra. Wellahî nizanim tu çi dibêjî xebat tê vê Serlozanê. Carê em tiştekî ji Herêma Kurdistanê çêbikin paşê em ê behsê Lozanê jî kin. Vê carê kekê Kardo ez bo te tiştekî bêjim. Bale can. Bo van hevalên hêja jî min divêt ez bêjim. Şeşî heyva 11 2022 Perlemanê Kurdistanê heta hîngê her biryareka day ew biryaret şer'î bûn. Belê piştî şeşî heyva 11 û heta sîhî heyva pênc ewana her biryareka dayîş layê Mehkema Federalî ve hate peykevkirin, hate ji şer'iyet jî hate wergirtin. Wate her biryareka vana day ew biryare ya ne ya şer'î ye. Û di nav van biryara da li Herêma Kurdistanê li sîhî heyva pênc biryar da ku komisyona hilbijartina bête pêkînan. Ew komisyona hilbijartina evrûke çi şer'iyeta xwe nîne. Wextê Partî û Yekêtî dibêjine Umam Mutehîde me komisyona hilbijartina nîne divêtin hîn maweyekî bidene me da ku em hilbijart komisyonekê hilbijêrîn ew neşên dibêjtê hîn neşên komisyonê hilbijêrin çunkî komisyon li ser cade û kolana naête hilbijartin wekî wî Ehmed Ehmed navê wî çi ye ew ew Se'dî Se'dî Ehmed Pîre ewî heywanî demê demê dibêjîtin me ê me la meydanî heywanan mawey perleman man dirêj kiriye. Yani bi rastî eger ew xwe eger ew xwe heywan nebît ev vê gotinê dê ket Xwedê. Yani ew xwe eger heywan nebît xwe xulkê heywana jî detin. Yani eger heywan nebît dê vê gotinê ket. Yani eyb nîne miletekî Se'dî Ehmed Pîre rêber û zanayê wî bîtin. Eyb nîne miletekî êkê wekî Se'dî Ehmed Pîre mayk biçine ber devî û bo xelkekî bo miletekî bi vî şêwazeyî bax bîtin. Lewma jî ew biryarêt hatîne dan hemî net şer'î ne. Wateya wê komisyona hilbijartinêt binemala Barzaniyên caş û binemala Talebaniyên caş net meqbîl in, net qebîlkirî ne. Ew komisyone ne ya şer'î ye. Ji ber vê çendê komisyona hilbijartinêt Iraqê dê êt çavdêriya sindoqên dengdanê ket. Daxwazê ji te dikeyn tu bedel berwarî mêvan key. Wellahî ez dê rêzgirtin ve hez kem bedel berwarî mêvan kem û û ez dê keyfxweş jî bim eger bedel berwarî bêt li ger rêz û silavêt min bo kekê bedel bedel berwarî cihê rêzê ye û bedel berwarî êke ji wan qurbaniyên girtiyên badîna û bedel berwarî êke ji wan kesa ye evêt min di pênc çavpêkeftinê xwe yê televizyonî de berevanî şikekê bedel berwarî û umêd beroşkî û hemî zîndaniyê di badînan kirî belê bi taybet jî bedel berwarî û umêd beroşkî û evan zîndaniyê dî jî hemiya yanî me berevanî ya kirî bi bêy ku danûstandinek bête kirin di navbeyna me de lê her gaveka kak bedel bêt wellahî dê bi. Bi dilekî xweş wergirîn û bila kerem ken û dê pisyara jê keyn û wan çi hene dê li gor kawdanê wan a pisyarê wan keyn yanî em posa tundrewî na êyne di nav babeta de û ez hez dikem kîş hewe peywendiyê bi kekê Bedel Berwarî biket bila peywendiyê bi min biket Messengerî de Facebookî de hevala li gel min bila peywendiyê biket û dê şevekê bi xwe danîn û wî demjimêr çend jî divêt rojekê berî hingê jî dê îlan keyn dax ku xelk û heval û mêvan jî amade bin û dê bîte bi rastî jî xaleka giring e û ev xweş pêşniyar bû lê hêviya min ew e ku Ew xwe bên peywendiyê bikin dê memnûn bîn. Ji ber vê çendê jî dema em temaşa bikeyne belê welayî TikTokê hey û vê gavê jî yê dijor ve. Nizar Pêcanî çawa TikTok nîne? Belê bi xwedê Nizar Pêcanî çend TikTokê heyn. Seyda her kesek hebû her kesek hebû لە بە خاتری من وەریگرێ دەکوم ئەوەکەی تو تەوەرەکی جوانت هەیە حەز ناکەم تەوەرەکەت ئەوە بکەی ئەمن ئاساییە قسەی ناکەم بەس تەوەری خۆت بڕۆ ئەوانەی حەزیان نییە کە قسەی بکەن لەسەر تەوەرەکەی جەنابێت تەوەریان وەرگرە با قسەی بکەن. ئەکید ئەکید دێ وەرگرین کەکێ من پراستی ژی ئەگەر ئەم تەماشا کەینە هەڤاڵا ژی یعنی ئەس خوازم کو هەر هەڤاڵێکی حەز کەت مشارەکێ بکەت بێت مایکێ وەربگری سەرچاوە دێ وەرگرین ئەو کێشە نینە و هەر هەڤاڵێکی پرسیارێک ژی هەبیت بلا نەب نوێسین پرسیارە خو بکەت بێت مایکێدا پرسیارە خو بکەتن دام ئەم پتر ئێکو دبگەین و ئەو خۆ دێشێت پتر پرسیارە خو ساناهیتر ژیک گەهینیتن. Ji ber vê çendê jî me divêtin em dîsa jî li ser babetê xwe yê van her du sê tewerên ku me destnîşan kirîn ka boçî binemala Barzanî û Talebanî hez dikin miletî paş bêxin, boçî binemala Barzanî û Talebanî hez dikin miletî hejar kin û boçî binemala Barzanî û Talebanî neşiyan an newêriyan vî bi rastî jî neşên vî miletî boçî vî miletî hinde rezîl û riswa dikin û boçî neşiyan hilbijartina bikin. Ew ji kê ditirsiyan? Hokar çi bûn ku ewana hilbijartin paşê xistîn? Lê li vê dirkê min divêtin ez bêjime xelkê xwe yê hêja. Ev ê xala ser hilbijartina min divêtin ez bo hewe hemiya bikem û bêjim. Hilbijartinê di vê carê Wellahî ne wekî çi hilbijartinê dîne. Çimkî vê carê Umam Mutehîde û Hevpeymaniyet hatîne ser xet. Emrîka ya hatiye ser xet. Ya êkê tu temaşa bike. Emrîka bi rêka mehkema ya Parîsê ji ya naftê ji Iraqê wergirî, ji Herêma Kurdistanê wergirîtin. Ji binemala çete û gendela û diz û talançiyê binemala Barzanî û Talebanî wergirîtin. Di eynî dem de jî eger tu bêyî û temaşa bikeye layê dî Mehkema Fîdraliya Iraqê şiya Perlemanê Herêma Kurdistanê û Serokê Hikmetê û Serokê Herêmê jî bikete Serokê ne şer'î, yanî vê gavê neşên protokolekê îmza ken, neşên seredaneka resmî biken, neşên li gel kompanyayekê eqdekî girêden. Lê li vê dirkê tu temaşa bike ji layê dî jî ve Emrîka dibêjte Partî û Yekêtî heta heyva neh divê tun hîn Pêşmergehê Kurdistanê bikene êk. Wate yekey heftê û yekey heştê heta heyva neh dij destê Partî û Yekêtî êne der. Berê xwe bidê. Naft nema. Berê xwe bidê. Şer'iyeta serok û serok herêmê û serokê perlemanê nema û eynî dem de ewana ev hêz û şiyanên pêşmergehê jî di desta de namînin. Wextê ev her sê tişte ji desta derketin, wate çengê wan dê êne birîn, perrê wan dê êne hilkêşan, vêca neşên xwe bifirînin û ev ê tenê neşên hîç karekê dî bikin û ev ê tenê dê şikestinên mezin înin. Lewma jî eger hilbijartin bêne kirin û ev hilbijartinê tenê em biçîne ser sindoqa dengdanê û em dengê xwe nedeyne Partî û Yekêtî, bawer ji Xwedê bikin Partî û Yekêtî dê şikestinên mezin înin. Boçî? Çunkî bila kesek nebêjîtin manê di perlemanê Iraqê jî de di vî perlemanê Iraqê de jî partî zorîneya denga îna. Partî boçî zorîneya denga îna? Çunkî em wextê temaşa bikeyne partî û yekêtî demê partî û yekêtî temaşa dikin ku hîç kesek neçû ser sindoqa dengdanê û bes partî şiya kadirê dixwe. û layengirê xwe bete ser sindoqa dengdanê. Di dehê heyva deha 2021 sala 2021 Perlemanê Iraqê de partî şiya kêmtirîn deng pitirtirîn kursîk dest vebînin. Boçî? Çunkî ew kesê nerazî neçûne dengdanê. Eger ew 700 hezar dengê sala 2021 çoyne ser neçoyne ser sindoqa dengdanê. Eger 30 şwana ta 40 sadê wî xelkî çova ser sindoqa dengdanê wellahî bi Xwedê sîn dixwim. Partî û Yekêtî her duka 20 kursîk li Perlemanê Iraqê netînan. Wî demî partî neçiya evroke rêgir bîtin ku moçe û paşkeftê fermanbera neête danê di xala 14 da. Li di budceyê Iraqê da, pesendkirina budceyê Iraqê da. Ji ber vê çendê divêtin em jî hizrê xwe bikin, divêt em temaşa bikin ka çi bo me baş e. Divêtin em baş bizanîn, yanî li vê dirkê, yanî tu temaşa bike. Eflatûn gotinekê diketin dibêjîtin xirabtirîn zulm û zordarî ew e demê zalim bêt behsê dadperweriyê bike. Yani ew zalim bin û ew ê yani ev rûke min videoyekê li ser vê gotinê ya îna xwarê. Yani tu temaşa bike. Ev ê tenê yê zulmê li me dikin. Ev ê tenê yê şmetxon. Ev ê tenê yê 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 xiyanetê li me dikin. Û ev ê tenê kekê rêving dê tila xwe li şaşê bide da tu bê jor ve koy jorê venîne bi Xwedê. Rêvingê delal ev e tu li kî veyî? Demê tu temaşa bikey, tu berê xwe bidê vê dirkê, ev ê tehê ji me didizin, ev ê tehê xiyanetê li me dikin, ev ê tenê yê diziya ji me dikin, ev ê tenê yê me bê qedr û bê qîmet dikin û tu di eynî dem de berê xwe bidê yê tên bo me behsê dadperweriyê dikin, yê tên bo me behsê welatparêziyê dikin. Bi rastî eybeka mezin e, bi rastî şermeka mezin e bo Mesrûrî û Mesûdî û Nêçîrvanî ku serokê dizê Kurdistanê ne. Bêqîmettirîn desthilat jiyana Kurda da eva her sêkaya birêvebirî. Wellahî sîn dixwim, bi Qur'anê sîn dixwim, bi hemî sînda jî sîn dixwim. Bi tinê Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê xwe diziya û xiyanetê li me neken, yek Kurd neşêt yek dolarî jî bidizîtin. Nezanî belê eve dizin, eve bêqîmetin lewa millet hemî jî yê diziya dikin. Kekê rêvî tu xêr hatî ser çawa hatî. Takîd, takîd, takîd weye, takîd weye. Belê. Vêca eve eve xaleka geleka giring e. Divêtin em bizanîn ku eve dizin, divêt em bizanîn eve xaîn in, divêt em bizanîn em dengê xwe nedeyne va ve. Eyb e. Em dengê xwe naçê bideyne va ve. Kekê Kardo fermo te çi heye bo me bêje? وەڵڵاهی هیچ خۆشی جەنابت ئەتوو بەڕێزی لەکنە من خۆشەویستی تەوەرەکە جوان بوو بەحەقەت ئەو قسانەی کردیشت بەڕاستی لای من نۆرماڵە وەرگیرە هیوادارم ئەوانەی لەسەر لای بیشن تێبگەن بنەماڵەی بارزانی و تاڵەبانی بەحەقەت دزنە دزن و خێنمژی گەلی کوردن هیوادارم ئەوانیش تێبگەن کەسێک نەڵێ ماڵا بارزان و کەسێک نەڵێن ماڵا جەلالی چونکە ئەو دوو شتە نییە لە گۆڕێ ئەمە بە خوێنی خۆمانە ئەو شتانەمان کردیە کەسێک نییە بە ناوی ماڵێ بارزان و ماڵێ جەلال تاڵەبانی ئەو شتەی کردبی کە کورد گەیشتە ئەو ڕۆژەی بە خوێنی شەیدان گەیشتێ ئەوەی کردیشی ئەمریکا هاوپەیمان بوو کە ئەو ئەوە گەیشتە ئەو ڕۆژەی هەر ئەمریکاش ئەو شتانەمان لێ دەستەوە ئیشاڵڵا بە ئیزنی خوای چونکە لەبەرئەوەی سەرکردایەتی کورد نەیتانی ئەو شتانە بکە کە لە خواستی گەلی کورد بوو چونکە ئەوان خیانەت لەوانیش دەکەن نەک لەمە لەمەیان کرد و لەوانیش دەکەن بە هەر حاڵ خۆشەویستی بەڕێزی هیوادارم ئەو جارە انتخاباتی خەڵک تۆڵەیان لێ بکاتەوە لە سندوقی انتخاباتی تۆڵەیان لێ بکاتەوە کە بزانن ملت چییە ملت کە ملت شتەکی کرد دەیکا یعنی ئەوە نییە بە خۆیان هەر شتێکی بیانەوێ بیکەن هیوادارم ئەگەر لە سەرپەرشتنی ئەو انتخاباتەی ئەگەر ئەو کۆمسیۆنی یعنی کۆمسیۆنی بەغداوانە چاودێری بکە باش دەبی ئەگەر ناخراپ دەبی. نه اكيد اكيد او کمیسیون بقابل هەرێما کوردستان کمیسیون نینە و ji ber vê çendê jî احتیمالت هەین yani heta komisyona hilbijartinê Iraqê karê xwe biket ez wekî ez tê digehem احتیمالت هەین. Heyvekê, du heyva an jî belkî bikevîte di heyva êk û du da hilbijartinê di Herêma Kurdistanê. Yanî ez xwe wekî ez dibînim îhtîmalê teyn ev hilbijartinê tenê di heyva 11 da neêne kirin. Yanî di hejdey heyva 11 da neêne kirin. Û ev tişte gelekî warid e jî îhtîmalê teyn çunkî bi rastî jî Piştî Komîsyona Hilbijartinê di Kurdistanê hatiye ladan û ev ê tenê çavdêriya sindoqên dengdanê nakin, ev e şikestineka mezin bû bo Partî û Yekêtî û ev e tiştekî dilxweşker bû bo kesên çalakvan û nerazî û opozisyonê. Lewma divêtin em hemî baş bizanîn ku dê Komîsyoneka dî ya bawerpêkirî ya li Iraqê hey, ew jî Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê ye û Ev komîsyone di êt hilbijartina ket. Wek eve newêrin hilbijartina bikin, heke bikin jî ji nav çûn. Belê belê manê Şaswar Ebdulwahid dibêjît eger hilbijartin bikin de dorên, eger nekin de roxên. Ev ca ev gotine jî bi rastî jî geleka cihê xwe de ye. Yani her du her du yek mane ye, her du yek mane ye. Her dukiyan lotyan evrîn, her dukiyan. Bi her du halet lotyan evrîn inşallah. İnşallah, inşallah vêzni xway gora. Em care prastî jî gotina min min li ser mamosta Evroke peyamek arasteyî Ebû Sîzar. Ka dê Ebû Sîzarî wergirim kanê Ebû Sîzar dê bo me çi bêjîtin. Ba bizane serê. Belê. Ebû Sîzar tu bi xêr hatî xal. Silav û rêz. Silav û rêz serçava. Baş in înşallah. Wallah em gelek baş în hema tu sax bî te guhdariya gotinê me kir kekê Ebû Sîzar. Belê erê wala. E te çi heye bo me ser wa gotina bêjî kerem ke. Xwedê bes min pisyareka ji cenabê te heye heke ruxset bit. Kerem ke dê bi dilxweşî ve wergirim. Erê tu bo hizbekê kar dikê an tu kes serbixwe yî? Hema pisyara min ev e bû wala. Belê belê destê te xweş bin û mafê te ye tu vê pisyarê bikey û pisyareka cihê xwe de ye. Ebû Sîzar bawer ji Xwedê bike ez bo ez ne gel hîç hizbekê me û ez ne ji dîr û ne ji nêzîk hê xwe bi hizbekê jî veyê girêdayî nînim û ez kar dikem ji bo xelk hişyar bibît û ez mirovekî bê layenim. Belê li vê dirkê tiştekî hey divêtin em cik cida bikeyn. Kekê Kardo û kekê Ebûzêd eger hîn semaet xwe bigirin da deng deng venede bê zehmet. Kekê Kardo tu jî semaa xwe bigire. Eger tu bizanî, eger tu nezanî ez ez dîgirim. Yek deqe kekê Kardo da aha. Vê dirkê temaşa bike. Li vê dirkê tiştekî diyê hey Ebû Sîzar divêtin em wê jî yanî xelkê xwe an ew kesê li ber sîngê xwe em wî tohmetbar nekin vî lay ve an layê dî ve. Ez wekî kesek ez piştgîriya opozisyonê dikem, opozisyon kî bît? Her kî bît tenê binemala Barzanî û Talebanî nebît, kî bîtin bawer bike ne ez divê tu jî û em hemî pêk ve divêtin piştevanê tu yê opozisyonê bibîn da ku em bişên vê desthilata diz û gendel û xaîn ev e serê 32 salan e, 33 salan e xedrê û xiyanetê li me diket wan nehêlîn. Ev tenê ev gotina min dibîte Cihê pisyarê ku wextê ez dibêjim dengê xwe bidene Şaswar Ebdulwahid, dengê xwe bidene Newey Nûê, ev e tenê dê me xilas ken, ev ê te yanî merem ne pê ew e ku ez şaswarî me an jî ez hizbî me li gel wan ne Xwedê ser şahid e. Bes merema min pê ew e eger em dengê xwe nedeyne opozisyonekê Ê pa em dengê xwe bideyne kê biçîne ser sindoqa dengdanê? Manê manê divêtin em opozisyonekê wergirîn û peyda bikeyn da bibîte bedîlê vana. Çunkî bi rastî jî eger ev e biçin. Hîç kesekê dî neşêt wekî Partî û Yekîtî xiyanet li miletê Kurd bike. Hîç kesekê dî wekî Partî û neşêt xedrê li me biket, xedrê li mamostayêt me biket, xedrê li pala û cotyarê me biket, xedrê li hemî serwet û samanê me biket. Êkê vê gavê Şaswar Ebdulwahid bêt, Şaswar Ebdulwahid desthilatê werbigrît, wey ser serê me, ser çavêt me. Bes wellahî sibahî Şaswar Ebdulwahid xedrê li me biket, xiyanetê li me biket, Şaswar Ebdulwahid dê gelekî bi sanahî bît eger em wî ladeyin. Kerem ke kekê Ebo Sîzar eger te Temam gotin walla ma bibû. Seyda hêja hema pisyara min ev e bû û Tu ezîzî. destxweşiyê destxweşiyê li te dikem heke te bû miletî bî dirist û muwafiq bî îşallah. Spas te te dikem û Xwedê ser şahid e bi tenê ya min bo miletê min e, bo xelkê min e û Çiko ya ez ya ez bînim mamosta ya ez Hizra min da û ya ez dibînim. Ez bi xwe dibêjim hizb ne ya ez xwe bara pitir dikeme şe'bê. Çawa yanî? Xwedê pa xeletî gelek şe'ba me jî daye teng wekî dibêjin. Rast e. Yanî wekî çawa? Tu çê bo me hinde tişta ronkê? Xwedê ma ne ma rone aşkera ye mamosta ya diyar e yanî ez bi xwe nakeme sîçet hikmetê. Yanî bara pitir şe'ba me jî ya mutqesir e rastî wekî dibêjin. Belê. Wekî tu ka hindek tişta ron ke da ez bo te zêdetir lêkem ser bax bim. Xwedê manê hema mamosta manê ya diyar e nahiya gele şola ve. Çiko Wekî heke ez mesela xwe wekî. dibîn heke ez wekî ez dibînim yanî heke partî nebêt ez nizanim yanî dê kî çawa dê vê şebê bi rê ve be. Hindek we dibêjin ne wisa? He, wekî ez bînim yanî ku qez ewî naxê min jî da bi xwe wekî ez seh dikemê. Yanî heke ez Ê. bêjim partî nebîtin ne ez bêjim mala Barzan no yanî partî hizb am. Min rêz bo heye û min bo min rêza bo heye her însanekê mezin min rêza bo heye. Bes ez bi xwe dibêjim Belê. heke yanî partî nebît ya ji min ve dê xirab bît. Bo dê xirab bît yanî sebeb? Û ev e ma çend sal e tu yê dibînî yanî ne ku kêmasî nînin yê teyn bes ya kirî jî manê mirovê tim bo Xwedê bêjît. Ez ê Ebû Sîzar ez ê hindekî li gel te hevhizir bim û hindekî jî dê li gel te hevdij bim. Wekî çawa? Yanî eger em bên û temaşayî şoreşê bikin, şoreşên Kurdistanî tu neşê bextê xwe xirab kê ku tu bêjî partî çi nekiriye an yekêtî çi nekiriye nexêr. Evana Kurdîniya kirî, va pêşmergatiya kirî, vana zerer û ziyanê dîtîn, evana qurbaniyê dayîn, eva heta dîmahîkê hemî tiştekê kirî. Belê evê tenê heta berî notoêkê rast e. Û belê eger tu temaşa bikeye kekê Ebû Sîzar heke tu mayka xwe dîsa bigirî dê gelek baş bîtin. Eger tu temaşa bikeye piştî noto êkê û noto duê hatîne Kurdistanê tu berê xwe bidê ji dizîna têlên sifrî yanî têlên amûda ku kare bo me nehêla dizîna wan a û awirdey Îranê kirin û Nuke muareze kes bextewer nîne êk jî wan xalkê bî. Dema jî eger tu bê û temaşa bikeye van dizî û gendeliyên ku ji têla dest pê kirî piştî hingê şefer û girêdera dest pê kirî û paşî boyne kompanya li ser cigara û li ser meşrûbatê kuholî û piştî hingê hatîne Sala 2005 demê Mesûd Barzanî û Celal Talebanî sikanê boriya naftê baday ahîngê malxirabkirina miletê Kurd dest pê kir. Boçî? Çunkî evê Serê min hat kaka. Belê? Serê min hat li ser tewerê tu ez qisey dekem min. Bira ez rastî Baş bi e, te bila ser bêjim. çava. Ez Bes bes ez ne deqekê ez ê mirovekê ez ê mamosta ez pitir ne Ez ne mirovek siyasî me, rastiya ma min ew pisyare hebû ji te, min got ka tu bû layenekî şol dikê yan jî hema serbixwe yî yanî hema ev pisyara min ev hebû. Belê, belê, spasiya te dikim, bila em dê spas Wextekê pisyara te xweş kir û û parastî çavê bin te maçî dikim. înşallah. Her Ji sax Xwedê bî dixwazim Xwedê dixwazim hîn her ser rêka dirist bin û spas. Ekîd. Ekîd spas bo te jî û şeveka xweş bo te jî. Li vê dirkê yanî eger tu bê tu temaşa bikeye partî û yekêtî piştî partî û yekêtî neft û dolar dîtîn bi rastî jî xiyaneta ik carî ji dev vana dest pê kir. Bi rastî jî ev e li nav hîç welatekî û nav hîç miletekî nînin. Tu berê xwe bidê miletekî wekî Sengafora. Sengafora pitir ji 50 sadê xelkê wê hemayê kolana bo wê betal bû, feqîr bûn, li wan welata wan ciho û dol û nihala digeriyan goştê heywana jî bi dest nediketin ku li aqarekî êkî bi xwe heywanek kuştbaye. Hind feqîr û hejar bûn boçî çunkî Ew rêja fesadiyê û ew rêja dizî û gendeliyê û xiyanetê di nav desthilata wê de, nav serkirdayetiya wê de li hîç welatekî dinyayê de nebû. Belê serokekî diktator jî hebû. Rojekê ev serokê diktator bi rastî jî navê wî min dev xwe nivîsabû vêga ez ez nizanim li kîrê navê wî hindî navê te bi zehmet in. Min nivîsabû lê ev serokê diktator rojekê pêdaçûnekê di xwe de dikir. Ev e Hîkemeka feylesofê yê yê Sînî dixwînîtin dibêjîtin eger te divê dibêjî te dibêjî te dinyayê taybet jî ev hîkema wî an jî ev gotina wî ya mezin a li ser serkirde û serok û rêberan e. Bêjî tê eger te divê çaksaziyê bikey divê berî her kesekî tu çaksaziyê di xwe de bikey. Ew serokê Sangafora gelek li ser vê hizir diket û dibînît ku miletê wî hosa yê rezîl û riswa, ev miletê hosa yê can, ev barane û ev sedde û ev siyahete û ev zîraete û ev hemî serwet û samane heyîn bo ev milete yê feqîr e, bo ev milete yê hejar e. Sehketê gelek malê dinyayê wî yê heyî û hemî jî jê ji devê vî feqîrî îna derê. Ever serokê Sangafora çi kirin? Serokê Sangafora rabû hemî wezareta xwe li gel perlemanê xwe hemî kirin qaekê ve û semae vekir mibaşir bo xelkê Sangafora hemiyê axivt. Gotî ez serokê Sangafora me. E. Û ez yê bawerpêkirî me ji perlemanî belê. Û hewe dengê xwe yê daye min belê. Gotî Ka were midîrê banqê hat. Gotê çend pare ser navê min in gotê hinde. Gotê evan para hemiya bîne qulipîne ser xizîna hikmetê. بۆ چی ئیمە عین سەرکردەکانی مەش ئەوانە سەرکردەکانی مەش ئەوان دەدەنەوە دەدەنەوە ئینشاءاللە. بەلێ گوتە گوتە وەزیرێ خۆ گوتێ وەرە وەزیرێ من بەلێ گوتێ کە وەرە گوتێ ستاکێ من چەند خانی هەنە چەند قەسر هەنە گو هەندە قەسر منێ تەین و ئەو باشە سەرچاوە تە وەرگرم گوتێ تە وەرە تۆ توژیک هەمی قەسرێت من بەس خانیەکی بۆ من پێلە کو ئەس و ئەز و ژنکا خۆ تێڤە بژینە وا نە زێدەتر گوتێ ئەڤا خانیەت مژی هەمیە قولپینە سەر میلاکێ حکومەتێ باشە سەرچاوە گوتێ دێ ڤێجا وەرە وەزیرە ڕە هەرە دێ ڤێجا وەرە پەرلەمانتەرە ڕە هەرە و دێ وەرن خەلکێ زەنگین هەر ئێک شەوە ئەڤێت مە دزی و گەندەلی ئەو زەنگین کرین هین هینژی هەمی سەروەت و سامانێ خۆ سێ ربعا سەروەت و سامانێ خۆ بینن ڤەگەرین بۆ خزینا حکومەتێ وەختێ ئەڤانا ئەڤ کارەکیری ڤی سەرۆکی و دەست چ کرد ڤی پارەی ڤی سەروەت و سامانی ئەڤ وڵاتە بەرەف ئاڤادانکردنێ بر دماوێ پێنج ساڵادا ماوەی پێنج ساڵەدا بۆ ساڵا شەشێ دەولەتا سەنغەفورا چۆ G twenty دا یعنی گروپێ دەولەتێ 20 دەولەتێ زەنگین دا یعنی بۆ ئێکش 20 دەولەتێ زەنگین لەسەر ئاستێ دنیایێ ات ماوەی شەش ساڵەدا. دە ئیمەش وە لێ ئیمەش وە لێ دێ ئینشاءاللە ئیمەش وە لێ دێ ئینشاءاللە. تەماشا بکە ئەڤێت هەنێ ئەڤێت هەنێش بۆ بۆ وەک مەعلومەژیش بۆ هەوەیەن هێژا سەنغافۆرا دوو تشت نینن ناف ناف دەولەتا خۆدا خیس نینە کو ئەو خیزێ یێ عیمارا پێ ئاڤاد کەن ئان خانیا پێ ئاڤاد کەن خیس نینە بۆچی چونکی ئەو خیزێ سەنغافۆرا یێ گرۆڤرە نەیشکەستیە و خیزێ گرۆڤر بکێر ئاڤاهی نائێتن چونکی خود سەرک ناگیریتن ئەڤانا ئاڤا ڤەخوارنێ ژی ل سەنغافۆرا نینە ئەڤانا هەردووک دی kirin yani li gel Malîzya axiftin dewleta Malîzya heta vê gavê jî ava vexwarinê û xîzê avakirinê her duk ji Malîzya bo Sengafora tên heta avê vexwin an heta xîzî avadankirinê pê bikin. Tu were berê xwe bide. Welatekî wekî Sengafûra ava vexwarinê nebû, evroke ya bûye êk ji deh welatê zengîn ê dinyayê, ji bîstê jî yê tatîne hêvetir. Lewma jî eger tu temaşe bike, kekê Elid Doskî ez ew diya te dixwînim, tu daxwaza maykê dikey, dê daxwaza maykê bike da ez te wergirim ji ser her du çavê xwe. Ez navê te nabînim bi rastî jî. Yani ez ez yê babetî birêve bim ma ez ê nava gerim an ez ê babetî birêve bim. Lewma jî ez dixwazim ku tu daxwaza maykê bikey ewan her du mirovê pirexî ve yekê sor e yekê şîn e li binê şaşê tila xwe lê bide dê mayk bo min e dê te wergirim ser her du çavê xwe. Lewma jî eger tu temaşa ke ya welatekî wekî Sengafûra bi vî şêwazeyî hosa pêş ket evroke rêja bêkariyê li Sengafûra du ji sedê ye. Du ji sedê ye. 50 ji sedê kire du ji sedê. Boçî? Çunkî serokê wê, rêberê wê çaksazî ji xwe dest pê kir. Lewma jî demê demê çaksazî ji xwe dest pê kirî serkeftin îna. Lê tu temaşa bike. Êkê wekî Mesrûr Barzanî dê. Mesrûr Barzanî û Nêçîrvan Barzanî nîveka serwet û samanê Kurdistanê yê dizî. Nîveka gumirka Îbrahîm Xelîl 50 sadê bo Nêçîrvanî ye, 50 sadê bo Mesrûr Barzanî ye. Nafta Enzala tenê ya Mesûd Barzanî û Mensûr Barzanî ye. Derokê Îbrahîm yanî hemî serwet û samanê Kurdistanê evê dizin. Ev tişên sed ev serwet û samanê Kurdistanê têra 100 milyon mirova heye. Lê ev xwêrî û serserî û şilatiyê tenê nadene nadene sê milyon mirova û neşên sê milyon mirova bi xwe dan ken. Û ji nîka ev ev ze'tota dê êne ser televizyona dê behsê çaksaziyê ken. Ev kesê te dê êne ser televizyona û dê behsê serkeftinê xwe ken û û dê behsê welatparêziyê ken û kengî jî kengî jî mihtacbûn dê ên behsê çi ken? Dê behsê Kurdayetiyê ken û dibêjin emîn yê ku welatî parêzîn û emîn yê ku hû bikeyne û hû nekeyne hev rastî jî yanî Kurdayetiyê ştîka bi xelkê Kurdistanê difiroşin. Ev ev xwe jî eybeka mezin e. Ev ev xwe jî şermeka mezin e û ev ev xwe jî divêtin em ji evro pê ve bawer ji van tîle û tajiya nekeyn. Em divêtin ji evro pê ve bawer ji Mesûdî û bîjiyet Mesûdî nekeyn. Em bawer ji Mesûdî û û kur û bira û birazayê wî nekin ev e dizin, ev e xaîn in, ev e gendel in, ev e celdeçî ne. Lewma jî divêtin em baş baş bizanîn ku ev ê tenê yê hatîn yê hatîn da me rezîl û riswa bikin. Yê hatîn da me şinav bibin. Nehatîne me bikene dewlet, nehatîne me bi xwe ken, nehatîne me pêş bêxin, nehatîne welatê me ava kin. Ji ber vê çendê jî kekê min ê hêja divêtin em baş û baş guhê xwe vekeyn. Baş û baş bizanîn kî mesleheta me daye, kî bo başiya me û kî bo xirabiya me kar diket. Kekê Rêving tu gelek xêratî serçava bibore me ser te jî dirêj kir. Fermo kekê Rêving te çi heye bo me bibêje. Dîzî kekê kîdî silav bo te û hemî hazira û birayê maykê û komenta çavê em maç dikin. Silaveka şoreşgêr bo kurdperwer û camêr û dilsozê Kurdî niye. Silava me caş û xwefiroş û bêexlaq Kekê Ömer Tiger eger tu mayka xwe bigirî kekê Ömer bê zehmet. Silava me bêexlaq û melaqê partî û êgetiyê nagirît. Taban em berhevin çica silavekî ji kêne ew ê tên melaqiyê û diriyatiyê û şermizariya miletî bivêt. Çimkî tune ev ê tên melaqiyê û bêseroberiyê û gewadiyê û bêexlaqiyê bo partî û êgetiyê dikin berhevin her şûlekî bo partî û êgetiyê dikin. Tenê dil vêre bêjim partîbûn û êketîbûn şermizariye, melaqiye, rêreşiye. Roja partî û êketiyê çi nema, roj çû ava. Roja wan çû ava, bila kes vêre nehêt xwe melaq û bêrewiş diket, çi melaqiya û direwa biket. Yanî direwê biket ser şeref û namîs û exlaqê xwe partî û êketiyê çi nemaye gel şeref û namîs û exlaqê me Kurda nekirî. Partî û êketî çi nemaye gel miletê xwe nekirî. Partî û êketî dijî miletê xwe ne. Partî û êketî hejêkerê wan mirovan e ew ê dijminê miletê Kurd. Partî û êketî dijminê dijminê wan wan mirovan e ew ê heş Kurdayetiyê dikin. Partîbûn şermizariye, partîbûn tawan e, partîbûn guneh e, partîbûn rîreşî ye. Ka çawa demê gelek jî tu jî di axina xwe axina xwe de dibêjî û li hemî ciha tu dibêjî ev e êkî şaxinê min jî yê serekî ye. Partîbûn dê rojekê bîte şermizarî û tawan. Wextê te digot tu bijeyekî tu carekî gel Sadamî bûyî tu cehşikê Sadamî bûyî. Taban ew gazî mirinê diket bêjte mirinê bi xêr bê bes vê axfinê ev axfina nehête guhêt min. Wellahî partîbûn û êketîbûn dibîte şermizariyeke geleka mezin. Wextê dîwanekê tu bijeyekî ne tu bêjî tu hevalê wan bûyî tu li gel bûyî. Wextê tu bêjî hema hizra te jî li hinda erdê te piçek methê partî û êketî jê dikir. Dê ew gazî mirinê ket dibêjit ya Rabbî pa min çi xeletî dikir. Çunkî partîbûn şermizarî û bêexlaqî û bêrewiştî ye. Em ê bînin partî û yeketiyê çi bi serê miletê Kurd tînin partiyê yê yar ya bi şeref û namîsê me Kurda dikin yê yar ya boçî şeref û namîsê ton parastîne û ezîz û şeref û mukerem in yê me hema di ber helan e. Ew dişên her tiştekî bikin derheqa şeref û namîsê me de û mafê afretê û rîzbûn û nizanim çi. Boçî kiça kiça Mesrûrekê heke li bîrayê bît we nekir berê berê komîrê bikevî tê wekî kîvî. Manayê şerefa wan gelek ezîz û mukerem e. Be şerefê me bêexlaq û bêrewişt in ser van şaşa û ser van. Vêca divêt em hemî bizanin ku ev partî û yeketî dijminê miletê Kurd in. Partî û yeketî dijminetê dijminê pêşmergeyî ne. Partî û yeketî dijminê xêzanê şehîdan e. Partî û yeketî dijminê mûçexorê Kurdistanê ne. Tamam. Divêt ev tişte ev van tişta em ji bîr nekin miletê me pişekê têgihiştî bît miletê me pişekê hizra xwe biket miletê me ji xew ra bît. Bes e yanî partîbûn tawan e willa tawan e yê xedrê şeref û namîs û exlaqê xwe dikin. Partî û êketîbûn yanî şermizarî ye, îhane ye. Yanî willa hin hin sibayî dişine ber destê Xwedê hin nizan dê çi ca bo xwe den li dev Xwedê. Hinê tibla xwe bo bo hindek gewad û bêşeref û bêexlaqa tibrî telînin. Yanî yar ya bi şeref û namîsa wet ke manê çi tişt şeref û namîsê ezîztir û mikeremtir nîne. Ev ê yar ya bi şeref û şeref û namîsê tu wet ken û yê yar ya bi hestê tu wet ken yê yar ya bi jiyana wet ken. Boçî jiyana arînekî hefazekirî jiyana şahane bîtin, boçî jiyana kurdperwerekê pêşmergehekê şoreşa Îlûl û Gulanê yanî evrûke heqê hebk û dermanan nebîtin mala xwe de heqê heqê îlacê xwe û jinka xwe nebît ev ew bît ew ê jiyana xwe gorî Kurdistanê kirî jiyana xwe gorî şeref û namîsê xwe kirî evrûke jiyana arînekê bê şerefê bê exlaq yanî jiyana şahane bî jiyaneka ya diplomasî bî jiyaneka ya ya boçî em dê hind xweşîm û cahil û nezan û nefam bîn bila evrûke Bila evrûke bijekê hizrêt me şûr kin, bila evrûke şeref û namîsêt me bîra me bin, bila evrûke em wenekin yanî ku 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 ev mala tirahata Barzanî û Talebanî yariya bi hest û namîs û şerefêt me bikin. Bila evrûke hestêt me bijek livin, bila evrûke wijdana me bilivît. Ez nabêjim neweyê nwê, kakî kîvî çêbîtin hizrate wekî ya min nebît, ez nabêjim îlla neweyê nwê. Nexêr ne. Here bi de Êgirtûyê, bi de Newey Nwê, bi de Goranê, bi de bes partîbûn û êketîbûn bes wekî em çavekî berê xwe deyîn evrûke yê di sahê de û yê ji hejî em pelbijîrîn ez jî dibêjime te Newey Nwê ye çimkî tenê ev e şê bersingê van dijmin û xayîn û xwe firoşa bi rastî. Bila evrûke biçek wijdana me şûr ke bila em em dixişîm nebîn bila em cahil nebîn derheqa wijdana xwe de çimkî em ê xwe em ê em ê em ê yariya bi wijdana xwe dikin. Bila Bila em pişekê wijdan wijdan serê me de hebît em hizra şeref û namîsê xwe bikin ku çinku şeref û namîsê me diyarî ne destê mala Barzan û Talebaniyekê bê rewişt û bê exlaq de. Û dimînim guhdar dil guhdariya we kem mayka xwe digirim her hevalekê bê oxnek hebî ser me û melaq û gewadek hebî jî bê bersiva me bidet ez ê berhevim ca ba gewad û bê rewişt û bê exlaq bidim. Tu hêjayî dest xweş kekê rêveng çavê te maçî dikem tu gelek xêr hatî. Dest xweş wela qisekayin ziwan bû qisekayin ziwan bû dest xweş bî bi heqîqet qisekayin ziwan bû kake ewa gede. Belê kekê Kado. Kekê Kado eger bê zehmet tu mayka xwe bigirî ez dê çavê te maçî kem. Kekê kekê Ömer Tiger Fermo birayê berêz te çi heye bo me bêje kerem ke. Silav cemaet çanin baş in? Ser çava hatî. Silav amca. Bira destpêkê wekî me berê bênekî min komentek nivîsa wextê te behsî Sengapura dikir te gotê dewleteke geleka zengîn e bes avê dikirît ma ne? Belê. Bes hemca mihtaciyê tiştekî ye. Ya duyê jî em di bo çên behsî partî kên û yeketî kên. Xwe partî ma kê çêkiriye? Min a çêkiriye, te a çêkiriye, wî dî çêkiriye. Xwe partî mala Barzan çênekiriye. Yeketî jî xwe mala Talibanê çênekiriye. Xudanê partiyê, partiyê xudanê, xudanê Kurdistanê, partiyê xudanê, xudanê şeref û namîs û exlaqê Kurdan. Ev rike yariya bi şeref û namîsê Kurdan dikin. Bila em çi melaqî û bêbextî û gewediyê nekin vêre. Bila vêre cihê melaqî û bêrewiştiyê nebî. Başê Nebêje nebêje mala Barzan. Mala Barzan xudanê xwedawendê Kurdistanê. Rêvek Na bila na em nisbet te xwe nedane xwe dawandê kesê. Qıftî kesêş me cavata neda seyday rêving tu jî mecalî bide cemaetê herî rawî boçûneke birayê. Bikem maykê xwe bigirin bê zehmet. Kekê huner mayka xwe bigire kekê rêving çavê te maçî dikem. Bila axaftinê xwe xilas ket da mirov tê bigehît kanê dîmayî gotina wî çi kekê Ömer Kerem ke. Ya dest pê ke ew yani şerm e mirov xebera bêjît. Yani ne mirov bêjta mala Barzan û ne her bina mala kê û ne bina mala Talebanî ne her kesê. Ki çunku xeberê dest pê ke şerm e. Ev xeber bêjî vê nîşa me didan. Ez qebîl nakim tu gelek zêde biçî. Seyday rêving ez hez kem tu mecalî bide. Eger tu çalakvanî xwe dibînî çalakvan vê tu rêzî li wî însanî bigirî yê ku di maykê de digel te davî. Ya duyê jî Bê mala rêzî pê neyê Barzan te kirin. mala Barzan ev bira tu tav ji mala Barzan bina mala min û yê te û yê dî û yê dî xwe bina mala Barzan partî çê nekiriye. Bina mala min û te û yê dî û yê dî çêkirî. Her bina mala Talebanê jî her nefsê tiştî ye. Awa mesela neke bêjin jî bira heger tu hesab kê sala 2003 wê be û berîngî jî ji heger ser Iraqê hisarek hebû ser me Kurdistanê du hisar hebûn. Hisara Amerîka û dewletê Ewropî ser Iraqê bî. Defmen Kurdistanê hisara Ewropa û Iraqê ser me Kurdistanê bî. Ya duê jî mala Barzan heger we ji mala Barzan an ji mala Taleban baştir dît we ebît em xir dît em kes ji kesê natirsî. Xwedê wekile. Em xir kurit eşîrayne kurit şehîdayne ne mala Barzan Kurdistan çêkiriye. Kurdistan heye berî mala Barzan. Ser zaman Zerdeştî Kurdistan heye. Ca eger mesela hêk ke bêt mizayedê bike ser mala Barzan em behsê mala Barzan biket nav xwe de ew kêmasî ye bo wî. Çunke eger ez nike behsê mala Barzan bikem ew kêmasî ye bo min nisbet min yani ez mala behsê mala Barzan bikem. Ne ew ji min mêrtir in û ne wan şehîdê ji min pitir dayne. Bilekis em şehîda pitir deyn. Eger tu behsê şerê 2000 piştî 2014 bidey ihtimala du mala ji mala Barzan du şehîd nedabin. Bes eger tu biçî ji eşîrê dî gelek gelek şehîd didayn. Bes ev e serkirdayê me ne ev e wekî ma bijîn ewan siyaseta xwendiye ew vê rêkê dizanin. Belê, Vê spas maqsada min bi can ne hema herêk tê meselek dê di hema çi tiştî çêbît di behsê mala Barzan ket an di behsê mala Mam Celalê ket em bes ev e û dê yek dê behsî newayî nû ket. Başe Belê. newayî nû kî ye? Dewla çi sehketa xuşkawî kal kî be ye? Serkedayê newayî Kî nû be ka ye? xuşkawî kî be Kekê ye? Ömer xuşkawî kî ve ye keko? Serwa kal kî be ye? He? Kî ve ye serwa? Serwa? He. Wala ev xwe Silêmanî jî mesneke mala wê li Bexda. Boçî mala wê li Bexda ye? Ama tu bêje xwe. Ma ev e kêmatî ye tu dibêjî yanî? Ne kêmatî nebû kêmatî bi wan e çunku ew xwe firoşin. Tabiî Îranê ne. Kî? Ama newê nû ama tu xwe bêje xwe. سروە کەسەکی بەڕێژە کاکە داوای لێبوردن دەکەم ئەم مایکم کردەوە. ئەگەر لای تو کەسێکی بەروێزی ئەمن بەس بەخۆ باشە نا نیاسم. سروە عەبدولواحید کەسەکی بەڕێزە کەسەکی یەکەم فەرسەتەیە قسەی بکەم یەکەم کەس کە داوای پرۆژەی سەتادەی موچەی گەڕاندەوە سروە عەبدولواحید بوو سەرۆکی فراکسیۆنی نەوە نوێ بوو ئەو مۆزوعەی گەڕاندەوە ئەمن ناتوانم برێم کەسەکی بە ئەخلاقە کەسەکی بە شەرەفە کەسەکی بەڕێزە لای من ئەمن ئەتوانم ئەتوانم بێ ئەخلاقە بە بەلگە. بە بەڵگەوە لە خۆت بە بەڵگە بێ ئەخلاقە لۆ خۆی بێ ئەخلاقە بەس بۆ ملەتەکەی بێ ئەخلاقە بە نسبەت من حقیقەتێ بێ ئەخلاق بیت کاک کیوی تو برێن بە بەلگە بی جەماعەت یعنی ڕوسەتا چۆن بیت بوو تو کاک کیوی تەلەفۆنێک بۆ مات بەس دیچمە خوارێ دێ زڤرمە و دادەنگ دەفم دێ درز بی برا باشە بلا بلا سروە عەبدولواحید کەسەکە بە شەرەفە بەڕاستی. Yani li vê dirkê demê mirov rêzê dete êkî û bînî te layfê xwe da û maykê dete wate mirovî rêz lê girt. Wextê ew tu rêzê li êkî bigirî û ew rêzê li xwe negirî bi rastî jî guneha min nîne eger ez wî beme xwarê an jî rêzê lê negirim. Bi rastî jî çend eybeka mezin e û çend şermeka mezin e û çend kêmatiyeka mezin e mirov vê gavê hema heker êk ji we qeseka seqet bêşte kîvî an bêşte rêving an bêşte kardo ku em wekî çalakvan yê xizmeta xelkê xwe dikin. Eynî tişt da tu temaşa bike kiçeka. Be Qurban mamosta emin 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 dîfa ruxsatê qisey bikim. Yeke kardo tu xwe dike wextê ez axivim pîçekê mecalî bide min sema'a xwe bigire bê zehmet. Bila xilas bim dê tu jî mecalî de me birayê xwe jî. Eger tu sema'a xwe bigirî di çavê te maçî kem. Tu temaşa bike yanî were were eciyek bêtin Zehtotek bêt mirov nizanît kî ye û kurê kê ye, te zanî bêtin kiçeka ya ya çîte Bexda mafê miletekî biparêzît, mafê miletekî daxwaz biketin. Uşnîka tu bê qeset seqet bêjî bi rastî jî eybeka mezin e, bi rastî jî yanî ez nizanim vê gavê ka kî kî ye ez wextê daxwaza maykê diketin ez rêkê demê maykê demê. Ewî ser bixe de ez coboyî bidem. Ewî ser bixe de ez coboyî bidem. Bes ewî ser bixe. Ne ma yê tu kujorê da ma tu caba wî nede ma dirist e ma geş. Silav Ew tu silav bila û rêz tamam. silav û Tamam. rêz bo ewe emiya. Ser çava kekî xan. Baş im Ser selamet çavê min kekî Elî bi xêr û selamet hatî. Ka Kekî Elî kîvî min viya bes Kekî ez kîvî. müdaxilekê bikem. Ka Fermo. şeh nizar bes deqekê. Bila kerem ken Ez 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 da müdaxilekê bikem. kerem ken. Belê. Serwa Ebdulwahab Seroka Fraksiyona Neweyê Nû ya li Parlemanê Kurdistanê yek ji kesên çalak û jêhatiye. Serwa Ebdulwahab ew serwa bû ya kar ser hindê dikir paşekewtê fermanberê me bi giştî de heta 20 heta 30 sedê bi zivrînî. Serwa Ebdulwahab bû yê paşekewt kiriye bername û biriye di Parlemana Iraqê de. Ya şemiya jî giringtir şeref û Sirwa Ebdulwahab şerefa hemî Kurd e. Nabît em bêrêzî li beramber Sirwayê bikin. Çunke em bînin keseka çalak e, zîrek e, jêhatiye, zimanekê baş zanîtin. Ne wekî em bijin endam parlemanê di van du hizba heta niha jî çûne di parlemanê ne neşên bi zimanekê bi zimanê erebî têr û tisel biavin yan gengeşekê bikin yan jî bername li pêşwext layanê hizbê ku hatibine texsîskirin û şinî bikene nîqaş û her tiştekê di berjewendiya hizb û wan de bîtin her tiştekê di berjewendiya van du binemala de bît wê bikin. Min eva heye ez bêjim ey biraderî. Dest xoş, dest xoş kekî hêja. Bi rastî jî ewî gelek bersivê teyên bo kesê tosa bes em yanî ev ê tosa divêt mirov qîmetê nede tê da ew Ka yê xwe kîvî ka kîvî. ji ji Tu mewzua piya neke xwe hînak dernekevin. meselen gel Kekê şah şexsekî. eger tu mayka xwe bigirî vê zehmet kekê şah nizar. Bila Tu mayka xwe bigire da deng jî dirist bête te jî mayka bêjim xwe bigire. Digirim makê bes bijim sohbetê nekene înat gel hinde şexsêt çi çi mewzua nezanin. Ekîd, Tênagehî ekîd. Wisa ye. ege kesek çi mewzua negehî to baxivît ma dê çewa minaqişê gel key. Wallahi Yani gelek minaqişê gel hinde zehmet e. kesa dikin tênagehin. Rast e. Nizan Ne çi çiye? Ev kesê tenê neş hejî hindê ne ku mirov gel wana minaqeşê biketin. Rastî jî Min bes qas pê ev vebû. Ya dî jî her mewzuekê mirov minaqişe ser hebîtin, biryarê teyn, sual û cewabê teyn, mirov dê minaqişê ketin, mirov gehîte netîcekê ma hege her kesek hate layfê te da, an yê min da, an yê filanî da, an yê bêvanî da, hema wekî xwe baxivîtin, ez bêjim ya xelet e. Mane? Weye. Ekîd. Yani çi nizanin, çi nizanin kabrayekê tê te layfî da çi nizanîtin. Hema filan kes yosa, te çi delîl nînin, çi edîlete nînin, tu dê bo çi axivî, tu dê bo çi va mewzua vekey. Tu dê bo çi, tu dê bo çi şiyet hinde mewzua da te çi, te çi melumat ser nînin. Qesmi pê ev e û mayk bo te ye. Belê spas bo te kekê Şah Nizar. Eger wextê tu xilas bî mayka xwe bigire her dê deng çêtir ête te kekê Selam Nizar. aleykum. Wey serçava hatî xêr û selamet. Şanî ka kîvî. Serçavêt min kekê. Hêja Kurd tu gelek xêr hatî bes min vêtin ez bûme kekê huner. Ez diçim kakî bes min êk pirsiyara ji te heye û diçim. Ev e dayî bes Kerem ke. Ev e dayî bes mitabaa layfa te dikem û hêjta ser dewrê Facebookî min bes sewaleka şivîdî te sihbetek kir te digotî me belgeyê teyn Ummet Mutehîde ya li gel Nêçîrvan Barzanî axiftî ya gotî em dê bi we sindoqa înîn çênabit hîn tezwîrê tê de bikin mane we? Ez pirsyara xwe xilas ke ez ê bersiva te dim. E, vêca min şivîdî gote te wa tişta belav ke ev tiştê hîn bêjin me belgeyê pê hey belav ke da mirov bînitin qenaet bo mirovî çêbit cih da hew ez miyut kirim e netişiyam çi komenta bidim yan bes ev e bo bira. Dest xweş bawer bike ez du admîn me yê heyn ew admîne êkî miyot ken an ne miyot ken ez wê neşim bêjim ku min we nekiriye belkî hevalet me yê dî bûyne. Kekê Norman tu bixêr hatî ser çava. Bes ya ku ez bêjme te wekî me dokument heyn dokumentêt me an belgeyêt me kenalê Rodaw Kenal 24 kekê hêja sala 2022 li heyva du here temaşayî Rodawê bike. Ez wellahî neşim bêjim ez bêm dehî heyvê bû. Dehî heyva du bû 11 bû yanî tu heftiyê da bû. Dehî heyva du 2022 Cênîn Bilasxar çîte dev Nêçîrvan Barzanî wek serokê herêmê. Dibêjtê divêtin hîn Çav hîn bo me evîdekê rojekê destnîşan kend ev sale da ku hilbijartinê Herêma Kurdistanê bêne kirin û ev roje jî şeşî heyva 11 neborîtin. Hewe çi kar kiriye ji bo vê çendê? Nêçîrvan Barzanî dibêjtê hêşta ehzabê Kurdî daxwaz min nekiriye ku em kengî hilbijartina bikin an kombînekî li ser vê çendê bikin dibêjtê nekir. Cenîn Bilasxar dibêjtê divêtin hîn hilbijartinê Herêma Kurdistanê ev sale da bikin û piştî hîngê bi bi dîsa jî televizyona Rodaw roja paştir vêca rojek piştî hîngê du bîra min dirist nayêtin bêjîtin her televizyona Rodaw û televizyona Kurdist Kurd 24 Kurdistan 24 êk ya Mesrûr ye û êk ya Nêçîrvan Barzanî ye li ser Hesêba xwîna şehîdê Kurdistanê jî pê te birêve birin. Ev e jî ji bo zanîn. Dibêjî tê ev televizyone dîsa jî dibêjin di çavpêke di di peywendiyeka telefonî de Cenîn Bilasxar dibêjî te tekîdê li ser Nêçîrvan Barzanî diket ku divêt ev sale de hilbijartin bêne kirin û divêtin divêtîn bizanin ku vê carê em dê çavdêriya sindoqên dengdanê kein. Wextê dibêjî tê em dê çavdêriya sindoqên dengdanê kein wateya wê di zimanê sumbulî de zimanê diplomasî de dibêj te Nêçîrvan Barzanî wate hîn vê carê sextekariya em nahêlîn hîn bikin. Em nahêlîn hîn diziyat hilbijartina de bikin. Em nahêlîn hîn dengê xelkî bidizin. Kekê hêja eger tu bixwazî belge te hebin an tu lê bigerî tu dişeyî televizyona ya ya Rûdaw daxwaz bikey çavpêkeftina ya Cenîn Bilasxartê di heyva du a sala 2022 de dê ev e bo te hemî bine belge û bo te bine bawerî û ev e ne tiştekê veşartiye û ev e ne gotineke min ji xwe gotiye ev e pêzanînek bûye. Belê kekê Kurd Eger te tiştek hebît bo me bêje fermo birayê Na berêz. walla ka kîvî hema her ew bo cara dibêjim min pê zanî ser nebûm bila hema tarîx min bo te firêt kir bes ez min te nehêla ez miyût kirim mexseda min tarîx viya kanî kengiye çawa daye jî bi xwe biçim vê melûmatê bizanim. Belê, Hema ema her vê ev bû. melûmatê werbigire kekê min ê hêja, ev gotina berî du sala Cenîn Bilasxartê kirî ku gote wana em nahêlîn vê carê hîn sextekariyê bikin, çunkî her gaveka sextekarî hat bîte kirin ew komîsyona Partî û Yekêtî ya Kara bû û çavdêriya sindoqên dengdanê kir. Belê çunkî vê carê Berî du sala Cenîn Bilasxartê ya gotiye em dê çavdêriya sindoqên dengdanê kein, Sakê bi rêka Mehkema Federalî ya Iraqê ve Komîsyona Hilbijartinê Kurdistanê têk da. An ku tu hîn çavdêriya sindoqa nakin em dê keyn. Ema ev bi xwe wekî siyaset divê bo te bîte hizir û bo bîte bîte baweriyek ku dê hevpeyman û Umam Mutehîde bi rêka Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê çavdêriya sindoqên dengdanê kin. Wate partî ew dengê miriya ku ji sala 92 heta vê gavê pitir ji 400 hezar denga bi xwe dikirine sindoqê de ew denge ew diziye namînît û ew dengên ku êk neçûbaye hilbijartina partî ji pêş wî ve deng bo partî daba ew jî namînîtin. Ne bo partî dimînît û ne bo yekêtî. Partî zanît ku çinkî neşêt va kara biket dê şikestinê di hilbijartina de înît sakî ji hilbijartina direvîtin. Tu berê xwe bide boçî di referandomê de dinyayê hemiyê digote Mesûd Barzanî hilbijartinê di referandomê neke. Mesûd Barzanî kirin. Ev roke dinya hemiye bişte Mesûd Barzanî were hilbijartina Mesûd Barzanî hilbijartina naket. Yani ehê to gerezê xwe deye kar dê zanî ku vê carê ew dê şikestineka mezin înan. Kekê Şah Şahnizar bibore ku me tu gelek hêlaye hîviyê û te guhdariya babetê me kir bi hemî rengorîbarekî te çi heye bo me bêjî tu jî wekî sazdanek. Ez ê zanîneka dî deme te melumateka basît. Belê fermo. Ez êk ji we bûm midîr minesiqê referandumê. Belê. Referandumê de. Tu bawer dikey yanî ev wereqêt mayî xir xir me bo belê bo referandumê tewqî kirin û me kirine tê de. Erê wallah ez bawer dikim û ev e xweş melume ye wallahî. Me xir ez ez minesiq bûm yanî minesiq dizanî çi ye min dîr mihata û ev e xir bin destê min ve bûn. Me hemî tewqî kirin me got babo bo referandumê da bi ser kevîn da berev delebûnê ve biçîn. Bes lê ev hizr û boçûne hemî hosane derketin. Eger ew wereqêt mayî xir me çêt kirin, me dirist kirin, me kirine di sindoqê de. Bes ez nizanim ev întîxabatê dibêt ka dê çawa bin bi rastî. Dê di bin destê kê ve bin, kî dê îşrafê ketin, kî dê mesela Mutehîde ye, Ewropî ne, kî dê îşrafê ket Ez heta wê gavê negeşîme bes bo referandumê feta referandumê de cara te gotî dinyayê xirê digot nekin. Belê rast e. Belê. Bes xelkê me xir xir jî qenaeteke rabo dikeyn. Dikeyn me çunku serbixwina xwe divêtin. Me divêt em cuda bîn. Bes lê me nezanî meselen ka xelet an ya dirist e an Me teweqa hinde tişt dî nedikir, dê matarê negirtin, dê sinorê negirtin, dê filanê negirtin. Em çûn bawer bike ew miheta eslê, ew cihê eslê min min nêzîkî 100 wereqa gote cemaetê tewqe ken û bikene tê de û ema referandum ew dirist e. Rast e. Dest xweş Spas dê kekê nizar dê hêşta paşî pisyara ji te kem li ser vê çendê bes bo te jî wekî pêzanînek rastî ew pêzanîna te bo min xwe geleka giring bû ku ew dengê mayîn hewe hemî kirine sindoqê da da ku plana Mesûd Barzanî bi ser kevîtin ew jî karekî gelekî xirab bû hatiye kirin rastî. Bes Ne me qasbê plana Mesûd Barzanî. Wa ne me meqsed yani ev bes bo hindê ya wisa hate hesabkirin. Belê kekê huner bibore Xwedê wekîle kekê huner me tu gelek hêlaye ser xetî qusîrî efî ke fermo ka te çi heye kekê huner bû me bêje dê guhdariya te key. TV rêz û ehtiram bo te û hemî hevalê di nava live ê de bi tenê min pisyareka heye kekê TV her kesekî ku çalakvan bît Min bi xwe çalakvan nedîtiye ku rewiştekê xirab li dev hevît yan axiftineka kirêt bêjîtin. Tu tê digehî birakê min. Wextê te rexnek hebî çi li hikûmetê bî, çi li her kesekî bî, çi her şexsekî bî, divêt tu rexneka avaker bigirî. Ne ku rexneka xirabker bît ku ew kesê bêtin guhdariya te biketin ku xeletê te bigehîtin. Tu tê digehî birayê min. Nûke her hizbeka hatiye deynanê çi partî bî, çi yeketî bî, çi goran bî, çi naweynoyê bî, eve hemî kes, eve hemî miletiyê hilbijartîn, ew bi xwe neçûyne wêrê. Tu tê digey te partî nevêt ev e dengdan e, te yeketî nevêt ev e dengdan e, te nawey nwê nevêt ev e dengdan e. Tu yê azad î, kes neşê te'darî bêjte te tu dê dengê xwe deye filan kesî. Tu tê digey birayê min, bes wextê însanê çalakvan bît û bêhtin çalakiyekê bike, ez xwe bi wî kesî nabînim ku çalakvan yê ku bêrêziyekê bi çi serkirdeyekî Kurd bike, çi bi şexsekî bike, çi bi hizbekê bike, her kesekê hevît bike. Tu tê digey, tu dê rexna xwe girî, bes rexneka avaker, axiftineka can, însanê bêtin guhdariya te biket ku te bigehîtin ka aya te çi divêt. Wextê ez bizanim Mesûd Barzanî yan Celal Talebanî yan Navşêrwan kêr min nahêtin, yekser ez mecbûr nînim dengê xwe bidemê. Tu tê digehî birayê min. Bes ne bêm ser layfekê bêjim wala partî bê rewişt e û êketî bê rewişt e û yêdî bê rewişt e û bê exlaq e. Ev tiştê wisa islûbekê ez bi xwe dibînim neyê cane di nava civakî de. Kekê Huner pisyarekê ji te bikem kekê Huner. Ez ê pisyarekê ji te bikem. Kerem ke kekê kî. Eger vê gavê eger vê gavê êkê zengîn bît û êkê halxweş bît û diziya ji feqîrekî biket, mirovekî bi rewişt e an yê bê rewişt e? Rehme li dey bavê te, bes ew însan e. Ez bo birayê xwe zêrê tiştekî bêjim. Bêexlaq e, bêexlaq e. Na na rêving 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 mecalî da me bira Bênamus û bêşeref e. Namusfiroş e, bêexlaq e, gewad e, xwefiroş e, dijminê Kurda ye. Rêving Rêving saeteke guhdariya te dikem kekê min wextê ez diaxivim tu jî mecalî dide min da ku dê ku du bigehîn. Lazimî em dê nake tu axiftina kirêt bêjî qurban. Axiftina kirêt uslûbê însanî diyar dike birayê me eger bi axiftina kirêt bît em hemî çên bêjîn. Dizîker bêexlaq e, dizîker bêrewişt e, dizîker namîsfiroş e, dizîker bêşeref û bêexlaq e. Noke noke bira ez dê bo te meselekê înim baş guhdariya mesela min bike. Ez şeref û bêexlaq ez ez şeref û exlaqê dizîkera bigêm baş e? Tamam sehet xweş. Tamam tamam destê te xweş. Exlaq bêexlaq û bêrewişt dizîkerim baş e? Namîsfiroş dizîkerim baş e? Bênamîs dizîkerim bi caş dizîkerim baş e? Bêje min bila bes bêje bila dovdom tu kurdperwerî. Deqekê kekê min siheta te xweş ez axiftinekê bêjim te ez bo te dopat Ka bêje mala Barzan dizîker e, ka bêje mala Barzan dizîker e, bêje mala Barzan bêrewişt e, bêje mala dizîker nîne ayet wekî min û te dizîkerin tu zanî bo çi Kuro kes ji te dizîker wekî min û te bêaqil in têne selay xwe axiftina kirê te dibêjin qurban ne ew dizîker e ez bo te meselekê bêjim guhdariya min bike rêving rêving baş guhdariya min bike ez hez kem tu mayka xwe bigrî kekê kîvî Kekê kîvî ez hez kem bêrêzî layfê te daneyê te kirin bila mayka xwe qepat ke saeteke guhdariyê dikem min bêrêzî pê neke. Tamam mayka xwe bigire rêving. Ez nagirim. Mayka xwe bigire kekê min. Tu hatiye def min. Tu hatiye Tamam def tu min. mayka xwe bigire ez nehatîme def te. Ez nagirim. Tu hatiye def min. TV rêving ya rêving TV ye. TV biaxivim. Eger tu dê wisa bê bê bêrêz û bêihtiram bî kekê min em dê derkevîn ne Hege tu hewcê hatiye malaqiyê minaqişê. bike, hege tu hatiye malaqiyê bike, vêrê Ne necihê ne malaqiyê here melaqiyê tu nakim ez bo te hezbane hatîme vêrê ez bo ez bo şexsî tu wekî te yê hatîm kekê min. Here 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 malaqiyê layfê partiyê يلا bike. كاكا آه كاكا وما خو لو موضوعنات لو مال بارزاني لو مال طالباني ما Ne كان kekê اجنا min ما ewe مش tê ما شي nake دكينو yaniya Honer ma here bes here axiftina malaqiyê kirê te layfê dê partiyê hene destêkê layfê rêzê xwe malaqiyê bigirê hene. rêvingê min. Da ew layfê însanê bêt malaqiyê guhdariya bêrewiştiyê te hene here sezanî ka benga te çend e Here qurban. layfê here layfê malaqiyê de hene mişene partiyê layfê malaqiyê û bêrewiştiyê vedikin wextê dema dibêjin pêlava Mesûd Barzanî Mesrûrî ser serê me û ser ser çavê deyka me û babê me ew li wêrê cihê malaqiyê li vêrê ne cihê malaqiyê li vêrê bi tenê cihê kurdperwerî ye û cihê mafxwazî ye û cihê cihê aşkerakirina diz û gendal û xwefiroş û namîsfiroş e. Rêving tu gel kî ji hizba Kurdistanê rêving ê deqe ê deqe sala Ev tenê sala gel bes bêrewişt yek û deqe bêexlaqan mecalî nînin. be min bide Ev birakem. tenê gel Tu gel bêrewişt kî û ji hizba bêexlaqan nînin. tu gel kî ji hizbê kak rêving ka tu dê çê caba min day. Ez ê gel hemî hizbê kurdperwer bes tenê ez gel bêexlaq û bêrewişt û namîsfiroşan nînim. Û ew ê Ê ya Xwedê yek jiyana feqîr û ê jara Xwedê bikin. ev e 190 neferê tê de. Her 190 jî bila guhdariya min bikin. Yek Lê tu hizba axlaka bêrêzbî jî dê Kurdistanê te ez dê te şûm dilkê ha. şixatê jî hesab nakim. Bes hindî însanê wekî te hebin. Pêşerast Yani be ew bê dê insanê herê wekî tê serkeftina we. melaqê durriyê bê rewişt û bê exlaq hebin bêne vêrê bû Mesûd Barzanî birawin bê rewişt û bê exlaq in. Kako Bê ne şeref tu û bê nushet namûs in. dikey tu nushet dikey Kekê min, nushet da tu kekê min bijî evê tu ya bijî tê ez nagey nûke ez bû te meselekê bêjim birayê min tu dê hemî tiştî Yad tê gey melaqê neke qurban. bira. Ez Ya te vana jî digerim Melaqê eve ma ne ez cine te bî. digerim hizb bes nekî tu çil tevket tu wextê tu nushet zalam dikey bî ji wextê tu nushet da rabî tu hizb nekî çil tevket qurban. Tu tê digey boçî te bo Sadamê ewê dî kir. Ha tu rabûy serhildanê madem tu zanît xirab in tu boçî bo van narabî serhildanê tu dê ser Facebookekî yan ser TikTokekî yan ser lifekî tu dê axiftina kirêt bêjî boçî tu ew zalame nabî narabî ser xwe bêjî ez vê neheqiyê qebîl nakem tu dê ser tamam lifî mafê xwe stînî tamam û tamam axiftina kirêt tu dê stînî qurban. Ma, ma tu malê çendî heta tu bêjî se wextê Saddamî te hû nekiriye hû nekiriye bila tu Ha rabûye bila tu rabûye wextê Saddamî tu Yekêtî rabûye jî Ez Şah rabibam ha ee Seydê Şah bila tu man rabûye ez bo te yek Seydê tiştî Şah bêjim salahê min بۆ تە یەک تشتی بێژم قوربان وەختێ وەختێ ڕات بوون گوتی سەدامێ خرابە ئەڤە ژی وە ئینان وە بخۆی دەینان گازندێ نەکە وەختی تو زەڵام بی تو دەبیژی ئەف تشتێ تەف دلێ من نینە تو تێدگەی تو خوا بێدەنگ ناکەی قوربان سەر ee نەحەقی تو بێدەنگ نابی ve ئەگەر تو ve زەڵام ve بی خودی تعالی بێژیت ئێک جارێ تو دمری وەختی ئینسان زەڵام بی نەحەقی قبیل ناکە سەر دل سەر بابێ خوا نەحەقی قبیل ناکەی تو چه سەر شخصێکی بیانی دێ قبیل کەی زانی شخص بیانی چه شخص بیانی نافمدانینن em xwe ne ئێ وەکی کەکێ من بێژم تو çewa دنوکە kur û بخەبەرە bav û تو دنوکە eve ne تو دنوکە ڕەوشتی خوا بخەبەرە دیار کەی ne ne ya xelete ya xelete ها ew ya xelete xebera یعنی qesa وقتی û تو بچی دنگدانه تو بچی دنگدانه قربان ایک ده ده دستی تگیرید ایلا تو ده دنگ خدای فلان حزبه خبر مثلا صحبت خبر و قصه سقط یا خلطه از تعدادت کن بی موضوعی بس گفت وقت صدامی و وی ویدی کم بنا رود بون و اوه ما ام چه احتمال عمری ما 11 سال بیدن. ککو اسنابش متا حسان حسا سرهلدانه را بو ماند گو بله صدام بو ئەرێ مخرابه همی کاکۆ رابون سرهلدان کاکۆ که کاکۆ صدام چیا کاکۆ شعبه همی براوستینید قربان بس و جابام بده جوابو کاکۆ صدام مەزارەتی چیا مەزرە شعبه بۆ براوستینید وقتی شعب همی رابوی سرخواه خوده کیان شعب ڕابوو از ها تناگم یعنی صحبت کی کردستانه که شعب همی چیه نرابو ناوەڵا نەڕابوو یا با که ناوەڵا صدام که صدام خست جاوه من ئەمریکا که ئەمریکا ئەوەی Amerîka کرد welatên Rojava. Amerîka که من آه welatên Rojava. امریکا ولات روشاوا ئەدی اگر کێ بوو اگر ئەتوو کرد بووی نرابه با سرخو امریکا دا تدخل تدا کرد کورە که ئێستا من Kurê کەس ئەتوو Amerîka چت da مایە چت مایە ئەتوو Amerîka چت مایە mesalexet xwe parastin. Amerîka mesalexet xwe parastin. Bedî çi ببخش امریکا dît bedî از de مصالح Xedir خو استایی که Xedirê خدا پاراستن منو و ما تو چت گلک وکی پاریزی دیره لو ما از تو لایفی دی که خبر از را لایفی در پاریزی کردم چون نه که نه از نه که نه از کسی هنر دا خویتن نه چه هنر تید گهید نه چه موضوع آزانیتن ایشوانا که که صدام خست که خست که ام بوش نرابون از تینا گم وی موضوعی نوکه از تو بوش نظام هر نوکه بس دقیق که من تو این مجالی نادن این آخفتن اوه تیب اوه وڵات تو 14 مەزای نادەی دقیقه برا تو مەزای نادەی پرێ اوه کوردستانە 14 وای کرد دقیقه داوای توی کرد داوای کرد ناخوی کورە بس کەس کافرمو توی پیسی مایک خو ناکرد ناگهی برا قفات کن ایو ئەسڵەن هموی هم قصه کرد من یک قسم نکرد تا وقتی من هاتی هنا بود طلع تا عفوا کیوی بيجي که هرج تا وسایا قسم هرج نکرد تو ملاقية توی رحام بیش هرج هم که ملاقية صدام خست از کوره دم که جه صدام مبس از خست جواب هنری درست دم از دم ملاقية و که و و از بگاه نزانم جمع نامیت البخی کای ببره کیوی یک دقیقه کای هنر کیوی بلا کوره که بریزی صدام دیتا هنر خست از دم ملاقية نشاط دادم بس دم جه که مبس که ص... نه بلا ب... که بگاه که من کرم بلا که بس بیش ملاق که شد صدام که خست جه هنر بس هنر ملاق دیالا کاک هنر دیالا پرسیارێک پس کاک دیشا هنر برسوامه دی کاک هنر برسوامه هنر کاک هنر ملاقي بس مسعود پرسیارێک بارزاني كرو مسعود کاک راست ملاقي کاک جلال رزم طلباني کاک رزم دو جمع مجالی جمع دم بس کاک رزم دلو تاریخ تخینم کاک رزم دیگه مجالێک هر او دەمە ایش دی برزم تاریخات پرسیارێک بکەم تخین هنر متجیام ابقینا کادی آکش هنر مادرز بید ریوین هنر کاک هنر بس کاگریزن پرسیارێک من هەیە دش هنر کاگریزن ملاقي هر جمع کاگریزن ملاقي بس جرى بلا رزبري صحبت جمع جمع بس مثلا ریوین که بی اصلا اخلاقی نیاتم ریوین نه کسی او که جه از نیده گوتن بیروکات همی سالای متد فکی دیار كرو متد کم تستا لایف كرو درزن من تستا ام نوید مسعود از دی بارزاني بلا من ام نوید از تاريخ گلکین صنعتی تا دیار کم بو خلکه کی از یه ریزی تد بلا گرم حتی نوکه بس اگر چی گاوا به ریزیه از که بیروکات همی این مخاره ریوین که از که زانم کو اصلا کاتش تو وچه نظامی تشری تو عنایت جنا مسعود بارزانی بیروکات اگه عنایت تو همی خلطه دسته لو مدا ما تخینم بس قربان صحبتات کن. Şofete hemiya dersê min da azanim ka te çend filsî qurban. احتمال و اینات گاد یلی کیله و ما هنه و صحبت نه نه کاکو قرآن me inat gel nîne bes tu zanî çawa بله بله وقتی اوت آخف من مجال دای وقتی بویا سرا من رأسن مایک Ez hêvî dikim pîçekê bila rêzgirtin hebî her kesekî يعني de. ساعت کمی Tekê şa şa bê zehmet wanê mayka xwe bigire tekê kardo. Şa mayka xwe bigire bê zehmet. Kak Nizar Kak Nizar mayka xwe bigire bê zehmet. گرتیه Rastî jî wextê yanî mirov temaşa dikete babetî û rêvebirina babetî hosa nayêtin yanî rastî jî bila bila hindek bên yanî hindek bên melaqiyê jî bikin. Bila hindek bên baxvin jî bila hindek bên gotina jî bikin. Kak rêving ne hema her kesekê bêtin pîçeka melaqiyê bike dika bila bêtin da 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 bo baxvîn ew ê melaqe da bijîne va bo ev tu xeletî tu ev e neya dirist e ev e karekê xirab e ev e hosa kekê huner min tu îna xarê da ez çêm ser babetê xwe misaytir bim ma ez nehatî me hemamekê vekem pênc nefer bin her pênc pêk ve baxvin kekê min ê çavê te ma çi dikem dê te î meselal ve û were ve. Bes heke her êkiş layê xwe ve nizar mayka xwe neveke nizar bê zehmet. Ege her êkiş layê xwe ve baxvît kes kesê nagehî. Birayet berêz. Kesek nizanît ka kî çi diket û kî çi naket. Min nevêt 500 kes jorê da bin û kes kesê negehît. Min divêtin 100 kes jorê da bin, 150 kes jorê da bin bes şêwazekî wisa gelê ku di baxvin ku mirov bişit bizanît hevalê mirovî çi dibêjît an merema mirovî çi ye. Vê gavê babetê min ev sohbetê te hemî nînin. Babetê min yanî vê gavê wextê tu temaşa bikey min destpêkê babet vekir ser sê tewera. Tewerê êkê min gotî bû çî plana Barzanî û Talabaniya birsîkirina xelkî ye. Ya duê bû çî plana Barzanî û Talabaniya bi hemî şêwazekî paşêxistina xelkî ye. Lewma jî demê tu temaşa bikeye vê birsîkirina xelkî û vê paşêxistina xelkî û ser hindê jî ra dê bîte roja dengdanê dê sextekariyê dengê vî xelkî jî dakin. Ev e zulmeka geleka mezin e. Ev e xeletiyeka geleka mezin e. Ev babetê borî kesek ser neaxivît û kesek behsê kak hunerî jî neket. Û çavê hewe ma çî dikim babetê min ev her sê tewerê tenê ne. Êk li ser hejariya xelkî bû jî partî û yekêtî xelkî hejar dikin. Eger çi ne? Sebeb çi ye? Eger tu temaşa bikey bû jî partî û yekêtî ev milete paş êxist. Paş vebir bû. Wextê tu temaşa bikey bû jî partî û yekêtî ji sala 92 heta ev ke xiyaneta ji hemiye meztir partî û mala Barzan, yekêtî û mala Taleban ew e ku tu temaşa bike tu miletî dizî, tu miletî paş bêxî, tu miletî nezan key, tu miletî birsî key û şnîka roja piştî çar sala vî miletî mafê dengdanê yê hey, tu roja dengdanê jî da tu biçî dengê vî miletî sextekariyê tê da bikey û dengê vî miletî bidizî. Bi rastî jî eybeka mezin e. Bi rastî jî şermeka gelek û geleka mezin e. Ji ber vê çendê min divêtin ez vê gotinê bikem û hîn hemî bên li ser vê çendê rawistin. Ne ku hîn bên yani her êk mîn te bi hefka êdî ve û her êkê li gor hizir û bîrê xwe gotinekê biket û kes kesê negeyê. Kokîvî ez bes Kekê kîvî min rêz bû te ya qurban destpêkê jî ez daxilî mayka te bûm ez bi rêzgirtin daxil bûm min bêrêzî nekir jî her kes her çar kes jî Neke birayê xwe qurban her çar kes jî axiftin min mecal da her çar kesan min mayka xwe venekir. Huner huner goyê xwe bide min mayka xwe bigire bê zehmet. Maykê bigire da ez bo te tiştekî bêjim. Evî babetê min têk nede. Yani ez hez nakem tu bê her dîsa ser wî hizr û bîrê xwe dikevin. Evî evî mewzuî hemî hîn hemî bigirin. Vê gavê me babetekî hey. Babetê min bû çî binemala Barzanî û Talebanî vî miletî birsî dikin. Bû çî binemala Barzanî û Talebanî vî miletî paş têxin. Armanca wa vê çendê çi ye? Bû çî binemala Barzanî û Talebanî di hilbijartina da xiyaneta ji hemiye meztir ew e tu sextekariyê jî dengê xelkî da bikey. Her kesek şewe divêt maykê bigirîtin bila ser van her sê tewera kîşkî şarezayiya wî heye bila kerem ket. Behsê yolayê dî nekem bo me. Kekê min ê hêja. Bi gavê binemala Barzanî û Talebanî cihê rexnê ne bo çî? Çunkî bi xiyanet yê me rêve dibin. Binemala Barzanî û Talebanî cihê. Yê yê xaleke ku tu destê xwe daniye ser ev e xayîn in, ev ê te diz in, ev e bêqîmet in, ev ê tenê milet talan kir. Şinîka meselen tu bêy piştevaniya we bikey guneheka geleka mezin e. Kekê Huner, tu têy binemala ya ya ku em birsî kirîn, em paşê xistîn, ji me dizî, hemî karek gel miletê me kir, tu şinî pêy piştevaniya we bikey, bi rastî jî ev e ne ew jor e. Ku êk bête vê dirkê methe û senayê bo Mesûd Barzaniyekî diz û gendel biket. An jî bo Mesrûr û Nêçîrvanekî diz û gendel. Mayka xwe neveke kekê Huner dengê dengê xwe bigire. Mayka xwe bigire kekê Huner. Mayka xwe neveke birayê berêz. Ez ez wextê wextê rêkê bi deme te sira te bê dê rêkê deme te wekî te vêt bax ve. Lewma jî her êk ji lewe ji layê xwe ve mayka xwe neveket û bax vîtin bibîte hemama jinka û kes kesê danegehîtin. Çavê te maçî dikem. Kekê Şah Nizar bibore me tu gelek ji mêjeyê hêlay. Te te çi heye bo me bêjî li ser van her sê tewerêt min gotîn bê zehmet. Evî babetê dî ji bîr bike. Kaki vî min ji bîr kirî walla bes mişkîlet mewzuî da münaqşe têne kirin çine hinde mewzuî dî hinde hinde sehbet û hinde tewer sehbet têne kirin mirov tênagey rastî. Te tu dibêjî min babetekê vekirî evî babetî vêt mewzuî münaqşe tê da bikin. Belê wisa ye. Vêca minaqşeya derdikevîtin ya çîte xêr sehbet û xêr ew dî. Baba em hemî Kurdîn me çi divêt? Em hemî kes me çi divêt? Me divêt em Kurd me dewlet hebît, me coğrafyek hebît, me mewzuek hebît. Ê ev e xir halê hazir de nayête kirin. Heqîqet. Nayête kirin çunku boçî ev sîstemê mewcûd li vê gavê li Kurdistanê em sehkeyne vê va hikûmeta vê hikmetê vê hikmeta serperiştiya me diketin Quran em berev dewletbûnê naçîn. Em berev serbixwina xwe naçîn. Em berev û bo zanîn jî ez dê bes êk tiştê dî bêjim. Heger him û birader guhdar bin. Him bizanin 24 heft taban muhadet lîver jî sozan jî dê xilas bî. Teva Tirkiya digel bo mayê sed sala digel Dewletê te evdî girêdayî. Yekê kî vî ez wextê nabirim bes karwanî ser bi xemayke û zetir ne. Masînî me dî bide çi? Em tê nagehî. Kekê kekê rêvin karwanê dibêjte te min mecal nîne. Bu ma di çawa wî êxme ser maykê û bêj min mecal nîne. Û min karwanê nîne silav û çoxarê jî. Bes mamê ezîz. Em î vê gavê xwe digehîn evrûkê em kurêt evrûyî ne. Baş e piştî 10 salê dî çi hebîtin? Piştî 50 salê dî çi hebîtin? Em ê em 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 ebed xwe nagehîn. Ke hikmet, ke hikûmet, ke ez vêca nabêjim ke meselen mala Barzan an mala Talaban an mala filan. Ne ne ez tê ez behsê me Kurda xira dikim. Kurd em Kurd xir. Ev sohbetê het xeletin. Baş e ez neşim, ez neşim jiyana xwe rojanî birêve bim. Ez neşim çime destê biraderekê xwe. Ez neşim çime destê êkê Ewropî, êkê Mexribî, êkê filan. Ev sohbetê henî vê beşer dewletê wextê berev dewletbûnê ve çî vê dewletbûnê ko qaîdê bi xwe bidanîtin. Rabûn û rînştin hebîtin. Tu dê tîfaqiyê gel kê dikey gel dewletên eve ne dê rînye xwarê meselen serkirdêt me ne em neşên bêjîn. Em neşên bêjîn. Halê hazir em neşên nefîkeyn. Mala Barzan û mala Taleban e serkirdêt me ne em neşên bêjîn. Ke ez kesekim dok e neşên bêjim hêrveyê ve. Bes Rast ew e. çend ew ê çend dest xwe dikene destê xelkekî dayê pê dikenin. Ya xelet e. Hinê çend xeletiyê bi serê miletê xwe diînin. Baba xelet e. Ya xelet e tu çî tu çî pisyara heqekî dikey û işte tu misteheqî wî heqî nebûye. Rast e. Tu tu pêngavekê tavêjî wekî mezina gotî tu pêngavekê ji berka xwe pitir tavêjî. Êdî here here. Carê pirîne ka mafê te li kîrê ye kî dê de te te. Manê em hindî bêjin û bikeyin û rabîn. Em hemî zivrîn û em dê bêjin sibayê em dewletîn. Temam em dewletîn. Bes baş e îtîraf kî bi me diket? Em çîn destê xwe bikeyne destê kê de? Em çîn gel kê birînîn? Em çîn gel kê rabîn? Manê ew Kosovo hebû ya xwe kire dewlet. Kosovoyê hediya xwe bire referandoma xwe bire mutehîde mutehîde gote em îtîrafê bi te dikin. Temam e. Çend dewletek îtîraf pê kir. Çend dewlekê dî dewletekê dî îtîraf pê nekir. Baba îtîraf pê kirî elaqat gel girêdan qusuliyet xwe vekirin. Ê me me em xwe me çi nekiriye me me em nizanin me çi pêngav avêtiye em em xeletîn. Rastî em xeletîn. Ê vêca vê xeletiyê de em nizanin bêjine kê û kê Belê ne. Şah kak Nizar ez ê dîsa jî vegerime layê te ve bes çunkî gelek hevalê daxwaza maykê dikin em dê Tamam hevala we jî piştîngê dê vegerime defter. Tamam. Vêca ew ew hevalê xilas jî bin eger maykê xwe bigirin da deng safîtir bête dê gele baş bîtin. Tamam. Yekê Elî Elî Muhemed Li ser babetê min ku min dîsa jî destnîşan kir ew kesê li Dihokê ne û ew kesê li nav bila rêving bila tu biçe xarê xal dê baştir jî bît da te haş komenta jî hebîtin bila çavê te maçî dike. Eger tu temaşa bike yekekî Elî wextê tu berê xwe bideye wan kesên li bajêrê Duhokê ew jî dilsotî ne, ew jî hezken bax bin, ew jî hezken hest û hizr û bîrê xwe derbibirin. Bes ne wekî êkî ne yê azad bît li Ewropa û van xeletî û şaşatiya hemiya dibînî tu rastewxwe li nav çavê binemala Barzanî û Talebanî bide. Wextê vê gavê êk bête ser şaşê û bêjît ne sîçêt Mesûd Barzanî ne, sîçêt miletî ne, miletê xolî ser çî? Mesûd Barzanî diz e, Mesûd Barzanî xaîn e, Mesûd Barzanî û kur û birazayêt xwe caşê tirk û farisan e, Mesûd Barzanî tu birsî kirî, Mesûd Barzanî û kurêt xwe parêt te yêt xarîn, Mesûd Barzanî û bav û kur û bav û filan û bêvana kompanyayê danayne ser ser lastîka derpê te jî te zanî û û yê ser ava te yê ser kareba te yê ser nanê te yê ser xaza te yê ser gaza te yê ser sinorê te hemî xwîna te jî ya bin ser davêt Mesûd Barzanî ve ştîka di melaqek ê dibêjîtin ma sîçet Mesûd Barzanî ne pa kurê pa kurê baboy pa sîçet kê ne pa pa kê pa kî nefta Kurdistanê difiroşî to beşer nizanît ev parekanê pa kî Kî nefta Kurdistanê difiroşî to eqdê 50 sala li gel Erdoganî girê de to kes nizanîtin ka çawa û boçî û bokê û ev pare kî vetê to kî veçît şnîka dibin manê sîçet miletî ne kuro miletê çi milet baxvîtin vê gavê dê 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 wî kêşne parastinê û asayîşê dê wê rezîl û riswa ken Ezîzê min, vêca evê li Duhokê ewana sinorê hey, sinordar in, neşên wekî me baxvin azadane. Vêca kekê Elî Mihemed, boçî armanca partî û mala Barzan, Yekîtî û mala Taleban çi ye bi birsîkirina xelkî? Çi ye bi paşêxistina xelkî? Çi ye di hindê de ku şnîka vêca çar sala me heqê dengdanê hey û ser hindê jî re di van çar sala de tên dengê me dizin û sextekariyê dikin? Kerem ke kekê Belê hêja. belê dest xweş pisyareka cihê xwe de bi rastî demê ez li zankoyê li qonaxa duwê me profesorek hebû ez navî nabêjim bes yê deverê bû. Devera me Amêdiyê bû bes li Duhokê nîştecî bûbû ji ber mamosteyê zankoyê bû. Me careke ev pisyare jê kir bi rastî çunkî fikra wî bîr û bawerê wî jî ta radeyekî cêwaz bûn. Yanî desthilata wî jî heta di nava zankoyê de ya sinûrdarkirî bû yanî em şên bijîn wekî mamosteyekî dê serbixwe nebû yanî gelek ew kor û korbendê wan li zankoyê hatine te rêkxistin ew pişikdar nebû çunkî xwedan mebdeek bû û ew tiştê ew hizrêt wan heye ew yê miqanî nebû bi wan tiştan. Wî carekê gote me gotî êk ji wan ezbab e ku ev niha ev milete hatiye birsîkirin ew e Yanî ev milete boçî bête tepeserkirin daîmen da li bin jêr desthilata her van de bin, her pêdivî bi vana bin. Bi rastî yanî gelek carê jî digote me heta radeyekî milet jî misteheq e. Çünkî evroke em bêjîn dinya pêş ket. Teknolojî hem tişta yanî dete pêş. Lazim e millet jî xwe tê bigihîne. Îstîhqaqê wî milletî çi ne? Boçî em dê ev careka dî çi gel van dabîn yan dê vana hilbijêrîne ve û keyne berpirsê xwe weliyê xwe. Ez xwe heta radeyekî kakî ez nizam ku çendê mitefiqî çendê gel min yanî gel hizir û bîr û baret min yanî ku tu bêjî ne tu tu yê xeletî tu yê şaşî belkî ez bêjim lazim e millet jî heta radeyekê xwe çêketin yanî êk ji wan yani ez çawa bêjim perwerde hema dest pê diketin yani çawa ser dayk û baba pê diviye ser pêşte yan ser firavîn yan ser şîvê nisiheta li zarokê xwe bikin lazim e heman tişt jî dayk û bab yani wacib bîtin ser wan ser mamosta wacib bîtin ser rewşenbîrê me wacib bîtin ser siyasiyet me wacib bîtin ser çalakvanê me wacib bîtin xeletiyê van dene pêş da ev millete berev pêş ve biçîtin da ev millete seqafeteka baş devî milletî peyda bi kesên xwendewar peyda bi kesên şareza peyda bibin xwedî ev millete peyda bî demekî de ev millete hindê wefadar hind heş axa xwe biketin tu sehkê ev millete ji 2012 qeyran dest pê kirin bes qeyran yanî çawa em bêjîn wesa qeyraneka mezin nebû ku millet hest pê bike çunkî heta radekî berîngê waza piçekê boş bi ser demê kabîna Doktor Berhem Salih bû mayê du sala ew parê destet millet de hêdî hêdî seraf dikirin piştîngê millet timam ketet qeyranet mezin yê siyasiyê çêkirî da yani em hemî zan ew parê ew parê şerê Daeş da yani welatên Rojava û Amerîka dema Kurdistanê ke çi car ew pare nehatiye pareke yekcar xeyalî bûye. Vêca min ez vî tiştî tê digem hindek cara millet yê misteheq e. Boçî ev rike hilbijartinê tên lazim e millet bijî tevan stop. Bila millet dest xwe pêşandana bikin. Millet dengê nerazî bilind bikin. Her kesek net mala xwe de net Facebookekê wehmî yan TikTokekê wehmî bêjîtin. Bila bi elenî biçine ser cada. Em ez xwe dibêjim em pêvî pitir qurbaniyê ne. Ta em ji destê vana rizgar bîn. Ez wesa tê digehim. Vêca eger bîr û bûçûnê te îştî min nebine ser rêzê lê digirim û spas bû Xwedê yanî her serdemê serhildanê û şoreşên Kurdî yanî bavê me baş ya gotiye me li gundiyê me xirc mitefiqin ser wê çendê ku belê dengê nerazîbûn yê li def me heye û em bi elenî jî dibêjin elhemdulillah. Belê ka kîvî. Belê dest xweşil te Kakî spas ka kîvî bila ev jî bibîte tewer yani ev 46 roja mûçe da beş nekin sehkê milletê bêdeng e. Ev çi heqîn bêdeng in? Ev 46 roja te Gomirka İbrahim Xelîl te Başmaxay, te Hacı Omeran, te Perawêzxanay, te Gomirkê neresmiyetên wekî Me'berul Welîd, Sêmalka, Zêd, ev Mêrgesûr û bac û rûsûmatê daxilî ev xwe re negirî tu çi heq û ji birî 200 milyarê hemî serê heyva ji Bexdadê tu çi heq vî miletî wesa reswa û zelîl dikey. Ma erê ev milete yê hejî hindê ev hinda zehiyet day. Tu çi heq yani heta tu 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 bêrêzî beramber vî miletî dike te ev pêşmergeyê xolî bi eş te bû meremet xwe şerê Daeş da bikar îne. Te te berê vî miletî da referandumeka seqet. Yani rastiye lazim e ev ev bine tewer serbax bin da da xelk pitir tê bigihîtin û ez xwe digel hindê me lazim e êdî millet ser cadeyê bêjîtin hing dizan hing gendalin we mafê me yê xwarî. Ez van vê çendê dixwazim ez nayê vê re duriyatiyê bikim. û zor spas. Belê spas bo te jî destê te xweş bin kekê min ê rêzdar bawer bike. Ez jî gel te yê mitefiqim ku divêtin vê carê yani heger heta vê 2018 jî yani xelkî dengê xwe dabîte partî jî yani ji bilî ku nîvê pitir partî ji wa dengê înan sextekarî ew dengeyê tînan belê vê carê wekî diyar di mehfelê nêvnetewî de partî û yekêtî neşên sextekariyê bikin wate wa dengana înin ev berî vê gavê înayn tu berê xwe bidê. Yani sala 2018 demê partî û yekêtî ev denge înayn 45 kursî partî bi xwe destnîşan kirin. Tu berê xwe bidê ev e sextekarî înan boçî çunkî çawa tu du cara şingarê firoşî. Tu 5 6000 7000 kiç û kur û jin û pîr û lawê Şingalê bideye kuştin û bideye girtin û bideye teslîmkirinê DAIŞ'ê û şnîka tu bêyî amade bî hilbijartina bike yo xelkî tu hemayê bêminet bî di xelk dengê xwe de te te û careka dî jî tu biçî Kerkîkê firoşî tu 2000 şehîda bidey û tu 51 sazê axa Kurdistanê firoşî û dîsa jî tu yê amade bî bê o em dê ên dengdanê keyn û em demokratî ne û dê xelk dengê xwe bide te kê em amadeyî ne. Eger sindoqên sextekariyê destê te de nebin. Pa tu boçî vê gavê newêrî hilbijartina bikey. Boçî? Çunkî divê qenaet bo te çêbît. Çunkî sindoqê dengdanê destê van danînin. Lewma jî divê ten tu bawerî te hebîtin û vê carê Belê? Yani Ebruke Turkmana beyannamek belav kir êdî Turkman zorîne li Kerkûkê debêt Kerkûk bibite eqlîmek ji eqlîmêt Kurdistanê. Erê baş e demekî de em bêjin Kerkûk dilê Kurdistanê ye. Boçî evan her du partên siyasî çi beyanname dijî vê beyannama Turkmana nenirxand. Madem em wan dibêjin erê ma bes nafta Babe Gurgur û Bayê Hesen tune dilê Kurdistanê ne. Rastî jî yanî ev çi hemzariye bo wan e. Keko behsê şermizariyê neke. Yanî vê gavê evana evana hîç qiyem û mebde û exlaqiyatê di Kurdayetiyê nemayne. Ev ê tenê nemayne miletek behsê dewletê bikin, behsê Kurdistanê bikin, behsê welatparêziyê bikin. Binemala Barzanî û Talebanî hîç nakokiyek nav ê ku du da nîne li ser miletê Kurd. Hîç nakokiyek nav nav xwe da nîne ku pêk neên ser tiştekî. Bi tenê ew nakokiyê di navbeyna binemala Barzanî û Talebanî de li ser hindê ye ku wextê nedadperwerî di dabeşkirina rizqê eyalê me de peyda dibîtin. Ka kî dê pitir rizqê eyalê me bet a ew ser hindê Tirişdin û serhindê van mişkîleyê teng. A ji ber vê çendê jî demê tu bê yo tu temaşa bike ye binemala Barzanî û Talebanî bawer ji Xwedê bike evana bo vana Kerkîk nexeme, xelkê Kerkîkê nexeme, zilm û zordarî li wa bête kirin, bes ew berdewam biçên heyvane bi xwe diziyê xwe bikin û ev kompanyayê wana rojane xwîna miletî bimêjin ewana haş çi tiştekê dî nîne. Îja kekê Rêving Ez dê dihokî me ez wergirim bes tu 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 dê tehemila mesuliyetê key. Dê were kekê dihokî me bes ev du şev û du roj e tu daxwaza maykê dikey kerem ke. Kekê dihokî Silav û me rêz. Serçava hîn baş in kak Elî, kak Şah. Em gelek baş Birayê Kurd hîn baş in. Selametî kak Kîvî. Ez gelekî baş im spas û rêz. Kekê dihokî me ez Bira ma min guhdariya babetê me kir. Bes Babetê me êk kelîme bêjim. Ez gelek ca tê me mayîka te ma min çi cerîme kirîne tu dibêjî kak Rêvînkî. Erê tamam bes tu dibêjî kak Rêvînkî tu berpirsî jê ma min carekî qeseka seqet an tiştekî neşirîn ma min Ne, gotiye. tu babetî diguhorî, tu babetî diguhorî kekê min. Tu babetî vê gavê di dîsa wekî hunerî ey babetê me guhorî dike piştevaniya binemala Barzanî û Talebanî paşê Rêvînk bê caba te bide çi eleqetê min pê ve nîne ha. Ev ê jî ji min wergire. Û ne Valla tu Rêvînk birayê min e, Rêvînk birayê min e çi bêjî cîgerdana wî aza. Aha, di kerem ke te çi heye ser babetê me fermo. Pisyara yekê bike ji babetî de ez silav tê bigehim. Aha. Babetê min li ser hindê ye ku min sê xalê teyên. Xala êkê boçî partî û yekêtî pêk ve. Miletî hinde birsî dikin, miletî hinde rezîl dikin, miletî hinde bêşol dikin. Ev kesên yên yên zankoyê xilas dikin nadamezrînin. Xelkê bêşol e, xelkê bêpare ye, xelkê bêxizmetguzarî ye. Boçî partî û yekêtî xala min ya doyê ew e, vî miletî hinde paş têxin, wan çi merem pê heye. Xala min ya siyê ew e ku boçî ji sala not û duê heta vê gavê ev vê zulmê, vê zordariyê li vî miletî dikin û şnîka her çar sala carekê miletî heqê mafê dengdanê hey, şnîka partî û yekêtî biçin vî mafî jî da sextekariyê bikin. Te çi bersiv heye bo vê çendê? Wallahî bersiv bersiva min ew e bû cenabê te û hemî hevala jî. Wekî dibêjin miletî birsî dikin û ewdî dikin. Datayekî nane xwarê. Me 10 milyardêrê teyn, 10,000 milyonêrê teyn, me 30,000 zengîniyê teyn, zengînê di bin milyonêrî de û me teqrîben 27,000 27,000 zengînê teyn derece du de di bin milyonêrî de. Ez nizanim. Kî miriye ji birsa da, kî birsî bûye di xaniyê xwe ve, ev e êk, ev e nuqta êkê, ev e bes ew in ji bilî zengînê wehmî. Wekî zengînê wehmî heye 40 defter heye, 20 defter heye, 30 defter heye, rast bijî tebeqa feqîrî jî me ya hey, tebeqek me ya hey ya feqîr ye bi ratibî dijîtin, tebeqeka feqîrî me ya hey belko bi kasibî dijîtin û rastî mirina ji birsa da min kes gulê nebûye ji keyk rast e me hindek feqîr jî kê hey. Qîrek ket belku rojane îhtîmala rojane jî neşê jiyana xwe bi rêve bibetin. Temam ew jî giya hey. Pisyara pisyara ew axifnit ez bêjim jî ya axifna exîrê ew guneheke dikevîte stoyê wan berpirsa da yan jî ku wan zengîna da ew ê malê xwe ji rêka Xwedê da neden belku hindek jî camêra den hindek jî tewzî dikin malê xwe. Temam ev axiftina yekê. Ca ya duwî jî ke te gotî sextekariyê et întixabata dikin. Hemî ehzaba her êkê nînerê xwe yê hey, her êkî nînerê xwe yê hey ser sindoqa dengdanê. Belku tezwîr bi şêweyekî bête kirin îhtîmal e heger hin hizb ya şereza bît bi şêweyekî tezwîrê biketin ke nînerê hemî hizba li def wa yê rîniştiye jî we diyar e ew nînerê hizba jî şirîk e digel da. Şirîkel gel ku yê wê diziyê diketin partî an êketî wê wê xedirê diketin et întixabata da û bi kadirê hemî hizba jî pêş çavê wa yê sindoqa diben pêş çavê wa yê sindoqa digirin we diyare pa ew jî şirîkin belku wa jî hesaka wê diziyê de hey lewma yê qebîl dikin û deynakin û naaxivin. Ciheke şikestina xwe wextê ji dikên an jî bi ser nekevin. Bêjin wila partî û yeketiyê dizî kir, ey tezwîr kir. Nexêr, wextê li pêş çavê te sindoqê dibetin, dê kerem ke kak anê pêş çavê pêş çavê te yê dibetin ke hewar sawir ke gazî ke bêje we evî tezwîr kir, evî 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 mala me xirab kir, da belku ev rike me jî bawir kiriba ke ku ev tiştekî wisa ye hey. Ya siyê çi bû kekê rêvîng? Belê spas bo te kekê Dihokî mez. Eger tu Siyara sema siyê. xwe bigirî da dengê min dirist bête te ez ê Ezîzî. bersitekê biwadim. Kekî min ê hêja. Demê tu ji sala 92 heta 2018 jî temaşa keye sindoqên dengdanê. Vêca em dê vê babetî vê gavê hêlim ez dê bersiva te ya êkê dem. Te behsê milyardêra kir û te behsê milyonêra kir û te behsê nizanim çiya kir. Ev ê tenê yek kes milyardêr nîne li Kurdistanê eger mala Barzan nebîtin. Û yek kes jî milyonêrê teyn ew jî ew ew kese ne ev ê wekî say li ber pêt wana hestîka pavêjne ber û bi wê rêkêt wana û bi wan şolê wana û bi wan diziyêt ku ew tişên ji wa bikin yê yê boyne milyonêr jî. Hîç kesek nabîte milyonêr eger destê wî digel binemala Barzanî nebît an layê dijî digel binemala Talebanî nebît. Û hindî êkê milyardêr jî li Dihokê, Hewlêrê, Silêmaniyê an yê binemala Barzaniyê an yê binemala Talebaniyê hîç kesek Kurdekî asayî ne ne milyardêr e û neşêt bibîte milyardêr Mesrûrê sax bît û Nêçîrvanê sax bîtin. Ev e ev e xaleke pêşçav e. Evana me negotiye kesî ji birsa mirî. Ne, bes xelkê birsî ye, xelkê xelkê deyndar e, xelkê qerdar e, xelkê bêmûçe ye mamo, xelkê bêşol e ezîzê min, xelkê bê yê yê kirêdar e, kirê nîne. Wellahî we billehî pêşmergehê xolîser di Rebî'ê de telefona min a kirî ka kî vî bextê Xwedê harîkariyekê bo min bike. Ez Xwedê newêrim çime îcazê Meaşê min jî nehatiye ez kirêdar im min sê heyva kirê nedaye. Xwedê eneşên ber marketê rabçim marketa ya cîranê min deyndarî wî me eve çend heyve min parêt wî nedayîne. Mamo manê eve hemî çawa tu du milyon birmîlêt naftê firoşî û tu xudanê vî serwet û samanî bî ew pêşmergehê Yê şeref û namîsa Mesûd Barzanî û û hemî Kurda li Başûrê Kurdistanê parêzît di vî halî de bîn. Eybeka mezin e, şermeka mezin e. Bo xelkê feqîr bît, bo bo arînekê, zehtotekê gîp xwîna babê wî vehişta, gihişta behsê wî nakên hefazeyê li ber hespê wî 200 defterê dolarî bît, du milyon dolara bît. Bo bo. Bo bo 20 new'et seyara hebin. Bo çi zehtotekê wekî arînî zanko hebîtin û û û xelkê bêşol bît û xelkê birsî bît. Bo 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 em melaqiyê bikeyin û piştevana va xwêrî û serseriya bikeyin ber çi? Yani ka werin min tê bigehînin. Em çi sîfetî piştevaniya van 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 diz û gendel û talançiya dikeyin? Em çawa dibêjin milyardêrê teyn û kes neyê birsiya pa kurê bavê min. Ka tu bêje min tu çi şol dikey? Ka tu were bêje min meaşê te çend e heke tu şol dikey? Ka were bêje min êk li ber met'emekê şol diket xwedanê met'emê çend para dide tê? Ti çêt eyalê xwe pî parey xwedan ketin? Nê xelkê rezîl bûy mamo wellahî we billehî we tillehî di bin sîbera Binemala Barzanî û bin sîbera xaseten Mesrûr Barzanî de xelkê leşfiroşiyê diket heta xwe bi xwe dan ket. Gelek yanî li gel rêzê min bo xêzanê baş bes bes gelek yê leşfiroşiyê dikin heta xwe bi xwe dan dikin. Tu çi dibêjî? Tu çinîka pey behsê vê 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 zulma ku çi dijminê miletê Kurd neşiyayne li ser miletê Kurd bikin evroke ewa binemala Barzanî û Talebanî bikin tu çinîka bêjî ma kî ji birsa miriye? Wala wala kes Xwedê xwe tu li sehrayê jî bî tu ji birsana mirî. Hema dê hindek giya hebî dê xwe dê pêş jî. Ma ev e jiyan e. Tu du milyon birmîlê tu naftê firoşî û tu tu naftê nedeye Kurda. Tu para nedeye Kurda. Tu meaşî nedeye Kurda. Û tu dizya ji Kurda bikey û tu miletî birsî key. Tu miletî bê exlaq key. Tu tijî nav miletî heşîş û tiryak û û xwêriyatî û bêqîmetî bikey û tu tu miletî hemiyê bikeye qumarçî û tu miletî hemiyê bikeye melha û qehbexane û ştîka bên berevanî ji vî miletî bikem wellahî ez gemje me. Wellahî ez bêaqil im wellahî ez melaq im. Wellahî ez bêqîmet im wellahî min çi çi hizr û bîr nînin wellahî ez beşer im hêşta ez nebûyîme mirov. Wellahî ev ê berevaniyê ji van bêqîmeta dike ne mirov in. Wellahî ev ê berevaniyê ji van diz û xaîna dike ne mirov in. Wellahî ew ê piştevaniya va dike du kelîma jî ew xêr û xweşiyê nabînît heta ew hebîtin. Kekê Kardo te gelek guhdariya me kir Kekê Kardo tu çi dibêjî bo van gotin û axaftinê me heta vê gavê kirî fermo bira giyan. Ka Kardo tu li vêr î? Ka Kardo diyar e li vêrê nîne Kekê Şahnizar dengê min tê te te? Nizar eger dengê min hebît kerem ke kekê hêja. Keko dengê te dite min bes fa ev naqşêt hew ev em tê negeşim rastî ev kopra de ser mewzayê hinde min naqşat ket gelek bi zehmet e tu cevabê tu bidey. Ne ne bi zehmet nîne ew belkî belkî defewe hînê li Duhokê ya bi zehmet bît bes bo min gelek bi sanahiye. Ne ne li Duhokê ey jê cevabê dîtem bes ez zanim meselen Vêca em neçin zêdetir biçîne mewzûa de. Belê. Silav hemû dibêjime te Kekî TV te rêza heyî te silava bide firê dikem. Keko ev hindek em ne mirov neçin minaqşe digel biketin. Rast e. Eh, madem minaqşa çi digel kem? Tê ne tê beşerek bête digel te ser layfekî yan mewzûekî çi melumat nebin, çi mewzû nebin em neçin minaqşe digel kem. Madem çi minaqşe digel kem? Rast. Tamam kakê şah takê kakê şah biborin cama çekî berse dê minaqşê gel kakê şah ke. Tu zanî te pisyarek te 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 got kakî vî dê melumatekê deme te te gotî ew raqit me dengdanê ez mes'ûlê bingehê dengdanê bûm taban meyt heyn meyt heyn mes'ûlê bingehê dengdanê bûn ji hemî hizba jî her mirovêt min in ji hemî hizba tê da bûn jî heta birayet min jî pisyar lê kir gotê hewe çend defter hema hos avêtine tê da bû belê got bi xwedê me wereqe nemabûn ku em deftera gotî xelk hosa hat got têra nekirin em hema deftera pavîjine tê da ez nizanim tu yê dibêjî defter me hebûn û me hema havêtine tê da Tu xeletî me defter ne Ne ez jî dijme te tu yê xeletî Sebe defter nîne meselen tu defterekî re yê pavije defter ya cuda ye wer ewraq wereqê Me yê ewe dî manê te se ê erê Kekê dok kekê dokî me te pisyara xwe kir mayka xwe bigire bê zehmet. Bibore. Te me wereqe hebûn wereqe her êkî di ê dengê xwe detin ew ê dengdanê em geşne netîca du mahiyê netîca du mahiyê di referandûmê de ez behsê întîxabatê dî nakem yê 2007 û 2000 û filanê referandûmê de min li wê rê cemaet hat gote min. Pa evêt mayîn pa bo referandumê ye û em em hez dikin hemî hemî bêne tewqe kirin got temam e tu mişkîle hîne tewqe adilê kin me tewqe kirin ne alemek hat ne kesek hoş mala xwe mala xwe derket me tewqe kirin me kirine tê de esas bo referandumê 93 û point tiştek derket hebe sebet ne sebet tu bêjiye min Paula êgêdî gotî ez ê dibêjime te ez ser întixabata bûm. Hema ew jî nake tu bêjiye min wala pa êgêdî got an filan. Min min ev dît kirin. Min ez ser qaid întixabata ez mesul bûm. Kes neşid biştem tu ne mesul bûy. Dê bizav Belê. rem jî û serkene navê min û reqemê min û ka kîş min bingehî bûm û kîş mewqeyî bûm min a kirî. Rast e. Dest xweş kekê Şah. Kekê Zagros û Bila Remezan uca hûn xêr hatin ser ne çava. ne bila bila tu wî daxil ke ka bila bê Spas cevabî kaki te ten saxbî. ew bêjtin wasanî ne. Spas bira Çawa? çi halê we yan baş in? Em gelek baş in kekê Zagros hema tu baş bî tu çawa yî? Wallahi ez gelek Xêratî baş im Zagros bes walla xêratî. spas bira ezîzin bira çi halê we hing baş in halê we çi ye? Sağ sağ bî memnun memnun. Bes ka kî wî ka wî daxil ke ew ê gotî min münaqşe gel te bikem ew ê gotî hosanî ne. Ez ê defte bira ez ê defte. Bira Ez ê defte ez ê defte. Tamam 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 Doçî me kekê doçî me kekê şah kekê şah احترام jî bo te dikirim. nizar nizar tu xudê mayka xwe bigire bê zehmet doçî tu jî mayka xwe bigire bira. Ya girtiye. Maykê xwe Ez bigirin ihtimal deng e dirist jî bite. derkevim direnge ha. Bila kekê Zagros kerem ke Ege ew keko cavê tekelek me bide Bira mayka xwe bigirin ev ev ne hîwar e mayka xwe bigirin. Belê. Ege cavê me bide ez ez hez Em dikim. dê caba te deyn bira em dê caba te deyn Bila nûke bes bila mayka xwe bigire rêz û bira silav. ezîz. Rêz û silav. Selamu aleykum çi halê we ye bira baş in? Serçava xêr selamet. Di kerem أعوذ بالله أعوذ بالله من المسعود الرجيم Bê. برایت عزیز دابوا بیشم سروان انتخاباتا اوش نوتو دوی ورم انتخابات کرن چه پیونه هات مسعودی هر سخته کارید کرن و یعنی هندی قوتاوی هیا ویگاوی جی ام ام چین انتخابات ویگاوی یت اردوغانی وقتی باکور هاتی نکردن که کیوی هماجش بیره کین مسعود بارزانی شرخه شمزینا بگیره حتی تیتا جلمرگ وانه و و شرنخه و جزیره جزیره و سلوپیا همی مسعود بارزانی پاره و شهیدا و پشمرگه ها داخل که باکور دژی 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 هدپی گوتی هر درگی خوب دانه اردوغانی بلا اردوغان سر کوید چونکه اردوغان مصلحتاویه وی گاوه جی مسعود بارزانی برهوه وی گاوه پارا بدت حشد شعبی و, و, و اطلاعات ایران و, و بحثیت کفن بدجی بدجی دنگت آزاد دنگ خوب دن یعنی دنگ خوب دن مسعود بارزانی یعنی مسعود بارزانی برهوه هر تشتکی بکتن نامیسا کردا فروشیتن هر تشتکی بکتن خیانت که هر مازن بکتن بس مسعود بارزانی جارک دی وی کرسی که بدست خوبه بینیتن و جه امت هاتین اوی ملتی پیچه شیار کین مسعود بارزانی هو ساکین بکین ش ش محمود حاجی محمود چه شوی کمتر لی بکین یعنی هدف ما خرا اویه هدف ما خرا اویه ام وید مسعود بارزانی وی جاره هو ساکین بکین ولی بکین کرسی که کشی نینیدن یعنی او کرسی که بینید عیبه بومه ها عیبه بومه او کرسی که بینیدن یعنی هکه او کرسی که بینیدن جه شرمزاریه بومه Rast e. O çi bikeynem? ام ام وی تزانی چی بکەین کاکی کیوی خیانەتت مەسعود بارزانی 75 و حتی 2023 بۆ عالەمێ دیار کەین کە ئەوی مروی چەند خیانەت الملت کورد کریە کە ئەوی چی کریە ئەوی چەند پارێ عالەمێ خواریە ئەوی چەند خیانەت کوردا کریە گەریلا کریە چالاکوانا کریە هەر کەسێک ئازادی خواست کریە ئەم وێت. Rî Reşid Mesûd Barzanî bîne pêş şaşa û xiyanetekî bîne pêş çavê alemê ku evî mirovî çend xiyanet li Kurda kiriye, çend xiyanet li gerîla kiriye. Abdullah Ocalan evî kabrayiyê daye girtin, Selahedîn Demîrtaş vê gavê sicnê ve Mesûd Barzaniyê daye girtin. Xiyanetet mezin evî kabrayê dikirîn. Lazim e em van tişta deyne pêş çavê alemê, da alem dengê xwe nete tevî diktatoriyê ev ê bêşeref. Vallahi tu gelekî zalimî Zagros Xwedê wekîl e. Pa Bu çi zalim û pakê kîvî? Ez rastiyat bêjim. Bes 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 pisyarê keke Zagros bike. Belge belge destê me Keke Zagros. Keke Kake bes deqekê em li bedevê te neda tu li bedevê min bidey. Ne ne li bedevê te nade. Vallahi vê gavê belge li ber destê me hey. Nîne me niyet nîne ez berdevê te bidem. Belge belge li ber destê me heyn. Vê gavê belav ke 2 milyon dolarê dayne Kenya. Lokê bu te belav ke. Keko Keko dê mecalê bide bila tamam ket. Em jî bavên paşkê paşkê münaqişe bikin. Keko tu tu zanî tu sebedekê dikey ya xelet e. Di bom bêje bêj tu em ê layfekî de bide min bide min ez dê dihokê bu te belav kem. Tu nevêrî ser mewqeyê xwe belav ke ez dê belav kem. احترام بوته والله اش من ده بلگا بلاف کم یتنامی سامالا بارزان بلاف کم بس ام عیب کین از او کیوی و و اف چالاک وانی دی ام عیب کین بلاف کین بوته بجم صحبت نامیسه دقیقه دا بوته ندار که من دنگ خو بگیره اگه دنگ خو گیری بگیره دنگ خو بگیره دنگ خو بگیره Zagros دقیقه Zagros Zagros دقیقه نزار نزار هیویت که مایکا خو نوه که حتی دورا تنه زحمت. مایکا خو بگیره مایکا خو نوه که حتی دورا تنه بلا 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 از تمام تمام از الدوکی از الدوکی و از کسی بابا تو دوکی تو حی شرط هم تا نیاسین که دنگ خو بگیره جاری دنگ خو بگیره. اول اوروبا بس مادام ادله هنا بلا از اوروبا ما از شاخ که فایده نکرد. شاه دنگ خو بگیره. بیجی بس دقیقه. زاگروس زاگروس دقیقه زاگروس خود دیار که مسعود بارزانی مروفه که دیکتاتوره یه بی شرفه تو بیجم وره دهو که باغ و داتا تیرور کرده. نه نه من نگوته ده وره دهو که. نه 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 من نگوته ده وره دهو که. قسمان بشه دنگ خوگیری بشه دنگ خوگیری و ادی لابون فره که ازل دهو که بالاف کم ازل دهو که که عزیز و که علی و که همی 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 برادر رمضانی کاتب که خوب گیره به زحمت. یا گرتیه از گرم. نه والله توی تاق وینا گرتیه. ما خواهم سر ایدی گرم بس توی بیجی من ولا دوکی من نگوتی تا ولا دوکی من که نظر بس مجالی بده برایم بلا تمام کرد پشتین که مناقشه نیت بکن. نزار مایکا خو نوکه به زحمت نزار مایکا خو نوکه. دکرم که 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 زاگروس بس پیش کرتی کاک کیوی کاک کیوی. بله. بیتن اولا ام نبجنا نبجنا ملتی هرندنگی خود دنه فلان کسی فلان کسی. ام اولا خیانت مسعود بارزانیش هفته و پنجه و حتی 2023 ام بو عالم دیار کن که اوی مروی چند خیانت کریه. اوی چند خیانت م... والله 600 سالت بوری دا کسی هندی چه دجملت ملت کرد هندی مسعود بارزانی خیانت کردانه کریه. و تعمل ام اول وان خیانتا دین پیش چاوت عالم دا عالم اول باری وی شخصی نه اوی دیکتاتوری نیتن. ام اول بین خیانتی دیب دین پیش چاوت عالمه پاش بیشنی دنگ خونه دنی. وقتی تا خیانت مروفکی حسای بخیر دانه پیش چاوت عالمه عالم مجبوره دنگ خونه ده وی, وی شخصی. خیانت تواناش تاریخ توانا دست پیب که شمالا مصطفی خاین بگیره. وقتی خیانت القاضی محمد کری و کمورا مهابات و و وی دوره گل پیشمرگه ایران کری و گل پگکی کری و گل 3000 کچت شنگاریا کری و و نیوکا حریم فروتی و نیوکا خاک حریم فروتی و خیانت دادن پیش چاوت عالم عالم خود اینکه خونات تا وی دیکتاتوری. راسته دست خوش دست خوش که که زاگروس. تا یا خو گفت و هیوی کم تو جی مایکا خو بگیری. کیوی. نزار مایکا خو بگیره به زحمت نزار. بس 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 بلا بس بس دقیقه. نزار به زحمت. Rastewxwe maykê neveke bê zehmet. Çunkî çênabît her kesek her gaveka êkî viya maykê veket ev ev wisa babet rê venayê te birin. Kake kîvî tu tu xudanê layfî tu şê mayka hemiya bigirî birayê ezîz. Hema çê axir zêde maykayê tu bigire mayka te bigirim Zagros goy xwe bide min tu jî mayka xwe bigire. Ez çê mayka te bigirim bes tu çê vekey jî manê vê tu nevekey. Vêca mayka min girt û te vekir ma dê bindê vebim. Vêca hêvî dikem kesek gor serê xwe neaxivît û maykê jî negirin. Û kekê navê çi Îmad Îmad xwedê hindî dihokî dihokî me ez silal bît ez neşim te bîn mesela çunkî ez tehemula dua nakem. Vêca heke dihokî bête xarê dihokî me ez ez çim te bîn mesela. Ev vêca hîn bixwe îtîfaqê gelê xwe dikin. Ez tehemula duş hewe nakem. Yani ez çim bersiva êkî bidem bes dua ne bi Xwedê. Vêca min dihî jî ji ber te dihokî me ez net îna maykê da. Bes ev rûke bila ew bî tu pîçekê guhdariyê bike. Te divê jî îtîfaqê li gel bike bila ew bête xwarê dê te ên mesela. Bi rastî jî Kekê min ê hêja her êk dîv hizra xwe kengî viya mayka xwe veket û baxvî kes kesê nagehîtin. Vêca kekê Remezan te gelek guhdariya me hemiya kir û babetê me jî li ser hindê ye ku boçî partî û yekêtî hinde vî miletî bêrêz ken bêqîmet ken. Partî û yekêtî boçî hinde vî miletî paş têxin. Partî û yekêtî boçî sextekariyê dengdanê de diken. Tu çê bêje min fermo mayk bo te birayê hêja. Rêza silav bi te û hemî hevalê nava layfê de ka kêvî. Partî û yeketî ez dê behsê partî kem çiku ez dê behsê badînan kem çiku ez li badînan. Partî bi hemî renga têtê xelkî birsî biket. Bo çî damelaqî û ket mîna ku ew êk heba piya çû ser golê mala Mistefa û piştîngê çû bo Helebce navê Kovliye. Sedan kesê dijî dane dîv xwe wekî xwe lê kirin û dîv ketin. Da bo me laqiyê bikin û bo evan kara bikin partî ji ber hindê divêt xelkî birsî biket. Paşê xistinê heker xelk tê geşt û xelk şaraza bo bi eqil ket dê daxwaza mafê xwe ket û dê vê de salatê guherît. Nahelîtin partî nahelî çi renga kes da bi eqil kevît. Gava êkî jî bêna zalamînê jî hat an dê tîror kin an jî dikine zîndanê xwe de. Boçî ez ê behsê vê Ewropa bikim. Boçî hatina Ewropa û şinê şiyan bax bin. Çiko maf dît, mafê xwe zanî çiye li van dewletên Ewropî ne xelkê van Ewropa ne. Bes mafê xwe dît dewletek Ewropî de ez ne xelkê vî welatî me û hemî mafê min ê tewersîngê min. Wî demî ez min bivêt min evêt ez dê axivim. Wijdana min dê min pal de tendê ez bavim boçî miletê min vê vê derdeseriyê de cît. Û em dibêjin bab bi tezwîr Em didî feqlê wan çî tezwîrê nakin dirust e bes partî gelek bijîye. Dê du kesê ber bijêrêt wekî dibêjin doskî kede ber bijêr, duêt ber warî, êkê ber garey, duêt sêmêl yanî bi hemî renga dê te bi eşîrkanê îştê. Axayê van van çi dibêne axayê van eşîreta jî dê mane ew mistefîd in. Dibêje te xelkê xwe dengê xwe bidene û ev heyî û neyet me ne û ev hemî tiştet me ne. Ez xwe dê behsê xwe kem li Kurdistanê bavê min wextê kes ez xwe ber garê me. Demê mişîr rezîkî xwe ber bi jêr kirî bavê min got em bi dengê xwe bide mirovê min e bî tiştekî bi me biket. Ev ez wî demî ez mecbûr im guhdariya bavê xwe bikim. Hingî eqliyeta min ev e ez guhdariya bavê xwe bikim. Bes demê ez hatîm Ewropa min pêşketin dî min sekirê baba ve bo çi min guhdariya bavê xwe kir. 4 salê jiyana xwe min kine destê şexsekî da ku bi tenê niyaz e, bi tenê ku ez zanim mirovê min e. Yani ne min piştên dît, ne min zanî kî ye û ne min zanî çawa ye. Bes xelkê me ez ê dibînim yê pêş dikevît, xelkê me yê tê digihît, hêdî hêdî ew jî dibînît ku mafiyê dête xwarin. Cîlekê niyê rabûyê, ew cîlê berê nema ku em dibîjin guhdariya axayê biket an bapîrê biket an babî biket ev modele nema rastî. Xelkê me gelek gelek başî têgihiştî. Ez bi xwe jî kesek bûm partiyekî eyar 22 bûm, bes bi xwedê û bi xwedê bi xwedê nû kes Partî û êketiyê bin pêlava her hizbeka Kurd ya ku muaraze bi dir ji dil wekî şiyaswarî yekgirtû çi ku me dît muaraze bû bes pa me dît piştînkî otomatîken xwe firote wan ne carekê bi sedehan care jî meqerê wan hate sotin neşiya êk lê di wan det beramberî Mesûd Barzaniyekî yan beramberî Celal Talabaniyekî. Nûke dibînim take muaraz şiyaswar e. û dengê xwe bidenê pizna xwedê hekir ewî nekir miletçiyet wî pisaneyê bigorît bes partî wê ketî serê mezin e divêt emî serî perişînîn şaswarek neşit çar sala de wekî wekî partî wê ketî xwe zal ket ser Kurdistanê eger şaswarî nekir bo miletê Kurd sane hiye pişê du şeqa ser ser hikmê rabît bes ez çêm pisîn dixwim. Şêxswar Ebdulwahid dê gelek heke çend dê bênamîz bît çi carana gihîte wê ewa Barzanî û Celal Talebanî serê miletê Kurd ne. Û rêz û îhtîram ez dê çime xwarê dê ji godara wan ber di cemaetê belgî daxil bin. Dest xoş kekê Remezan çavê te maçî dikem û spas bo têkeliya te û wan gotinê te yê gelek can û rêzdar. Kekê Norman. Te rêz û silav jî kê heng da bêjiyê. Axinê tî can bûn. Bila kekê şah bê zehmet kekê şah bila dê dora te yet paşî dê pisyarê ji te kem kanê mayka xwe veneke bê zehmet serbixwe maykê veneke. Kekê Norman te gelek guhdariya me kir û axiftinêt me û bi rastî jî heta vê gavê hêşta êkî bersiva pisyarêt min nedaye. Êk kesî mayk girt bîtin bersiva pisyarêt min êk kesî nedaye mixabin. Tu çi dibêjî bi wan boçî boçî partî û yekêtî vî miletî birsî diken. Boçî partî û vî miletî paş têxît. Boçî partî sextekariyê dengdanê de diket. Tu çê bo me li ser varsê xala baxbî bê zehmet. Silav û rêz bo wê têja û hemî hevalê layfî de. Kakîvî Walla Belê. eveya melûm e bira manê hema hewce nakit em her ro bêjîn. Mesleheta wan hat hindê daye takê Kurd yê nivistî bit, takê Kurd hişyar nebit. Partî bi êketî be her gava takê Kurd hişyar bû dê daxwaza mafê xwe kir. Dê wekî takê welatên pêşkeftî jiyana rezaletê razî nabit. Qebîl nakit kes îrada wî bişkênit. Qebîl nakit îrada wî bête binpêkirin. Yanî dê xwazit wekî mirov bijît nek wekî partî û yeketî divên ka ew çawa bijît. Evana gelek gelek ya serê vî xelkî înay vêca tu piştrast be evê tenê çi cara wê rêkê nadine xelkekî xelkek aram bijît bi xweşî bijît da daxwaza yanî tu zanî çawa te tê bigehînim Tayê nîşa yani mirinê nîşa xelkê din da ku ew diye ta mirinê nîşa din. E wisa tirsînin hema da ku tu razî bim ebed daxwaza zêde mafekê zêdetir nekin. Bo nimûne ez dê gavkê bêjme te. Berê xwe dê xelkê daxwaza ew diye paşekeftê xwe kir ev e 46 roj e Mûçeyê fermanbera nehatîne dan. Ê baş e ma ji vê bêrêziyê zêdetir heye bi xelkî bihête kirin wextê hindek dê nemayke behsê rêzê dikin. Ma ve ne bêrêziye tête kirin bi vî xelkî hemiyê. Ev e 46 roj borîn hişta mûçeyê fermanbera nehatîne dan. Taze Parlamentarekê ew diyê evê yê partiyê yê ê tiyê dibêjit wela heger babê êkî mir naçê bit mîratê wî dabeş kin heta deynêt hikûmetê jê nerakin baş e hey bê exlaq pa tu bo nabêjî tu bo çi nabêjî bila hikûmet deynêt wan ew diya wan fermanbera wan moça xwe ra bo bizivirînit berî bimirin nê eve bi hizarata mirin feqîra û negehiştine wî mafê xwe û mafê wan a vê ra negehişt. Ev ev heqîqet e. Bes min divêya rastî min divêya ez ser du ew diyê dî jî nuqtê dî baxivim. Kak doskî me ser axift. Heqîqeten min vêya ser hindê baxivim wextê behsê ew diyê kirî hilbijartina kirî got dema ew dî sextekarî tête kirin ew kesên li wêrê mena wê ya xwe firotîne partî û yeketî ji ber hindê şikayetê nakin yan jî nerazîbîna xwe diyar nakin. Ez bes bo melûme bo kak doskî me bêjim hilbijartinê çûn yê 2018 yê di Kurdistanê hemî layena xwe nerazî kir. Hemî layena xwe nerazî kiriş prosesa dengdanê û di amade nebûn netayîcêt wê dengdanê qebîl kin û şekwa kirin hemî ciha şikayeta wê ew diyê sextekariyê kir ewa partî wê ketî kirî bes çinkî komîsyon ji layê partî wê ketî ve hatibû danan û endamêt wan a zorî nebûn di komîsyonê de deng serdan û encam pesend kirin û yanî çawa îrada xelkê û ehzabê dî hemiya bin pê kir. Meqsed ew nîne ku tu bêjî ew bi keyfa xwe sextekariyê bikin û xelkek lê bêdeng bît. Bes wextê ew zorî nebin yan jî hemî ev ev cihêt hesas bi destê xwe bigirin ê bê razemendiya layenê dî û reya wan a bi çina wergirin û dê encama ew dîkin derbas kin. Ha babet vî şiklî bû bes vê gavkê tiştekê dilxweşkerê hey. Ev komîsyona hizbî eva ku ku wana hisa xwe tê de kiriye zorîne û bi keyfa xwe heç ku li malê te rê niştî hema bi keyfa xwe wereqe tewqî dikirin û dihavêtin û ew dî dikirin encamê bi keyfa xwe derbas dikirin ew komîsyone nema vê gavkê. Yanî tiştê dilxweşker ew e bo xelkê me. Vê gavkê komîsyoneka nî dê ji Iraqê dê serperiştiyekî hingê şekwayê van kesa jî ew ê wê gavkê wekî dîtina te te hizir kirî ku nerazî bîn te derêxistine yan şirîket partî wê ketîne tu dê bînî li van her hilbijartina her binpêkariyeka hebit qirdêlê sor dê li wan sindoqa hêne dan û ew sindoqa dê hêne poçalkirin û ew denge bo partî nayêne hesabkirin ne bo partî û ne bo yeketî. Mana wê ev ev ew neşên sextekariyê bikin wekî carê pêştir. Ev e bersivek bû bes bû ronkirinek bû bo wê xala te de ew dî kirî behs ser kirî ku te gotî layenê dî bo çî nerazîbîna xwe diyar nakin. Heta xwepêşandan jî hatine kirin sera nerazîbûnê wan denga. Belê. Vêca eger we tiştekê dî hebe ka kî vî em dê li ser axivin nizanim babet bi xwe gelek dizorim bes min nevê hemiya têkel kim rastî. Belê belê Wallahi dest xoş eke dest xoş. ruhsat ke kî vî eke ruhsat bo min bes pirsyarekî ji kake Nurmanî kiriba. Dikerem ke. Kerem ke bira. Pisyara min belku ne babetê nûke bes her mewzu eve bes şivêdî bû hindî min gotê maykî je da tenê pisyarekî ji te kem bes heta min gote te bêje ka kîvî min daxil ker jîk bes ez nedaxil kirim. Şivêdî te behsî datayekê dikir rastî datayeka bo min xerîb bû gelek. Te gotî Bêje. dat te gotî data partî 500 hezar nefer e û êketiyê 300 hezar e. Belê. Ez mam rastî bo min ya xerîb bû ev e. He. Heker heker hey min şevekê gote ka kîvî jî dengê Belê. partî êk milyon û nîv ya girêdaye ya bê micamile ye ev e. Êk milyon û nîv dengder yê hey bê ku hema minaqişe Bes ser ev e bête kirin. ev reqeme te ji kî ve înaye? Tu çi bêjî de dezgehekê ew dî bit yê bawer pê kirî bit hikûmî bit belav kir bit ev jimara tu dibêjî? Temam e. Temam e. Ya eşkera bê belge û bê dezgeh hema. Ne ne dezgeh Me pêdiviye xwe da vê gavkê ê ev temam hevalê ev hevalê guhdariya me dikin da bizanin ka te ev melûme ji kî ve înaye. Kekê min ewê guhdariya min jî dikin xirt zanin ez yê behsê çi dikim. Ê tu behsê çi dikey ka me jî tê Ez bigehîne ê bira. behsê hema kerem ke ez ê behsê wezareta navxwe dikim û wezareta pêşmergeyê dikim û ez ê behsê kadirê leqê û lijnê û û ewîdiyê dikim û neve xir heve xir hema yê partîzanî ye eve ne ku Vê gavkê Kekê meqsada te pê çi ye te divê tu çi bêjî? Ez ê ez bijme xwe te ew xir ew xir dengê xwe dê dene partî yanî hema bila ser berkê bitin ew dê dene partî yê êketiyê layê êketiyê ve dê dene êketiyê. Ê ev e tu we dibêjî bira bes ev xwe heqîqet wisa nîne. Bo min Kekê belgekê nî. normal tu zanî vê dirkê ez bo birayê xwe tiştekî bêjim. Ev ê tenê wisa hisêb dikin ku her kesekî pêşmerge he û tivenga milî ve û yê di bin sîbera binemala Barzanî ve û yê meaşî werdigirît hema gel çû ser sindoqa dengdanê dê dengê xwe de tê. Ev e dihokî me ez hêşta nizanîtin ku dehî heyva deh Sala 2021ê Pêşmergehê Zêrevanî ku Pêşmergehê Şerîka Kar e, ne ji Pêşmergehê Kurdistan e. Pêşmergehê Şerîka Kar e, ev Mesûd Barzanî û Şerîkayî ve girêdayî. 51 ji sedê Pêşmergehê Zêrevanî li dehî heyva de bi îtîrafa ya ya Fazil Mîranî dengê xwe 51 sedê Zêrevanî dengê xwe nedaye partî. 51 sadê van dengê xwe nedaye partî. Tu berê xwe bidê. Piştî hîngê çend karesatê serê vî pêşmergeyê hatîn. Çend feqîratî û hejarî û meaşxwarin û û mûçebirîn û paşkewtê serê vî pêşmergeyê hatî. Vê carê pêşmerge ew pêşmergeyê zêrevanî û wezareta pêşmerge û yekey heftê û yekey heştê gel asayîşê gel polîsî hemî diçine ser sindoqa dengdanê deh sadê nabîte 15 sadê dengê xwe bidene partî. Hemîş min û te pitir dijminê partî ne. Û tu zanî vê gavê kes vê melumatê wekî min nizanîtin. Çunkî ez wekî çalakvanek ji dervey welatî bes tu bê heftiyekê li mala min bî. Da tu rojane bizanî çend kes ji parastinê, ji hewalgîrî, ji asayîşê, ji polîsî, ji pêşmergehê di Rebî'ê de çawa telefonê min dikin û çawa destxweşiyê li min dikin û çawa yê digel hizr û bîrê min bes dibêjin qusîriya me efî ke em neşên like û komenta bo te firêkin. Em hemî tiştê te dibînin ka kîvî, em hemî piştevanê te yêne ka kîvî bes bê tu qusîriya me efî key. Yanî êkê wekî dihokî me ez li kî veyî tu, tu li kîrê dinivî xalê ezîz. Bi hemî dengderê Herêma Kurdistanê milyonek û 680 hezar in. Hemî dengderê Herêma Kurdistanê hemî milyonek û 680 hezar in. Milyonek û 500 hezara tu deye partî me'na 95 sedê kursî ke Herêma Kurdistanê bo partî ne. Pa ka evê dî? Pa çawa newey nû çar kursî kînayne? Pa çawa Yekgirtû şeş kursî kînayne? Pa çawa Yekêtî 18 kursî kînayne? Pa çawa yedî û yedî û 11 kursî ket filan û bêvanane? Kekê min ev kursî ket partî înan jî ev kursî ket partî înan jî bi sextekariyê înayn. Vê carê boçî partî newêrît helbijartina biket. Newêrît helbijartina biket partî namînît. Wellahî partî sî kursî ka nayînît. Wellahî partî û yekêtî pêk ve sî kursî ka nayînin. Tu vê bawer bikey an tu bawer nakey ew tiştekê dî ye. Çinîka tu çi sîfet dibêjî partî milyon û nîv dengê danayê hemayê hey. Tu zanî kengî partî milyon û nîv dengê danayê hebûn? Şoreşa 75-ê. Şoreşa 75-ê tu zanî berî 48 sala. Eh rast bêjî bes. Akîdî Nexêr. Yani bes min divêt yani ew diyeka dî wekî amaje bi tiştekî bidem ku noto duê heta nûke ku Parlemanê Kurdistanê hatiye danan û pênc cara hilbijartin hatîne kirin heta wê gavê rêja dengdera li Kurdistanê nebûye milyonek û 200 jî. Yani milyonek û 200 mirov neçûne dengdanê heta nûke. Vêca ji ber hindê nizanim ew milyon û nîv yê çi ne. Li dîf rêj dîf amarê dumahîk hilbijartin ku hatîne kirin li Parlemanê Iraqê yê sala 2021-ê ev ê berî dumahîk car hatîne kirin. Yani partî û êketî her duka 700 hezar dengê ji dest dayîn. Yani partî teqrîben nêzîkî çendê nêzîkî 350 hezareka wisa û êketî jî teqrîben her wê ew diye wê rêjeyê nizanim 300 bi 400 bî tiştekê wisa her dukayê ji dest dayîn îtîrafa wan a bi xwe. Vica ev ev ew diyet hene ev kesê çûyîne dengdanê yanî ku kak doskî me hizir diket her kesekê fermanber bît yan moçexor bît de dengî partî û yeketî de tiştekê wisanî ne ev care dengdana taybet da dengdana taybet da bo zanîn ev ê tenê manê hemî bi teskiyet hizbî hatîne damezrandin çi bo kîş silkî bit yet eskerî yanî nav dengdana taybet da 20 hezar deng bo ji dervey partî û yeketiyê çûn ew diye yanî xelk hebûye nav dezgehê hikûmî de yê asayîşin parastinin her çi tiştek bin ev silkiyet hikûmî dengê partî û yeketî nedayne nêzîkî 20 hezar mirova xwe ev jî rêjeka normal kak normal bibore ew kurekî pisyar ket bêjît ka kîvî her kursîkek çend denge yanî tu çend denga bînî dê şey kursîkekê wergirî tu çê bêjî ew ka kîvî ew rêja ew diyê yanî kursîkê nahê tu neşê ew dîke bes tê te texmînkirin yanî ya sabit nîne li dîf rêja dengdera ye bo nimûne em bêjin eger Kurdistanê ihtimala hey eger sed ew dîne sed kursîkê heyn Parlemanê Kurdistanê ji bilî 11 kota eger milyoneka dengdera biçine dengdanê hingê kursîk dê çite 10 hezara ji xwe eger milyon û nîv biçin dê çite 15 hezara ha wisa bi vî şikliye ew diya bes ihtimal ev care jî her wekî carê dî teqrîben ête pêşbînîkirin rêja deng dengdera ev care gelek zêde bit ji ber ku xelkê Kurdistanê bi dirêjahiya temenê xwe sê qonax derbas kirin ez bi te işaretê van sê qonaxa bidim qonaxa êkê ka kîvî dema ku yani hilbijartin û sîstemê demokrasiyetê hatiye di nav me de êkem car sala 1992 bî ku xelkê Kurdistanê çûne dengdanê ev qonaxa destpêkî bû hemî piştevanê partî û êketî bûn yani 50-50 partî 50 sadê îna êketî 50 sadê îna. Dîv da xelkê Kurdistanê ew dîbû yanî piştî hikûmraniya wan a dîtî û heta 2005 2009 teqrîben wekî bêhîvîbûnekê jê bo dirist bû ku dîtin ev hizbêt henê ne di xêra vî miletî de ne. Rabûn derbazî qonaxa duwê bûn. Qonaxa duwê bêhîvîbûn çêbû li dev xelkê Kurdistanê. Êdî bawerî bi ew diyê neman. Helbij prosesa hilbijartinê nema. Yanî bara pitir ya xelkî nediçûne dengdanê. Her geleka bawerî bi dengdanê nebû. Piştî dumahîk hilbijartin hatine kirin 2018 yanî xelkê ew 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 diye ew bêhîvîbûne peyray kir. Ku ew bêhêvîbûna hilbijartina û sîstemê dengdanê hey ji kerbê hindê de xelk neçû dengdanê. Her gotin ya sindoqet firotîne an jî sexte dê te kirin û dengê me çi naçin û netayî ji dê her wekî xwe bin. Xelkê ew ew merhele jî taqî kir neçûne dengdanê. Lê vê gavkê em ê ber ev qonaxa sêyê ve diçin. Ev qonaxa geleka giring e. Xelkê baweriyeka bo çêbûyî ku êdî Eger layenêt opozisyonê bi hêz bin guhorîn dê di Kurdistanê de yête kirin. Eger hevsengiya siyasî di Kurdistanê de hebit çi hizb neşên bêminet bin bera mer miletî. Yanî neşên keyfa xwe moçey lê qet'e kin eve 46 roj e hema ez bêjim vê gavkê bo nimûne moçe nehatiye de. Berî hingê çûye yanî heta 60 û tiştek roja moçe nedaye xelkî. Ê li zivistanê hikûmet ev her du hizbê desthilat em nabêjin hikûmet partî û yeketî yanî xelkê ji hejî nabînin birmîleka naftê bidinê zeraîba li ser zêde dikin yanî çawa divên yê teamilê digel vî xelkî dikin û bê ku hizrekê bo bikin ê xelkî ev ew diya nimûna neweyên wê dît li parlemanê Iraqê ka çawa ege neh kursîka şêt yanî berdest û pê partî teng kit û zextê lê bikit li parlemanê îtîhadî û hikûmeta wan a ew dî ket pelweşîn û parlemanê wan a pelweşîn vê gavkê ew eqliyete an jî ew fikreya çwet mêşkê xelkê de wisayê têgehiştîn eger neweyên wê hêzeka zêdetir heba bo meselen şîna neh kursîka em bêjin 20 kursîk an sîh kursîk heban bawer ke vê gavkê ew birga paşekeftî dahêta çespandin û da xelk yanî bi sanehî mafê xwe wergirt. Vêca ji ber hindê em bînin ev care xelkek dê pirêjeka zêdetir çite ser sindoqê dengdanê behra pitir ya xelkê Kurdistanê dê çine dengdanê û dê hevsengiya siyasî li Kurdistanê çêkin. Di partî û yeketî ev care siza dem bê ku çek û bê ku her tiştekî yanî şoreş bihête kirin. Vê gavkê serdem serdemekê niye çêm sanehî bi dengê xwe partî û yeketî siza biden. Vêca xelkî ev ewliya kiriye di mêşkê xwe de ku biçin ev care partî û yeketî siza den û hevsengiya siyasî li Kurdistanê dirust kin layenê opozisyonê bi hêz bixin da mafê wan a pê bihêne dan. Sibayî hikûmetek dirust nebît bêminet bit gel vî xelkî çi hizrê bo hesaba vî xelkî neket. Belê. Rast dest xoş. Dest xoş ew kekê esman e nizanim navê wî çi ye. Daxwaza maykê diket bes tu tişey kekê min ê hêja daxwaza maykê bikey ha bez tey mesela ser çava. Kekê şah Şahnizar bibore me deng gelek demê te girt bes ba bi rastî jî yanî heger her kesek ji layê xwe ve maykê veketin babet nayê te birêvebirin û mirov tê ku du nagehît. Vêca kerem ke kanê te bo me çi heye ser vî babetî baxve û dê guhdariya te kêm kebo. Rahibe ez dibêjim te rêz û silavê te. Ezîzî to. Babetekê baş e, mewzuekê baş e. Bes bey bêhnekê hinde meselen mewzu hatine kirin ez tê nediheştim. Belê. Her, her kesekî yekî xwe diaxift. Gel hindê jî ez rêz û silav bo te yê teyên babetekê can e û teyda te dikem te rêz û silavê teyên. Yê dijî min sehkê ka dê kî bi ser kevît û kî dê axivît û kî dê mewzûyî veketin guhê min li hev e. Aha tu hêjayê Ezîzî. Her şev me babetê heye hema her şev. Hema kengî te wext hebû were piştî saet 11 Ewropa yanî 12 hewe babetê me ye heye heta saet du hemî gava bi Xwedê ez wastiyim bes pa çunkî yanî tu vê gavê jî berê xwe bide 203 kesê corê de ez yanî hez nakem hemiya bihêlim û biçim dîsa jî di nîv saeta dî jî deyne hewe demî Ez û her mutabaa dekem, ez her bila. guhdariya dekem. Bes ka kî dêne ser mewzuayê minaqşeyê diketin da tê bigehim. Belê belê. Eh, minaqşe ya xweş e. Rêz û silav. Ekîd. Bila ser çavêt min, bila bi xêr û silamet. Çavê te sax bin. Kekê Duhokî me kerem ke te gelek guhdarî kir û destxweşiyê li te dikem. Fermo ka te çi heye bêjî, fermo. Rêz û îhtîram wellahî ema bes ser axiftinê te kekê navî çi ye Normanî em ke wek bîjtin ez layenekê newey diwê me. Tiviyaba tiviyaba berî pênc roje te ne'let li newey niwê barand ban wextê çûy gel partî piştî gel partî destê xwe kire destê partî da û her duka îmza kir bo 12 salê. Tem êdî bira ma tu te axiftî ma min ma min axift. Wêne de te bêjem normal kekê normal tu kekê normal rawsê kekê normal bes deqekê dokî me. Bes rawsê kekê normal deqekê bira kekê normal bes deqekê mayka xwe bigire dokî me mayka xwe bigire nîv deqîqê dohokî me ez vê gavê Ez şêm bo te hindek tu hema çê bikem tu şermê ji xwe bikey tu hema biçiya xwarê û nehêye vê jorê bibe. Bes bo min eyb e, bo min eyb e ez wê tuhimê bo te çêkem ku tu ne ew kese bî, ew tuhimetbare bî, ez wê tuhimê bo te çêdikem. Yanî yanî newey niwê şerm çi biket li gel kê çoye kuro newey niwê pişta partî û mala Barzan şikat, newey niwê difna Difna ya her sê serokatiyê di Herêma Kurdistanê birî, newey nuê Komîsyona Sextekariya Partî û Mala Barzan helweşand, newey nuê Serokatiya Herêmê helweşand, newey nuê Serok Hikmet kire pîvazeka sotî. Şnîka tu çi sîfet behs dikey yanî vê tuhmê tu çê dikey bi rastî eybeka mezin e. Guneh e yanî guneh. Yanî bi rastî jî tu vê gotinê bikey guneheka mezin e. Tamam, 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 tamam. Ez ez dê rabim ji destpêka kombonê tu hewa. Bila du sê deqeka ke ez dirêj kem destpêka kombonê tu û heta pêk ve îmza kirî. Heker ez yê xelet bim, paşînkê te heqê hey tu jî tehma bo min çêkey û heker ez yê dirist bim jî bes wijdana xwe jî paşînkê bêje Xwedê wekîle tu rast bijî çiko min mitabaa xirê kir. Ya êkê ji destpêkê newey niwê li gel çend neferekê şiî parlamentarê şiî kirine 60 îmza kom kirin. Êkê ji wan re ew ê girtoyê bayê Silêmaniyê wextê gotiye ka were tu net îdara maliyê de Iraqê de te ev 60 îmzaya ji kîrê kom kirîne. Tu çi ji mewzûê îdarê nizanî te bo çi kom kirîne. Tu nizanî em ser çi taxivîn te bo çi kom kirîne. Ew rexek. Ya duwê Çi pê nemayî ser ola eb kenî ve xişka Şahsiwarî bi kenî ve gotî me parleman têk da mana wê ew îhana herêmê wana kir ne meqseda wa ku parleman nehêla ew wekî new'e ji qewarê herêmê me bê serûber kir. Temam ew jî ji kêş layengiriya wan sîh 40 neferê şiî yêt Xez'elî û yêt cemaetê Malikî. Hêr ve hatin wê ve çûn keyfa me gelek hat keyfekê gotî me bernamê deh sadê bû di paşkeftê herêmê me kiret bernameyê da. Ê girtoyê got me vekir. Ê ketiyê gotî me ya vekirî. Rast bijî partî neçû wî mewzûî da. Partî wî mewzûî da nebûyê paşkeftî. Çi kirin? Partî çi kir? Êkser. Ço got et îdarê de malê du şexset wê yê maliya Iraqê de duwêt êketiyê ne êkê girtoye ne weynê wê her tê danîne. Rabo tifaqek kirin gotê em dê keyne 12 sadê. Nîvekê herêm dê det, nîvekê Iraq bila detin. Hindeka got e hindeka got ne kutle şiî miariz bûn ser. Miarizeka miariz bûn. Çi girin? Careka dî rabûn partî çi kir? Rabû gotê babo du gaz diş heftê dolara nizimtir lêt. Berî ji heftê dolara nizimtir lêt ev axivina Cemal Koçerî bû. Gotê ew parê ser heftê dolara da yê herêmê gaza herêmê û yê gaza Iraqê em dê wî pareyê keyne paşkeft keyne di xizîna Iraqê da bû paşkeftê mazifê herêmê. Tab'an qet'iyen jê razî nebûn. Partî wê ketiyê û newe û ê girtoyê eve kiret mewzûî da da ew 12 sadê razî bin. Çi kirin? Kirine 12 sadê. Newey niwê li gel partî heta cemaetê partî got birayet me yek newey niwê jî razî bûn ser vî mewzûî û me hemiya xwe kire êk me îmza kir belê bo 12 sadê nîviş Iraqê nîviş me. Dika bo min kerem ken bila çi di komenta da bit Çi et et maykê da bit bila xeletiyekê ji axifnet min bînne derî. Kekê normal te çi bersiv heye fermo? Ay dest xweş wela ez li hêviyê bûm hîn rêkê bidine min rastî. Fermo fermo. Ez dêm gurê xwe deme te bes du deqîqa. Bila. Kak Doskî me ez ê êkeke bersivê te dim ka ka xeletiyê te çi ne tu dirist di babeta negehiştî. Êkem tişt li ser ew diyê wextê te behsê Parlemanê Kurdistanê kirî ku newey nûê helweşandî newey nûê bi şanazî ve Parlemanê Kurdistanê yê helweşandî ji ber ku partî wê yeketî îhtîrama re'ya xelkê negirtîne xelk îhtîrama xelkê Kurdistanê negirtîne xelkê Kurdistanê bo çar sala bi tenê dengê xwe dabî endamê Parlemanê Kurdistanê Partî û Yeketî bi zorî û pêl îrada xelkê Kurdistanê danan û rêz li re'ya wan a negirt, temenê xwe bi xwe bi xwe dirêj kirin. Ji ber hindê bo me şanazî ye em em wê rêkê lê bigirin û parlemanî bi helweşînin û her sê serokatiya jî bi helweşînin û eve jî delîlê hindê ye ku neweyên wê te'darî tu neşê ew dî bikey bêjî destê digel partî heyn yan destê digel yeketî heyn. Te berî hîn vê gavkê ew tuhmete bo neweyên wê dirist kir. Wextê hindek endam parlemanê di partî bin yan jî hindek soşalê di partî bin yêd êketî bin ew dî exbara li ser hindê biden em supasiya helwîstê neweyên wê dikin yan jî niza çi tişt. Neweyên wê xudan Siyaset û eqliyeta xwe taybet e. Bi keyfa xwe biryarêd xwe dide li dîv bernamêd xwe. Nabite paşguhê partî û êketî. Yanî bi keyfa êketî û partî biryara bide. Gelek cara nimûnek me hebî li perlemanê wextê li perlemanê Iraqê bo bo helbijartina serokkomarê Iraqê. Du helbij du ewdî hat danîştin hatine kirin perlemanî da. Danîştina êkê newey nû ji ber ku xudan biryara xwe serbexwe ye. Çot perlemanî da. Cemaetê Ewdiyê Êketiyê hemiya gotin manê îtîfaqa digel partî hey pişta partî girt ji ber hindê çû danîştina parlemanî da. Piştî hingê Ewdî nehate rêja yasayî nehate timamkirin. Cara duwê dîsa ve danîştin her ser heman babetî bû newey nûê neçû danîştinê da. Ev care cemaetê partî hemiya gotin manê newey nûê îtîfaqa digel Êketî kirî ji ber hindê nehatiye nav Ewdiyê da nav kombûnê da. Vêca ev tiştê tenê ser xelkî re derbas nabin, van gotgotkê tenê partî bit, yeketî bit, te'darî xwe bi delingê newey nû ve bigirit, bêştê em dost in digel we yan jî helwîstê we digel yê me ye, bo me êk kombîna resmî bîne yan jî êk carê kak Şaswarî û û yan newey nûê pêşwazî partî kir bit yan yeketî kir bit, got bitê kerem kin hema digel me rîn nexwarê. Eve hezar cara daxwaz jê kirin. Ser astê serokê hikûmetê û ser astê serokê Kurdistanê yê daxwazê ji newey nûê bikin pêk ve bes carekê digel rîn nexwarê newey nûê dibêj çi cara ez gel we narîn mexwarê hindî hûn xudanê xwe vê eqliyetê bin. Mistehîl e ez gel we rîn mexwarê. Ez ez dê ew dî bim dê li bereyê xelkê bim û dê di nav xelkê xwe de bim û digel xelkê xwe rîn mexwarê. Heta ez desthelatê digirme dest û we her duka ser kursîkê ladim birayê ezîz. Vêca bi tehdarî nîne tu tu bêyî bêjî. Tu bê bêjî partî digel newey nûê hew helwîst e yan jî newey êketî digel newey nûê hew helwîst e. Ev tiştê tenê ser xelkî re naçin ev modelê ewdiyê nemaye. Xelk hemiyê bi çavê xwe dibînit ka newey nûê çi diket û çi naket. Û newey nûê. Okey, kek hêvî bes qewseka biçîk ya deh sanî. Bila Heke ew jî ruxsat bo be. te fermo. Tamam. Te gotî newey newê yanî partî wê ketiya hîviya ji newey newê diket ku destê xwe bikete destê wana da. Me'el esef. Heger te guhê xwe da bi te şahsiwarî berî heft roje berî heft roje vîdeowîl ên artiya hey û berî heft roje ev axifnawiya wextê gotî me destê xwe em ê destê xwe dirêj dikeyn ke ku destekî bikeyne destê wana da bişên Destê kê da? Destê partî da. Bes destê xwe bo û heke ne ne ya we gotî. Ne ne êmanê axifnê te tu jî ji dev xwe va tişta dibêjî. Pêxem Kekê normal deqîqekê bê zehmet hîn her du mayka xwe bigirin bê zehmet. Bes ka kî vî te haj vî tiştî hebîye newey nûê gotî em ê destê xwe bidin destê destê xwe de mayka xwe bigire. He. Dihokî me ez rast bêjît Şaswar Ebdilwahid we got. Bes çi got Şaswar Ebdilwahid? Eve eve til û til sehbeta digehîtin. Şaswar Ebdilwahidî gotî. Em çi caran ne amadeyîne li gel partî û yekêtî rîn nexarê biçin rîniştinêt me bes bo wênegirtinê bîn û biçîn fêqî bixwîn. Me divêtin li gel partî û yekêtî biçin rîn nexarê an gel her hizbeka hebît destê xwe bikeyne nav destî de eger ser qeziya miletê Kurd rînî nexarê û ser mûçe û paşkeft û dahatê Kurdistanê kî vetêt û kî veçît û û xweşkirina jiyana xelkî bît Ser her du çavê xwe destê xwe bo her kesekî dê dirêj keyn. Bes ku tu bêjî Şaswar Ebdulwahid û newey nûhê got bîtin em dê destê xwe dirêj keyn bo va diz û gendel û tartora ne wala ev sohbete ne ji dîr û ne ji nêzîk rast nîne û hema kêmatiye mirovê gotinê serbax bîtin. Kekê SS 400 Aramê Dila. Wey çavê te maçî dikem tu bi xêr hatî. Berî her tiştekî te gelek guhdariya me kir tu li xwarê bûy. Kerem ke ka te bo me çi heye bêjî fermo. Rêza silav, hîn baş in birayet ezîz. Xêr hatî ser çava bira. Ser çava hatî bi xêr û silamet. Birayê kêviye doskî halê te çane dibijim eve niskî deh 15 roje kes nehatim etlaşî da ev çekê nisax bîm. Silametiye înşallah. Selametiye. Ez da tiştekî bo te bêjim bes ez vêrê da nabêjim. Xwasî ez ê bo te bêjim tiştekî mezin min ê bo te dirist kirî û ji du kesa ji du kesa ji du kesa her du kes jî tu zanê ka kî ne. Êk xelkê Zaxo ye û evê dî jî xelkê menteqa Sindorê ye. Ev her du kes cihî ne. Life va vedikêne li Îsraîlê. Te em nizan ka ci te barî cihî Îsraîlê heye ane masoniya te bariya pê heye. Sebetek got min ez tê de tê de ez mam ecêbgîtî min got yanî ev tişte min bi heyata sax min gotê min ev tişte bawer nekire. Got heke tu çûyê lifeê kîvî doskî de taban malê sindorî ji doskî ne. Got heke tu çûyê lifeê kîvî doskî de vê sebetê bo bike. Min gotê ne ez nakim bes ez ê li xwasî bikim bila carekê ev vê sebetê bila et lifekê de biket. Bila. Paşê bo min prîvat messengerî de rîsaleka dengî firêke. Tamam tamam. Tiştekî tiştekî wesan e yanî çi bêjim te mizgîniyeke bo xelkê tevaya xelkê Herêma Kurdistanê yanî tişteke De hema bêje hema bêje. Ne ne ne. Ê de bila bila paşî prîvatî bêje em dikeyne babetek rojekî bila ser çava. Rastî jî gelek hez dikim heta spêdê ez li gel hevala bim û ez babetî birêve bem û û guhdariya hewe û xizmeta hewe bikem. Bes rastî jî silav serçavakekê Selah Berwarî bi xêr hatî. Mirov tiwastiyetin yanî ev sê saet û çarêkeke ez ser vê kursîka req û rep û rî Xwedê fêqiyê bû me înayî çerezê tînayî bes pa ez pa jî vewastiyam. Vêca eger ruxseta hewe bîtin Em dê babetê xwe bi dîmayî kînîn heta şeveka dî çimkî bi rastî jî hema ya me her şev e bila da îzaca me jî nebît û gelek em newastiyên jî dê hema her şev sê saet bûya ji min ve bes in. Ev şeve bûne sê saet û 15 deqîqe. Kekê dihokî me peyva te gotina te ya dîmahîkê û dê guhdariya te kem û dê babetî girin bira. Hêvîdarim hêvîdarim ji her du hizbê desthilat çarekê bibînim bo van feqîra heker feqîrê me xuragir bin înşela dê êne çareserkirin jî ku hêvîdarim her hizbeka bête wicûdê de jî yan jî her grûpek bête wicûdê de jî yê grûpekî hosa bîtin neyê tiraneker bîtin. Ne hizbeka tiraneker bi te bi kenî tu bi kenî bê ser ser duşekê palde yan tu bi kenî bi miletê xwe yanî tu keyfekê bi xwe çêkey te miletê xwe paş vebir hêvîdarim ev tişte nemîn bila bêne tu waqiî de û û waqiekê siyasî û waqiekê yanî waqiekê bi astekê bilind ne bi astekî wekî me dîtî palê xwe de şekê birader pisyarê diket biştê te xêre te wisa pal day wala got ez ê çay vedixwim manê min parleman pîç kir ez ê çay vedixwim Hêvîdarim eke diplomasiyeta Hizba Muaris eve bîtin ya ji min ve sernagirit şolê wê û hêvîdarim êketî û partî jî ke dîvçûneka xwe bikin heker zerar xelkî bitin wê zerarê careka dî li xelkî bizivrîn neve û çavê xwe bidene xelkî û çavê xwe bidene feqîra û tiştekî bo feqîra bikin û rêz û îhtîram bo hevalê mayîkê û. Heval komenta çavê yekê ke maçî dikem heke qisîriyek jî hebit qisîriya me efû ken û destxweşiyê te dikem û birayekî ezîzî. Piştevaniya te û vê têkeliya te bes bawer neş min bike bawer ji Xwedê bike Mesûd Barzanî yek sentî bo feqîrî bernadet. Xwe çavê di babê feqîrî bêne derê. Kekê Dê normal kî da ji tiştekî bêjim. Eh, Bikere. ji ya tiştekî bêjim. Ha Belê. ha ez ew serewdiye axift. Ez zanim endamê partî û êketî û û partî û êketî bi xwe jî gelekê tewdî bûn yanî yê çawa bêjime te yê tijî bûn wextê wan vîdeoyê kak Şaswarî dibînin car bû meselen dê ew dîke dibêjin parleman yê Kurdistanê helweşand û yanî wekî tehedî bû partî û yeketî û ez ê li hîviya çayekê îşallah cara bêt yanî partî û yeketî desthilatê lab dit û vîdeoyekê çêkit û bo meselen tebelanê biket yan jî bilyardê biket tiştekê wisa hema bo zewq ew bikite kenî û xwe vîdeo kit û bêjit min her du hizb ji desthilatê la dan û ez ê playstationê dikim. Erê wala. Min hosa tizbiya vadetê. Tizbiya vadet. Ew vîdeoyê tî heyat in Xwedê wekîlê ez xwe gele mucibim wan mewqifê tî gele ehsabê tî dihadin hindê mirtah e. Yanî dêsekiyê xwe playstationê ve dê mijîl kit dê parlemanê Kurdistanê helweşînit. Dê çi dibû meselen pişîkeka ketiye ya çûet mala wan de li pişt siplêtekê dê wê pişîkê în te der dibêjit wallah min ew dî kir dadgeha federalî min serokatiya herêmê helweşand. Vica partî û yeketî gelek qeherin ji van meqtea. Kabera hindî hind hesabê hadi şûl diket bi eqil şûl diket digel vana. Evê tenê jî kontrola xwe ji dest din hindî bi ehsaba şûl dikin serê rêyayê li ber ber zemîn. Xwedê hez kir cara bê Vica vica ka ka birayê normal. Xwe dirêj kîn û dê li hîviya kavcere bila babo qehwe be. Birayê normal. Tu bes berê xwedê yani mirov bêje tu wekî mesela mirovekê dizîker ya xwe dirêj kirî û çav gîzê tu yê li ber û ka bo min gîza tişta bîne bû got tê tu baş e te xêr e tu çi dikê got Qur'ana Xwedê got min hikmeteke helweşa xwe zikê bo min got Ma xweştir heye tu bi Xwedê gîşendê. Ev desthilata ev yani tu desthilata 32 sale hikmê li Kurdistanê dike to ev dezgehê emnî hemî xistine di bin destê xwe ve û xwe bi heyî û neyî yanî hema xwe bi kesê nadit. Kabrayê rêniştî bî gîzo kezwan dixwarin û ha got ema me her du desalata wan hemî helweşand û tehta yanî fî sifir kir. Ê bira ma şindê xweştir nîne bi xwedê wekîle mirov wisa mirtahet bi heç ku mirov li sehrayê wê kaveka tazî bi mirovî dake. Birayê birayê normal ez ê sehbetekê bi we kim birayê ezîz bes guhê xwe de birayê xwe. Eger tu berê xwe dê dêsekê êk daxilî layfî bî sehbetek got ev sehbete zanî ya ji kî ve derê xistî ya ji qenatê 24 derê xistî yan qenatê Rûdaw. Were da ez hindek tişta qenata nîşa te bidim qenatê Îsraîlê dirist dirist mitabek tu mitabê bikî bi diristahî Kurdî diaxivin xelkê Kurdistana Iraqê ne xelkê Zaxo xelkê Sindûrê ne û dirist ka Kekê Aram em dê paşî prîvatê da wê sehbetê jî keyn vê gavê li min bo direng Tamam. rastî û ez dibêjim hewe hemiya kekê normal te gotinek hebî jî serçava kerem ke bes Bira şeva eger te mînit nebî xweş. jî dê şev xweşê keyn. Ên berêzin şeva mînit xweş. İnşallah cara bê tamam dê li hîviya ew diyê bin an dê tebela nekin an jî bo meselen Ekîd PlayStation û ekîd ekîd Xwedê hez kir û Xwedê hez kir partî û yeketî her duka jî dê ser hikmî ladin. Ew Tamam ew ew ê goman tê danîne û çavê hewe hemiya maçî dikem Şeva mînit hêvî xweş. dikem layfê me jî follow ken vî kî vî doskî follow ken da bînerêt me jî rojane zêdetir lê bên û hemî şevekê jî saet 11 Ewropa dê êynet xizmeta hewe da û rojane jî babetekî li ser beş nobalê partî û yekêtî dê vekeyn heta li erdî dideyn. Heta li Kîvî erdî doskî nedeyna rawestên û şeveka xweş bo hewe çavê û hewe kîvî hemiya doskî maçî dikem û hêvî dikem eger kêmatiyek jî hebî divêtîn hemî biborin. Kekê bavê Kîvî xiyatî doskî çavê te maçî dikem û şev baş. Aramê dila were were messengerî. Kîvî doskî wekî tu layfî berî tu bigirî her du tilêt azadiyê bilind ke bijê bi xatira we bay bay. Şev baş, şev baş, azadî xwaz.